Okay, right. Ah, Ense mbosa. mwanchi omorigereria ande onsi ase okebwaterete popote ulipo, karibu tena saa tatu kamili majira Afrika Mashariki kutoka hapa Kisii, Kenya, mtazamaji, na nimekukaribisha tena siku nyingi sana kwa watazamaji wetu pamoja na wale ambao wamekuwa wakitufuata katika mitandao yetu pamoja na sehemu zingine za YouTube na mahali kwingine. Eh, twachire ase embeo naende toche ng'a chiabutukire chi- chire chire chinsa isato igoro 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 ande onsi ase mokebwaterete eh, twasoire live ase embeo erinde erio gotema gokorentera amang'ana korwa iga ase studio amang'ana abere atato iga erinde erio torore ng'a ng'aki Dani mbuya ore Mbuyande kaka. yes Amang'ana na amakong'u igo nde igaa na obwoba, yes chigesanki nigo nkoigwa abarogi mbare ororo, eh bono gwacha korondetera omorogi naende bono mbotuko ng'aki gose erache koba gose ekia rero. Anyway, amashabiki ande onsi ase mokebwaterete marogoba ya bono nabakwanire ng'a mbuya more, tengia Mhm. ng'a monyare kwegokia gwesemia na kwemanya, yes by the time togokora egepindi nabo okonyora kwamanyire mang'ana abere atato y'abanto baria bakominyoka botuko. Lakini onyore kore omwoba, totwara tang'u-tang'u chinde chionsi, concentrate iga okong'ia amasabo, na ebuku orarere korwa motwe rogoro naye ebinto bitakobwate. Ndoche ng'a omonto nare okorokwa omonto nare okorokwa Eric ochakire ere ochakire gotuma tuma kweri kweri. Ere iga achagete kare agoteba ng'a baba sididididi. Ere Eh. Ere agosaba Nyasae Mm. korora ng'a ng'aki eh, ndoche ng'a Masai Mukisi Mhm. ateba ng'a I've been waiting for you akero kwa Pauline Nyambeki I've been waiting sana Marisera the hustler eh, Masilena. eh, ma, mas, mas, eh, ma, yaya aiga gusie tokoroka Masirena Eh, Masilena. gose Masarena Maselena. Masilina. Korwa chinsemo chiri chia diaspora. anasema tuko hapa tuko tunachanganya lugha ya Kikisii pamoja na Kiswahili kwa sababu kuna wale ambao huenda ni mashabiki wetu na hawaelewi lugha ya Ekegusii. Kwa sababu ya ujumbe ambao tunao siku ya leo, tutaenda kuchanganya ndimi, tutatumia Kiswahili, uh, Kiingereza pamoja na Kikisii kama Mhm. itawezekana. Mhm. Dominic Nyabuto yeye ameshtuka anasema what? Aha. Haya, mwingine hapa anaitwa Ebal, e, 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 Evelyn Mhm. Evelyn Evelyn oyio eh. eh, Evelyn sema Bosibori oria. korokwa Evelyn Bosibori Mhm. ateba ng'a ah, akumetie Mhm. Conrado Mhm. kai hii ni Colorado ama ni Conrado Conrado. agoseka agagoteba ng'a we Ha. Mhm. haya Elizabeth Oigoro I'm waiting kabisa sana Vibes Kali Jarito Eriko ene enkondi eye Eric Vibes. Eh, Ehe, ene enkondi eye Eric ehe, from the US aha, eh, you know Eric has been uneasy timanyeti iga akagerete ng'a nabo toramotomere kende korwa Ne- Nintwe togotoma gose nere ogototomera nabo toramotomere kende korwa ake moika ere giakana emerangu tekomanya but anyway you never know niko Oh. ndani kabisa hadi mwisho eh, Emily Ondieki anasema Jesus Christ okay Nyasaye bwa Nazareth Judith Nyamwange anasema ndani kama kawaida Eh, huyu anaitwaje huyu Entuga Entuga 3 tuko ndani eh, naganyire kurwa riria mwatangasete Aya, keep sharing the show. By the way, we, we, we are laying a background eh? Totarasoa sa togenderete go share show ebwate omorero before that tomanye gosoa ase eng'ana ya rero igo keep sharing bwana keep sharing keep sharing keep sharing keep sharing tutaingia kwa show yenyewe rero moroche chibicha chire maritati nonye tokomachikororekana tore mochore enchera gete nabo tore Eh, nabo ekieni kere eh, nabo rero nabe camera yateba tobeiko so eh, tuko okay Rafael Rafael kuruchisema chiri cha Qatar anasema niko ndani eh, nani huyu pastor naomba waniwekee ile wimbo yako ya volume 1 nanipa moyo okay ah, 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 Aha. tindeti akwane bono iga Ah. nkomoreta tore baadaye otebi ngotera kio Mhm. eh, Wallahi leo kaka atarara kwa stu. Naende nabo ere igo. Lakini rende Yes. gaki tobwate tagokora obosayansi boria erinde oike nyomba Eh. abwate gotwe Akande akandege karakondinia. A- akoe lakini tochi koyera ngori anyway mbaro iga iga bagansaine konya goteba ng'a notore ime y'omoroberio Yes. Ras Eric Junior Mhm. goteba ng'a kura chinsemo chiri chia Nyariacho Yes. finest in Kondani Aha. Dickson Ong'oncho riroba ria Bonchari nere agoteba ng'a notore ime goika omoerio Soni Soni from Kangemi noaganyete kabisa kabisa atagete koigwa testimony Mhm. Masilena Bosibori agoteba ng'a gaki countdown nere kere gosoka barire ng'a chidakika chiatigaire isano isato goika mpaka bono twasoire ase embeo Mhm. Naboigo oyonde iga akorokwa ng'a Eric Okere mo- mo- agontebia ng'a monkwanerie amaiga amange ni Evangelist Edwin Okere korwa chinsemo chiria chia Bogusero Raganka Yes. nere agoteba ng'a noo nkebwatete lakini bono iga nkebwaterete chinsemo chiria chia Nandi County. Mhm. Eh, bono bono Keep- inche keep- omanyete kaka ngotamande. Keep, keep your comments coming eh? By the way, hapa kila kitu tumeweka tayari. Maji tuko nayo hapa. Eh, Amache aya naye ebisio. chirita amache ayare chirita are 1 liter. Amache aya naye ebisio. Hii maji hii- hii hii maji iko 1 liter. Aya, kuna maji tunasema maji mengine, maji Ah, ah. nyingine ama maji tena ingine. ingine. Haya, kuna maji nyingine hapa. Kazi ya haya maji ni mapepo yakianza kufanya kazi tunamwagia. Najua watu hawajui mimi ni mhubiri. So mapepo yakianza kazi, hii ni lita moja full tank, kuna lita moja ingine hapa full tank. Haya, keep your comments coming. By the way, tunangoja watu ndio tuanze show. It's 6 minutes past 9. Etwaregete. So twaregete. So tunazidi kungoja watu so that tuanze show. Kaki, sema ukweli, kwani mumeogopa Paka mume mume mumeajiana space ya aje? Yande timorogi yangu ne. Aki Tabasi gogokunia egento gete. aki monyabere tintageti tintageti morogi yangu ne. Okay, mbaro bakonya goteba ng'a notore ime y'omoroberio Yes. oyo gakorokwa nere gospel ni nyambati meroko moisia omocheche korwa chinsemo chiri chia USA toche oyonde iga gakorokwa ng'a malaika nyakundi ombongi nere Yes. agoteba ng'a I'm following Aha. a young baby Thomas Oyaro Oyaro nere agoteba korwa chinsemo chiri chia South B Nairobi notore gokomo Irene Irene nere korwa chinsemo chiri chia diaspora agoteba ng'a niko ndani Margaret Kerubo Michira nere agoteba ng'a nonde ime Rispa Kanyambega korwa chinsemo chiri chia diaspora pamoja na Salome Kemuntonyoni can't wait to see Pastor Thomas Justus Ogechi ah, babake Vivian nere agoteba ng'a nonde korwa chinsemo chiri chia Changamwe mwisho kabisa asante sana nsemo eri ng'a Magongo Airport Mombasa ah, nabo igo Toto la Kisii nere agoteba ng'a nonde ime y'omoroberi ng'a omonto omorogi anche gocha kointerview estudio ninyarekane borie okay noyonde iga akorokwa nere Judapta ah, boka agoteba ng'a waiting to see him atagete korora omorogi ng'aki akororokana ekieni noarema mm? Linet Keriga korwa chinsemo chiria chia Dubai nere agontebia ng'a Dan endugu nonde ime igo ntagete koigwa ng'aki abarogi abwo bakoroga omwalimu esagasaga mosinto orioba nere agoteba ng'a korwa chinsemo chiria chia Nya- Nakuru County ebi nebikone ntagete korora rero. Okay, asante. Right. Ena mashabiki yetu korwa chinsemo chiri chia Saudi Arabia, chinsemo chia USA, chinsemo chia Qatar na mahali kwingine. Karibu sana nyote. Karibuni. Haya. Eh, keep sharing eh. Nataka korara eh, ebinto gose mbuya bira ndoche ng'a mambo iko sawa. Keep sharing the show. Eric agontebia oshaire to more than 100 groups and friends. Keep sharing. Buya No, sana. noenche bono iga ntete koyeshare Facebook. Abanto ba rero tobwate enough time. Eh? Rero omanyete ntori konya O- gopima. o- Onde taiyo gotwara kisi. But bono Yes. egento togokora eh, bariki bagasaini konya gotobekera amasabo korwa aria. Egento tokonya goaka chisabu ng'a gaki chitarimi taya. Aise korimi chitaya amaiga. Otogosaba Nyasaye ng'aki? Taya nchirima. Etaya ero tarimia. Abanto mwarore ng'aki bagochaka koyarigania. Erinde ebinto ng'aki bigoika biaonchoka. But ase bono iga togoteba ng'a gaki kamoranche. Asizime Nyore ta. Abarogi baria bamwabo bare isiko aria mbabase gokora local chemistry erinde banyare gotosareria ebinto. Wasizime taa. Wasizime That, that's what we are kabisa. praying for. Lakini bono aye Mhm. timanyeti ng'a iga agokoa lift oh. Because bagoteba ng'a enyange nere obabwate. Ya yomanyete Mm. eh, ntwakwana nere Kani. Ntwakwana nere Ehe. bono I think ng'a rende chinsa nkorwa iga Aha. eh, echi e- echiri ng'a chiaerire Mhm. igo ng'a nimokwanere kando Chinsa chiri chiabo eh, nachio ogosoka korwa. igo ng'a nimokwanere kando torore ng'aki togokora. Lakini rende karatoerese buya Yes. tonyore egasi eye yabo nebwate chibesa chingiya egoakana gose nebwate efaida ntokomobwatisia. Omanyete nabo oranyore tokorikurutia omonto igaa gochia ekeombe ekio. Gose onyore togosoa ekeombe ekio aye tokomanya Yes. oroche ng'a ng'a omotebi ng'a nabegete egoti ya maroon By the nere way, omanya kobeka omanya gocha estudio. by the way. Eh? Ng'aki akore omanya ng'a Dani anyway. Ng'aki ogenderete. Muchawi muku ng'aki bono togokoroka. Suka Suka moto, sukange suka sukange moto. sukange tata sukange Ehe. sukange ng'e mic. Eh teba ng'o. Mbuyande tata. Eh. Eh, erieta rigiya bono torakoroke ndiriri omorogi egiata pastor ng'aki ng'a indiete ki bono torakoroke rigiya? Amarieta mokondo kama aya, igo nkorokwa Pastor Thomas Nyakundi. Aha. Yeah. Igo tori korokwa morogi. Bono natigete bono. Lakini nkwabete omanyete ekero togotebiwa ng'a omwalimu oria tayire tanya korokwa yaani tanya gochenchia erieta bado iga akorokwa omwalimu. Mi nasikia unajua nilifundisha academy school pale, pale nyumbani middle after form 4 mpaka sasa wazazi kwa village Wanakuita mwalimu. Wananiita mwalimu ni aje. Hata watoto wale nilisomesha wakinikuta hata kwa market mwalimu ni aje. So sijui kama wewe watu wanakusalimia mchawi ni aje na morogi. Ex witch. Yes. Ex witch. Aha. Ex wa, Oyo ore ngomorogi gati. Igongo eh, Lakini bono naki totagete torabekana buya omanyete noritaya korwa obopastor gekora obopastor ngoritaya ore. Yeah. Yes. Abashirika baria bao goika bakoroke pastor bado. Nomanyete bombora. So ne nekero omonto aritayire korwa obwarimu bado na omwarimu akora ki? Akorokwa. Tari bo? Na omonto okoritaya korwa ase oborari bado ng'aki akorokwa? Moraria. Omoraria. Karagende achie gochaka gochaka hoteli ayio na amang'ao. Igoro Lakini rimo yaye. narete ndireri. Oboraria. Bas, abanto mbarenge bakorokwa Pastor Thomas Nyakundi. Pastor Thomas Nyakundi. Abange kweli. Okay, mbarenge bakorokwa Thomas Nyakundi. Thomas Nyakundi. Nabagoteba. But ingoteba bare ng'a oria orenge omoroki. Oria orenge omoroki. Thomas Nyakundi. Oria orenge omoroki. Ntobasi gogochaka bwango igo, totebie aye ning'o tata naende ng'ai kwarwa. Iga erieta erio omorogi ndiro. Ndiro. Yes. Nonya kere ngoeta isiko aa, onyore omonto taraigena ng'a narwete. Aha. Nabakorangeria omorogi. Aye omorogi. Ehe. Ongoita. Aba buna inche ekero nagwakera esimi nagoteba ng'a omorogi oria ng'ai ore. Erieta rinde rigosira. Yes. Enka ng'ai. Nkaira ensemo ya Riana Maate. Ase esukuru eyemo ekorokwa Nyamare. Yes. Yeah. Nonka. Nyamare. Nyamare school. Ekenyoro kiao ng'aki gekorokwa? Ekorokwa Mondieki. Mondieki. C1. Yeah. Bono eh, nomenyete ekenyoro bado gose ogwatamete korwa? Nomenyete ekenyoro. Nore ekenyoro gia seino nka? Nore ekenyoro gia seino ase oiboreire. Ekenyoro gia seito Mondieki. Namanya gochia studio. Gwasoka korwa nyomba tata omino karo, Tata omino. mama omino, mama omino okay ere nakwete. Bamura bamino na abanto ba ekenyoro bakoroche gochia aria ng'a omorogi oria. Momura omino taiyo. Yes. Toiboretwe abana six. Aha. Lakini ase amang'ana buna akogenda iga. Okay, abwo karatiga. Okay, sawa. Ase eng'encho tobwate chinsa chionsi. Yeah. Ntagete to exhaust all the yani togende pole pole. Ntobasa Tokune kire koharakisha. point. Ai, watebire seino bonchari. Bonchari ekenyoro kia mondieki. Mwanche omotegereri na omorigereria. Onye gokorwa bonchari ekenyoro kia mondieki igo nobwate omorogi. Igo bono ekero okorika ase chicomment kwarora enchera okwebanga. Haya, bono mino mbarenge more. Intwe twarenge abana sita, but bono iga buna ngokwana tore abana bane boka. Bane. Abaiseke batato, Aha. omomura oyomo nere oyo. Abande mwa Abande ng'ai bachiete? mwabaete ticket. Gose Okay. Aha. Haya. Eh, tata omino moyo are baka bono? Omong'ina orarete. Tata omino onye kare moyo, ekero akoigwa ogot- ogwetangasa chiretio, chitibi, ng'a aye nomorogi, ng'aki agoko welcome inka aria ekero kwenire ekenyoro? Ah, namanyete gose rende engaki eye bono omanyete omogaka tarenge morogi, omong'ina orenge omorogi amo nainche. Bono mbatifanete, omogaka agachia koratora echae Kericho, bono iga togatigara na omong'ina na egasi eye botuko. Bono ekero omogaka agocha gotebia ng'a omong'ina oo Aya, abwo koratigere abwo, abwo nkoenda tore. Inche igo ndanye kogo- nya- nya kogokanya amache. Igo. Okay, twaikire twamanyire seino, twamanyire bamura bamino, twamanyire ng'a abasubati bamino mbare oro, twamanyire ekenyoro mpaka ase orwete. Kero kende, abanto isiko aiga ase ekenyoro, karatiga isiko abanto ntomaete ng'a gwatorikire ase eng'encho ogotoranderia. Ekenyoro nkaria ase orwete, ng'aki abanto bagokorora? Bagokorora buna omorogi? Bagokorora buna pastor? Ng'aki bagokorora ekenyoro? Ekenyoro kabisa ekenyene, egekorora buna pastor Thomas Nyakundi. Mbamaete ekenyoro gionsi pi ng'a oyo nache nagotoreka. Thank you so much. Tiga ndasoma chicomment ibere tomanye gosoa ase estory. Mang'ana tobwate are ere amange. Iga ebwatete ense. Emily Ondieki, eh, Faith Nyagwoka, the other day Buster ushuhuda yako gave me sleepless nights. But let God bless you for the work you're doing. Rero bono riria otari korara pi. I want to assure you today you are not sleeping. Lilian Kerubo tuned in from Iraq. Eh, hadi leo naona umekonda Dan. Huyu ni gani Dan? Nabo okorosa ng'oi. Akini kamera ekomera. Aya nabo okoria nabo okoria tata nomaete ng'a omorogi tari gento kia amacheso. Ai, ai, this Eh? is serious. Hey. Guys, keep sharing the show. Keep Facebook hatukuweka show. So keep sharing na wale watu wa Facebook. Tunataka wakuje YouTube wote. Ekero ndoche abande bakoboria ng'a link ng'ai ere tochake komoboria Ah, ah, amaswali. relax. Mambo ya eh, relax inakuja. Link inakuja, relax. Ehe. Msitutangulie maneno. Tuko hapa. Tunakula time yetu polepole hata kama tunamaliza kesho asubuhi. Hamna tatizo. Hamna tatizo. Haya. Tuko tayari. Eh, hata mimi niliogopa sana, hata sikulala. Nilitoa nikiwa mgonjwa. Okay. Mimi nimeshare, asante, keep sharing. Muranda Senior kurwa Kileleshwa watching live. Thank you so much. Niko Nicolevash Nicole. Aya akorokwa ng'a Ai, ai, ai. Nicole Vash Nicole. Nilikuwa nimeongoja kwa hamu na ghamu maswali moto moto. Anyway, simusalimie. Maswali itakuja, tutakupea nafasi, tutakupea link. Eh, hiyo tunatupa Mtazamaji, hapo. tunawapatia link ya kuuliza maswali. Endelea kuandika chini, link tukiwapatia ni kuuliza maswali. Rero totagete tomanye ng'aki abarogi bakoria enyama y'omonto egotioka eria yarusigwe engoro. Naki bagotindokora Naki bakoyebeka batari monwe. korema. Ng'aki bagotindokora omonto batari korema na amakombe. Ng'aki ng'aki bakorogera omonto buna oye rikuba ndinde tokomanya gose omanyete tokomanya. Igo Tokomanya. gwakora obosayansi kwamanya gocha Tokomanya. nyakundi. Omanyete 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 buna Thomas vile aliingia hapa mapua yangu ilianza kuticha. Inche rende konya norete tinde. Igara wasi konywa amanyinga. Haya. Marada Senior, Jonjo kutoka Kileleshwa, Evaline Bosibori Kakasungura asante. Entuga 3 keep sharing please. Leo mimi silali pi korwa Nyamoiseke muya no tore. Timanyete gose Nyamoiseke mobe ne karo but I don't know. Lakini mimi swali langu kwa huyo mchungaji eh, mbona okay, hiyo tutamuuliza wakati tumefika kwa maswali haya. Elizabeth Oigoro, kati ya nyinyi watatu mchawi ni nani? Ai, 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 ai. Gaki usiku sako naende nabo motagete kong'aibisha igo gaki Eliza. Eliza. Otagete gotwangusha gaki momaete omorogi ning'o? Haya. Naende omanyete mbakora amagoso riria kaka. Makomanya kobori ng'a omonto oyo gaki tagwekaini dani. Aba e Facebook bande ng'a tobwekaine na omorogi. Ah, lakini WhatsApp group ebagoteba ng'a omonto oyo babwekaine dani. Igo bono abanto aba mbabwate egento gete. Haya. Pastor, abarogi batoge eh? Batogetire, ninkoganeti sana aria nyagancha magenche. Eh, wacha wame Blessed Lisi, sauti yako iko down ya nani? Really? Ya nani? Sijui, nasema sauti iko chini, sijui ni ya nani, but We- We'll find out. Tuta find out tujue ni ya nani. Tujue ni sauti ya nani iko chini. Tutamonitor hapa. Yako nasikia iko sawa. Mchungaji Oponge. Ah, sijui kama yangu iko sawa. Sauti yangu, sauti yangu iko sawa. Yeah. Okay. Acha nisikie, Mchungaji. acha nisikie ya mchungaji kama Sauti ah, yangu iko sauti sawa. sauti ziko sawa. Sauti ziko sawa, sauti ziko sawa kabisa. Labda huyu simu yake ndio Hajaongeza sauti. iko chini kidogo. Okay. Okay. Faith Nyawoka phone number ulipeana lakini uchukui call. Chisi mia wake runechi nyinga gaki unaandikanga text Ni labda mingi. huenda Ningwa Ni mingi. ngora ndare getunu goro Ah, chiko ningora ndare saba. getunu. Mwarora ng'akire ndo mwokora. Ojikore gitera. Evarine Bosor mwambie atoe sauti, sauti iko chini. Oh, Sahi iko sawa, sahi iko sawa. Sinasikia sauti. Niongeza. Mimi nasikia Si sauti ndio hii? iko sawa. Sawa, iko sawa. Mimi nasikia iko sawa. Yangu. Aya, nasikia iko sawa sawa. Okay. Haya. Pauline Nyambe kimaajabu ya Muza. Ken Comedies. Naomba huyo mchawi akaribie mic tafadhali. Oh. Suka mtu bondo. Okay. Haya. Okay. Noche yokora randi enchiri. Gose obwatete crusade obwatire Haya. nomoika. Yeah. Bwatwa nomoika gake to Sauti ya pasta iko chini sana, do something. Oh, kwa hivyo kelele yako iko chini. Sawa. Niko naoma hapa, nimeanza kusweat kwa sababu unajua kuna lights tuko nazo hapa ziko na mwangaza. Yeah. Volume ya pasta. Okay, tumeitengeneza, Tumeitengeneza, tumeitengeneza. tumeshughulikia iko sawa. Haya. Ukistaajabu ya pasta Nyakundi utayaona ya kaka na Dani. Leo kesho. Agi. UM Abdullah. Dan, kumbe unavanga suti. Hey, ya, ya. Kwani umemzoea na nini? Aki ya nani? Banarete ngobeka chiti. Ah, watu leo wanakutoa rangi bana. Ai batate kong'are na kiraga. Blessed Lizzy, hakuna kulala mwezi huu mzima, ni kuota tu. Haya. Okay. Marando Ben Junior, please. Mosukeri Mike. Okay, Tumeshughulikia hiyo. tumeshughulikia hiyo. Tumeshughulikia iko Okay. sawa. Kuna comments hapo before tusonge mbele? Comments iko hapa, anasema kwamba emamba ya Kasarani kurachi emamba ya Kasarani kurachi sama chiti cha Kasarani Antas goika Suneka City. Tuko ndani yako kanono yo mwabo Pastor Nyakundi ndoche Maslena Bosiboli Margaret Kerubo Michira napo iko Naomi Edina Kimto na Sure Master kurachi sama chiri cho Gembo atanga no tuli mitugufuatilie tutate korora ebikonerero Dani morore ng'a na kaka mo basiko bekwekiombe anyway kita karato ira toregeste muchando noro Na boto chake biashara. Ehe. Aha. Haya. Pole, niko na kaoma kidogo. Lakini nashuku. Una doubt? Ninashuku. Dorothy Nyamao ndio nimeingia, which is which. Karibu sana. Endelea kujipanga, tutawapa nafasi ya kuuliza maswali. Tunachanganya Kiswahili na Kikisii kwa sababu kuna marafiki wetu ambao wanatazama na sio wa Kisii, kwa hivyo wali request kwamba tuchanganye ndimi. Rono Cherono Nyarono. Ha, gaki. No ino mogusimanya. Tutaamini aje kama ameokoka ukweli? Na mke wake akisikia kama ni mchawi, si anaogopa? Aki Daniel, leo nimaliza kabisa. Ataenda kujibu hayo. Okay. Tumesema tumejua ndugu zako, tumejua kwenu. Sasa mchungaji, tuanze historia sasa. Wewe ni mchawi. Ng'aki wachage toboroki. Okay. Bas, mbiya mono ase ng'incho ya ritang'ani kabisa soko ng'arigani ase TV ya iteye na ase aba rigereri bonsi pi chinse chionsi. Ritang'ani kabisa nchengoro ku Pastor Thomas Nyakundi. Bonigana muchungaji. Tete nchakere story yane koru kuna nachete gocha gocha paka ase goikera. Anche narengo moke na nigo ng'iboire 1979. Wale miaka ile ngobwa. Abantu bali muetete sawa. Yeah. 1979. Niko paka wane ni miaka ile. Ibono 42 abu. 42 years. Okay. Aha. Kere ngiboire 1979. Ngakira kiribono ntu amenyete nkamono igase bona kwana. Sing'incho ogokina gwaito kwarengo gokong'u. Mong'ino mto no morebi orenge. Na tata boigo no morebi orenge. Ige familia injarenge komenya buya. Maana yarenge no kominyokani. Kominyokani ekero mogakoria nyure no mong'ine kera nyure yaba no kominyokani gwoka. Bono mama nachete mogakomita moseri agachikomenya sobo. Igas tokinete mono sobo mama no torereire no tokinete. Igo sobo mama omino ng'ai? Sobo mama ere gochia bomariba maate, ensemo ya gochia mogumo. No sobo mama. Bono aria eye bono buna ande omoke buna ngokina gokina ogokina oko igo ndoche mama na tata bakominyokani, ngaki tware komenya igaa nka mono kidogo, nanyora mama ominyokigwe obogorie abana baye otobogori, twasoa sobo mama. Aye noyo okare nkore ase efamiri? Inche bono iga nde oyo oyo omokogoti. Last born. Last born. Ehe, last born nigo nabo bakona koberera enchera ng'ina. Yeah. Ehe. Bono rende okominyokania oko, omogaka ominto rende arie bono bagacha bakemincherana, mama akagenda sobo na tata agatigara sobo iga. Bono egaika engaki omogaka oyo ominto okoemincherana koria omogaka oyo ominto akagenda Kericho. Kagenda Kericho iga achiete Kericho gochia gotora echae. Bono kagenda Kericho togakina igaa sobo mama togakina, Kumbe omong'ina oyo bono ase engaki eye y'oborogi bono tokomanya eprogram eye buna yarenge, kumbe omong'ina oyo nachiete agajoin ekeombe ki'oborogi. Eye nemiaka ere enga more bono ekero ma- ta- ma- mama omino otamire, otigire tata omino ochire kericho. Bono omong'ina oyo ominto ochire ojoiniri ekeombe keria ki'oborogi. Yes. Naki bono kera omonto ajoine ekeombe keria tori gochia kwamanya buna estory yane egocha. Inche bono nchete gosoigwa oborogi 1989, Yes. kimbwate emiaka 10. Aha. Bono igaa, ogosoigwa kwane inche bono tinemanyete, maana bomari iga ase twamenyete bomari gose nagotebi, baiseke ba mwamama mbarenge oo, chikaseni chiane nchiarenge oo. Na barabwo ekorokana ng'a omoika noro ore gotara ase efamiri eye, na barabwo ase bare koenda eburukano, baiseke ba mwamama ase bare koenda eburukano nchiarenge oo, bono tokaba togosanyana igaa sobo mama, chikaseni chiaminto chionsi. Bono inche Ekero omong'ina oyo achiete gosoa ekeombe ki'oborogi, tinkomanya abwo, but bono inche nchete konyora ase eng'encho ntwaire enyomba esa iga, abana tokorara twensi, chikaseni chiane ase tware korara. Aiga sobo mama Sobo mama ominto. Yes. Bono iga konye twarageire twakorire, kiabeire bono kera omwana agende korara, twabangirwe kera omonto ng'a mambia, moboke egasi mogokora neye, kawaida buna okobangwa ng'a, mambia mokoboka aba moende mogondo, aye nyakundi ogende mogondo cousin yane nyage nyage yaye genda nya genda ase gete. Bono kiaika botuko kumbe omong'ina oyo buna are ememba ekeombe keria ime, Yes. gose omonto nare okobori ng'a naki torakore tomanye ng'a omonto nomorogi are, gochinde goikera abwo. Omong'ina okwo kumbe obeire ememba, naende arenge ememba ya abarogi 100 Ekeombe ekeombe eke- keria ime. ekeombe kia abanachama emia eyemo. Emia eyemo. Bono inche namanyete for long, maana kumbe ojoinirie ekeombe eke, nabo are gosoka okora emeremo yaye lakini inche are komanyekana. Bono ekeombe eke mbachete bagarigereria, kera omonto ogosoa ekeombe eke kia oborogi nkorwa ore omwana gieseri. Aha. Nimanyete ng'a bono iga buna ngokwana goika ndigererie eprogram, ase eng'encho abarogi mbare isiko aria, bategerere kabisa egento buna gekoenda. Monto taiyo okorokwa omorogi ot- otarwe omwana oye gieseri. Lasima ekero okoigwa omonto ng'a nomorogi are, omonto oyio narwete egento, narwete gieseri, akamanya kosoe koba ememba eria. Bono moiseke ominto nakwete, kumbe mama ominto nere omorwete ekeombe keria. Omonene gose oyo karenge? Omonene bono kabisa. Aha. Moiseke ominto gakwa bono intwe ntwamanya kende gionsi, kumbe iga aria ngochia ore gwa sign, ngochia goeta goikera tore ase ebitabu bia abarogi ngotoka bire, chiprogram nchiroo. Omong'ina oria akaenda agatebiwa, togosoa keombe eke obe ememba onye toko tokorwa mwana egieseri. Yes. Bono agasaini omwana omonto omoiseke orenge omonene kabisa. Ah, point number two ekero ajoini omo- omoiseke oyo ominto, abarogi mbariete. Ekero kwarure omwana egieseri, abarogi bagochi bamoria, baisaneka ng'a bono kwabeire ememba. Oria tari gotigwa ekero kwarure omwana egieseri, oria tari gotigwa obe moyo. Oria akoruegwa, oriegwa na abarogi. Igo nekeene abarogi nkori bare abanto. Nkori bare ngoikera toro. Yes. Bono ekero mama ominto aye na nomwana oria egieseri, omwana ominto nabo akwete igo ntwamanya. Bono ntete nkwane ase eng'encho ngochinde gosoa ime, Yes. manye buna chiprogram chiarenge. Haya, point number two omong'ina oyo ominto natebiri ng'a naende naki, kera omong'ina oyo abere ekeombe keria mono, gose ekero kwarure omwana egieseri, kwaigure epromotion. Yes. Mama ominto ekero asoa ekeombe keria ime, akaigwa epromotion, akaba nere ore ememba ekeombe keria ime, Ngoikera tore ase eng'encho buna igwe abande bakoboria ng'a abarogi nkori bare omosara, Aka- ntafika akarabia, akaegwa promotion akaba ke- kerogo ki? Akaegwa epromotion, bono akaba nere ore ang'e ne chairman, Ehe. gose iga aria ekeombe kia oborogi, Bono akaba Bono aka- omokonyi akaba omokonyi omokonyi. bw'ekerogo. Ntobwate echairman, Ehe. ntobwate omogachi, ng'omochi Okay, kong'oria. abwo nkogenda tore. Ntobwate omogachi, ntobwate omoriki, program echi nchiroo. Mm. Bono kaegwa ekerogo keria, akagenderera koba emember ase ekeombe keria, akaba emember, akaba emember. Finally bakamotebia ng'a naende toe omwana onde. Aha. Igo engaki yarachire, Mhm. kore ekeombe keria ngoikerere engaki naende bagosaba omwana onde. Mhm. Bono kibeke bana basaba omwana onde naende, naende agasaini omwana ominto omomura. Mhm. Igo ne story ngogotebia buna ere, Yes. agasaini omwana ominto omomura, oyio bono ore kobwatia omoiseke oyio omonene. Eri eri e- eri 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 bamura bamino bagokuna baiseke bamino. Konye gwasoire oborogi gose mbono bono ogochi gosoigwa? Bono abwo tindasoa. Okay. Abwo tindasoa Let's bono. proceed. Aha. Bono ekere bas asaini omomura oyo ominto omonene ore kobwatia bono omoiseke ominto, bono naende omoiseke omomura oria ominto nere akariegwa. Nere nabo omonto ogosira bosa igo ngoika ngoigera torari nchera na abanto bagokwa ovyo ovyo, otari komanya nki amoete kumbe kumbe ni kitu kimesetiwa. Bono, tinamanya naki estory yarenge gose bono ekero mogokorora abanto nkoigwa omonto ng'a momura ominto agakunya gete agakwa gocha gocha Yes. ebinto bikobwatia gocha efamiri, abanto mbari ko understand. Bono intwe tware korigereria, bono iga oroche kera aba babere barure oo twatigere barenga? Twatigere barenga Twatigere oroche? Natensete totwarenge. Twatigere abane. Twatigere bane. Four. Bono ekeombe eke, omong'ina ominto are ime, ebieseri bikona koenanwa ase engaki buna ekogenda. Naende nabo nabo okorua abana ba egieseri bakabaere otarendeti. Kiombe eke kibare ememba bagendererete kabisa koba kare ememba kabisa, bagaika bakamotebia ng'a toe omwana naende oyomo. Ogatato bono. Ogatato. Omong'ina oria akaenda agasign. Omanyete ekero okogenda gosign, okoenda aria ekeombe kiabo ndoche gekobera, abarogi ndoche bai bainyete komiti abwo nkoinyora totokwane. Kere baikaranse roche aria egetabu nkere babwate, agasign bono egetabu keria okoborwa ng'aki, toa omwana egieseri, omwana ki ogotoa. Bono baria bare ime ekeombe keria etimu eria abarogi baria mia moja, nabo bago choose, totagete toe omwana omoiseke gose omomura. Bono omong'ina ominto agasaba omwana omomura. Kera asabe omwana omomura, agasign iga aria agateba omwana nkoru Nyakundi. Nyakundi nere oikaranste aa. Agasign omwana okorokwa Thomas Nyakundi. Ekiombe keria ime ki kibare ekiombe keria ime bono mama are member kabisa, gasign akora, egaikera engaki bono eye ngocha goteba ngocha gojoinigwa ekiombe kia oborogi, Yes. ninche bono mbangire nchi koriegwa. Buna baria bande bariegwa, barietwe. Bono egeka obotuko obwo tiga ntebe ng'a naende Nyasaye ngochia are okora ebinto gete, ngochia are okora ebinto gete oetagati, orwanerere abanto baye. Bono kiasaini igo arenge nyakundi nere ogochia koriegwa ekeombe eke kia oborogi, intwe bono toraire esaiga eria tu nagotebia ng'a twaenda, twako twaragera twakorire, kende morare. Egoika botuko saa nane chia botuko, Yes. etore ne chikaseni chiane twaraire, chikaseni twaumeranete abwo twaenga ang'e seven, cause kera kera moiseke omwamo abwo nagachire, problem yagatokire, bono tukaumerana chikaseni chionsi nabo tokinderete amo. Bono kegoika botuko saa nane, aria isindaire, Yes. nyore ng'a na oborabu bwacha buna oboto bore nyomba. Aha. Borabu bwacha, eywo engaki eywo ngokwanera oroche ng'a sitima echi konya nchiracha, engaki eywo no abanto bare gotumia ebibeya. Riria ekenyoro eh, emiaka eria. Ngoteba naki, aba bande baminto ngochia gokuna ng'a gaki nokuna iga ng'aki, gento nkere narorire oborabu obo nobwaki bwaichoire enyomba engima, oborabu se. Riria ngochia gokuna, onde taiyo ore on, kera omonto aaerete, onde taiyo okonya riga kera omonto agonete. Kumbe abarogi ekero batagete koira omonto oyomo korwa nyomba, ebagosieka baria bande mbaigwa. Chitoro. Mbabwate amariogo bagoset, baria bande basiekwa mbakoigwa, mpaka bakora egento. Bono omwana ominto ginkirete aria, bono nkumeretie omo- oborabu obo, manye konyora na omosunte gete ochire. Oborabu obo ng'ai bware korwa korwa? Ribati igoro gose egesieri? Bono ebore ebore enyomba engima, Yes. ebore enyomba engima mpaka bono iga igoro riba bo tari ribati. Igo yaani Iyo- obware komoreka otari korora Eyio ng'a engaki ng'ai bo- engaki ya obonyansi, Ehe. mabati ago onye taracha. Aha. Bono oborabu obo bomenye bomesete, ndoche egento kemesete tu nabo ndoche buna ng'aki naki enyomba eye yamesa iga, Aha. maana ni giza. Yes. Egoikera riria nkumereti ng'a oborabu obo, manye konya naende omo ege oborabu boria bogosira, egesunte kegacha. Ah. Riria egesunte giacha, manye konyora enyomba ekoigoka. Abakwa baturire mbari koboka pi. Nakunire kera oyomo tari koboka, Mhm. bono iga iga omobere one igo onyigwete manyinga aminyokaniri, obwoba obotindi. Ngochi korigereria nkumeretie omogaso oborabu obo, Yes. egesunte kegocha. Ngoteba rende egesunte giacha, bono rende tiga ndarenta chi'oborangeti. Bono obwoba boria goika goika omigere mong'usane oborangeti noche mokong'usana, bono nabo boire ng'a nki eke narora. Yes. Manye konyora egesieri gekoigoka. Buna egesieri kiaigoka iga, inche kori naende oborabu bomanye gocha obonyerere bono mbori bonene. Inche korigereria, nyore abanto bagochaka gosoa nyomba. But mbari gosoa nyomba bare direct iga, ebagosoa kenya nyuma. Igo ngokwana ase eng'encho omorogi nategerete around, aigwe ng'a hiyo kazi vile wanafanya. Kenya nyuma eyio bono abegete chianga gose ki? Yanga teiyo ebekire nonye ne riange kaka. Abanto aba bagocha kenya nyuma, inche ndoche abanto bagotonya gocha nyomba kenya nyuma, buna omonto arete Bare bosa. bare bosa. Onde taiyo obegete Nonya yanga. number one teiyo. Nonya number one teiyo, inche ngogotebia. Bono abanto aba, enga buna riria okonyora egento gete kebekire buna egechararo, abanto bagocharoka. Nkware gokura. Sauti teiyo, sauti teiyo naki goikera bono ngoikera tore ase amariogo aya. Yes. Naende batete Ekero gokori abaro- kore moyo. Ekero abarogi batete gogoataki, Eh. ngosieka bare eriogi riao, bono aye bagogotigera amaiso oka, Ehe. monwe toiyo. Mhm. Timanyeti gose nare okoigwa ng'aki kende goteba ng'a narota botuko ngotema gokura, Mm. sauti teri gosoka. Teri gosoka. Ebi mbiroo. Mm. Bono abanto aba kaka, korwa aria ndoche abanto aba bagotonya gocha nyomba ke- kenyanyuma, Mhm. bagotonya kenyanyuma. Buna bagotonya kenyanyuma, abanto aba baichorete nyomba, bakaba abarogi 100. Mhm. Naki gwakorete okamanya 100 bare. Nindigereti kabisa omwana ominto nabo okorora ng'a Okababara. etimu eye Etimu eye abanto mboro aba egento bare- otigeire gioka na amaiso. Eh. Amaiso nabo okori ng'a aba etimu eye buna ekona gosoa gocha gocha konyomba Mhm. one two nabo origereretie amaiso otigere lakini sauti teiyo. Mm. Orakure otebe gaki nkonye. Mhm. Bono ekeombe keria kia mama omino emi. Bono igwa aye buna ek- buna bacharoka gocha nyomba onde tayobegete yanga yanga nonye eyemo. Mhm. Bono ginkumereti ng'a nki eke, kosi nomoke narenge bono ngoteba naki, abanto aba baito abaumire amachamba ase abaoro chianga, Yes. batama gocha, Mhm. eki bono naki narengereti ime yane. Mhm. Riria nkumereti ekio, manye konyora na mama kare gati gati, kare gesogono, nere ogocharoka gocha nyomba kare Okamorora namaiso. namaiso mama oyo. Yes. Bono ime yane kakominto nkamanya goaka esabu. Mm. Bono nkaigwa negento gete buna orarange Ware gwathaga mama. mama sauti teiyo Yes. sauti teiyo kakominto Ehe. manye korigereria bono omondo ogetuka gaki Mhm. na mama nere gaki amachambasi aya abaure chianga mpaka mama no arenge Aye bono konya toramanya gose nabarogi. tindamanya inche bono timanyeti gose nabarogi Yes. Riria bono abanto baria batonya nyomba bonsi pi Mhm. manye konyora naende egesunte gete giachire ng'a shuu ebinto naigwete nkaigwa amariogi ya imoni. Mhm. Imoni ebi tori korora esiberete, nigo nyigwete imoni bikorera, oigwe ekorera buna omogaka, buna omong'ina, Mhm. buna omwana. Oh! Bono Tochaka kobuga igo nyora okobekeire ime gesoe mobere kumbe Ai, ehe, bono imoni ebi, ehe. tindamanya naki imoni ebi ng'ai bikobugera korwa. Buna omonto oria okoigwa ng'a amatobo natina, oigwete na ebinto bikobuga. We, we, okay, we request amaswali eh, because ndoche amaswali ang'ere otirimboka ase chicomment. Bono are ko request mo hold on amaswali mpaka chingaki chia amaswali chigoika. Yeah. Because enchera chicomment chigoflow iga iga, nabo oranyore riswali riao rigotubereru, ntorinyora. Igo o, o hold on mpaka ekero twaikire engaki ya amaswali omanye gochaka kobua. Proceed pastor. Nigotaka nakobutora ekiagera okonyora. Toenderere. Mbuya mono. Mm. Nakwana imoni. Yes. Imoni bono nyigwete esauti ya omosubati, Ehe. Sauti y'omogaka, sauti y'omwana. Bono ginkumereti ng'a imoni ebi nki bikona korera, igo nyigwete eriogi. Bono edisturbance nere yachire aa, ndoche egesunte gegocha, omogaso oria ocha. Yes. Bono buna oroche buna oramesie etochi naende orime. Aha. Time gose ngontisturb barenge, tindora Yes. gento kegenderete. Aha. Egento nyigwete kakominto nyigwete eriogi erimo rioka, Korwa aria bono omanyete igaa bono ndigereti korwa aria, igo ndaire omanyete. Lakini omanyete riso erimo ndigereti ng'a yabeire boba. Keroche Omanyete keraire. obwoba obwoba bwensi bore inse aria bono ong'erete, Na riogi ndiyo. nakure ntarwareti. Mhm. Eriogi nyigwete kakominto nyigwete erio ng'a nyakundi boka. Mhm. Noyo ogokwana nyakundi boka tari mama. Mhm. Abanto aba rende barenge na mama. Mhm. Oyio naki akora omanye erieta riane? Mhm. Yes. Kumbe oyo nigo arenge nere orenge chairman y'abarogi. Mhm. Omwana ominto oborogi mbore gusii, ting'emanyeti buna mbogete. Mhm. Eriogi rioka eriang'usete buna esubaki. Yes. Nyakundi boka. Mhm. Buna ng'enyorete nkenyora ng'a nabokire nteneine, Mhm. nkenyora nteneine mbarigerereti. In fact ng'inyorete buya engaki eyio, korara kwane nararete aria, nararaneti chianga. Mhm. Konyora narure esukuru nararaneti chiuniform bono. Yaani buna nyigwete ng'a nyakundi boka, eriogi riakabete nyigwete buna nteneine iga mbarigerereti, igo nyigwete eriogi ria kabere ng'a kaba buna tore. Yaani inche rende rusia chianga. Kaba buna tore. Tinchieti kwemanya ng'a nki bamineti. Bono inche riria bateba ng'a kaba buna tore, igo nchagete komaga amagango na korigereria mama, ndore ng'a naende bono abanto aba banga buna amariogo gete nasiareretwe, igo ng'o na kwenyora ng'o na goonchora amaiso tu, amaiso mbaete. Naende nkaigwa eriogi ria kabere ng'a kaba buna tore. Igo onyorete eria kabere bono buna gose baroche ng'a monto otara understand, nkanyora omong'ina omonto ogosuka gocha ase 'nde. Iga ansunete ensune yoka. Ekemoisieka. Iga ansunete ensune yoka ogontebia ng'a igo toigweti rusi chianga. Ensune gete yare korora gochia ime, Yes. yaani onye ne chinguru nabwate yaani esegi nabo yare komoka abwo. Naki bono ting'emanyeti nsiekire, Tori Tori amaiso gokwana. amaiso okang'eire. Sauti teiyo kaka ndagotebia ng'a esauti buna eye ngokwana iga. Igo ngotema teiyo Yes. imefungwa. Riria antebi ng'a igo toigweti rusia chianga, ting'emanyeti kaka abwo ng'a rusia chianga ting'emanyeti buna ndusia chianga. Mhm. Igo ng'enyorete nde gesogono. Iga iga etimu eye nkoigwera abanto bagoteba ng'a abang'ina nabarogi, abagaka nabarogi, Yes. abanto baria bakorora omogaka omogotu gose omong'ina omogotu bateba nere omorogi. Echi eye naroche asoete nyomba kaka, eyarenge echi gochakera abana miaka tano. Mpaka oroche na inche mbwate emiaka ten, nari ngosoa ekeombe kia oborogi. Iga ekeombe kia abana mbarengo. Aba Age aba age etimu echete nyomba. age echakerete five Ehe. mpaka omoiso, Mhm. mpaka omogaka omogotu. Bono moga ki naigwa ng'a ati kaba buna tore gocha abwo nagokwanire, ki naigwa gatiga ng'a nyakundi igo toigweti rusianga, nanyore timbwati yanga. Igo ng'enyorete kaka gochakera bosa naikeire, igo ncho nyorete abanto baria bagochaka gosoka gochia isiko. Riria basoka gochia isiko baera gochia gesieri, igo nyorete ebimoni ebimwamu bitano. Inche bono ng'enyorete nkobwatia ebimoni biria. Inche bono ebimoni nkobwatia. Buna nkobwatia ebimoni biria banto baria timanyeti ng'ai basira gochia. Naende ngochia kogenda gochia motwe, oborabu bogacha, ngochia gokwana egento gekorokwa rimore. Yes. Abanto mbare rimore rinki? Kumbe rimore riarenge lakini ngoikwanera ande. Oborabu naende bogacha ng'a kwa, naende bokarima. Bono mwarure nyomba Bono mwasokire. twarure nyomba, nabwatire eimoni. Aha. Toche abanto abwo nabasoka, ebasira, nanyora na eimoni bire gesieri, Karatiga karatiga. Yaani mwasokire na abanto basokire, mogaika isiko eh, okanyora ebimoni. inche na eh, bono tari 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 bare na abanto. Eh. Abanto abasokire, Ehe. eri buna batarusia ng'a narusirie kera egento, Ehe. ebachaka esabari gochia isiko. Batang'anire. Batang'anire. Bono gatia bono inche buna ngochia gosoka ndoche ng'a na egento gete buna erimote ekong'usa, Mhm. buna ngochia gosoka egento ng'umerete gesieri, gentangete na emoni. Ekemwamu. Gochia motwe banto mbaiyo. Gochia motwe banto mbaiyo. Jesus. Bono emoni ebi nabio nchagete kobwatia, Mhm. bigachaka gosuka bono bigosuka gochia motwe, na inche ngachaka kobibwatia. Igo omonto ngonchoka arobe ekemoni. Monto ngochoka ngoikera tore abwo. Mhm. Bono ki nabwatia emoni ebikaka, naende ngochia goika ang'e na egeita, egeita kiarenge motwe abwo, Aha. nkanyora naende abanto baria baorokire. Bagantebia iga, nyakundi tokumi, egari nere egocha gotuoyia. Aha. Ekero naigwa ng'a nyakundi tokumi egari nere egocha gotuoyia mama noyo are, Aha. nkeremi nkeremi kaka. Ase Ngateba eng'encho mama rende, noyo are. Mhm. abanto baria nabaya barenge iga egari eye ekare gocha gotuoyia, Mhm. riberera rikare ime nere rinyinge, Nerinyinge. Yes. naki twarusirie chianga. Bono nkareremi, teka nchiere risano kaka, Mhm. manye konyora ebinto binga chimori, Ndege. chimori. Mhm. Igo ndoche ng'a cha, cha gocha. Yes. Riria ngochi gostuka, omong'ina omonto aganete okumi. Eh. Echi nachi chigari chiare gocha. Mhm. Ring'ondogete kaka nkamanya koigwa ng'a kaba mbiri mbiri. Igo ng'aki bono? Yaani, Karansa kera babere omorogi babere babere. Ehe. Igo chinyang'au chiaye chitabwake esabu ire ngachire, kere togosoa babere babere. Abarogi aba bainge 100, Mhm. na- bang'irire na inche nasoire oo, twabeire one o one. Bono karatiga. Aiga babeire ebimoni. Tari bo, babeire Ebimoni ebi ebimoni. biasirire. Babeire ebimoni. Ehe. Eh, bono nko nkorinda more chindege mogende. Ehe. Naende bagaonchoka bakaba abanto. Bono aria toroche geitari naende banchote bakaba abanto, ebimoni bono biasirete. Mhm. Tincheti kobera ng'a ebiachi. Bono ebinto biachire aka aka buna nagotebia ebinto narora chimori. Mhm. Ehe. Bono mori echi tindache gotabauti tindache komanya ng'a ng'ao yarenge. Yes. Bono nkarora ne chimori chia chimori echi nechiaki chikominyokani gocha. Mhm. Gose buna oraike botuko orore ebinto bikominyokani, chimori echi chiabutore korwa ase gete, Mhm. chikare kominyoka. Manye koigwa omogaka oria oria ocha ondangeria korwa nyomba ng'a kaba buna tore, Mhm. ogoteba ng'a kaba mbiri mbiri. Bono tinamanya nki aminete ng'a kaba mbiri mbiri. Mhm. Nkamanya konyora ng'a kera omorogi bachakire gosoa enyang'au eyemo eyemo, Yes. babere babere. Nkamanya koigwa chiamani egoteba ng'a aye omong'ina oyo emogosoa enyang'au eyemo na omwana oo. Aha. In fact abwo natemete go complain abwo ake, eriogi riachete rigacha. Mhm. Abwo buna twasoa egeita buna chinyang'au chiacha, eriogi rigacha. Mhm. Mama agantebia ng'a omwana one, soa korwa motwe nkaranse korwa magega. Mhm. Manya ngesogono tore. Yes. Ngatebia omong'ina ominto yaya, esauti nyigwete ngo- ngokwana ande lakini bono intoigwanaine iga, kumbe ngoseti bare esauti gete mokoigwana, Mhm. tegenda atambe. Aha. Ngatebia mama tindi gosoa korwa motwe, naye okobera korwa motwe mbere korwa magega. Mhm. Aka egento omong'ina oria antebetie ng'a aye omwana ngochanda ore. Mhm. Noroche abande bachire nintwe tigarete aa. Mhm. In fact ti- ting'emanyeti buna Esauti eyio iga abarogi nabo mokwomana igaa, namwoka mokwomana. omonto ore Onde nonya na taiyo. takoigwa. Nonya isiko riao abarogi ekero bagocha, nabo bakwomana boka isiko lakini Toigwa aye nyomba. toko- tokoigwa. Aha. Bono iga nintwe kona gobishana, omong'ina ominto agantebia aye, orore ntogosana, soa ango igoro. Nkamotebia motware tindi goikaransa amaiga nkoikaransa. In fact buna toikaransete nyang'au igoro nachete nkaamua nkaikaransa amaiga. Mhm. Buna naikaransa amaiga aka akominto, ting'emanyeti abwo ndagotebia ng'a enyang'au buna yaimogete. Yes. Mhm. Igo ng'enyorete esabari echagete, esabari tominyokani buna chigari chikoecha amo mokorora. Mhm. Echamu echagete gochia motwe y'enyang'au tore igoro. Aha. Tokenyora kaka tore kando y'oroche. Aha. Gitoigete kando y'oroche aa, igo naende etimu ende ere roche ere gesogono. Ebaganyete. Tigo nong'umerete abanto bande bare roche bare gesogono. Igo ederegation naye yachete kwoyia. Inche nachete koigwa. Omogeni bw'esiko. Eh, bono roche abwo naumera abarogi bande bare roche, bono iga igo inyorete naende esauti naende ere roche aa. Tari chairman oria twarenge nere. Aba lakini mpaka riria abaya bagocha bagocha ime koyia omo koyia omogeni. Omweshimiwa. Bono na ebuku ngoteba ere ng'aki ase oboruoti bwa Nyasae ng'a kera omonto oyomo atorekire, Ke. amaraika agosangereria. Nabo mbarabwo ekero bawinirie omonto oyomo komoira aria, Gesere. ebagoserekea. Bono omonto kaka agagutoka roche, igo naende nyigwete esauti ende, omogaka Ehe. oyomo okwanete morigereti kabisa, oborabu boria bogocha naende bwasira, kwamanya korora omonto oria, naende kwarora etimu eria buna ere. Manya koigwa ng'a nyakundi mbuya mono ase ogoika. Igo tobwate riswari asore. Yes. Mbwanche obe ekeriero gose tokoe emeremo ogokora. Kaka ntebi abwo. Nki ogokwana? Bamura ngobatebi ng'a obisi. Naki okoba ekeriero. Eri neriswari mbori. Ehe. Iga iga bono ekero nkoboria ng'a nwanche obe no nwanche obe ekeriero gose otochoinie egasi togokora nabo mborire igo. Aha. Iga iga ekere nkorigereria kaka nsa igo ndoche emeyio ere amanyinga oka. Aha. Igo ndoche ebichiko ebi aba abanto bagotumeka nyomba. Aha. Igo ndoche emioro iga iga. Igo ndoche ebimoni bikaransete roche ebimwamu. Onde bwensi obwate ekemoni ekemwamu ningotebie esababu yaye. Ekemoni ekemwamu nakio abarogi bagotumeka mono. Kaka nobwate ekemoni mwao. Nkoirana ngoe nange tindeke. Yes. Kagominto, iga aroche bono ebimoni ebi ndoche abwo nabire roche aria, egento onyorete kaka aria, amang'ana aya abere nakwa natebete iga. Ehe. Tintagete koba keriero, namoire nkore egasi. Tindamanya ngasi ki. Riria nataka namoire gokora egasi, bagantebia gochakera bono iga, Yes. nkanyora bagotwora egetabu, bakang'orokia. Erekodi. Erekodi baka nkarora erekodi buna ere gotirimboka, Mhm. ngoikera tore abwo ntagete goto tosirie obwansu boria. Yes. Erekodi eria nyorete erieta riane rire oo, Aha. igo omotegereri oria isiko aria omorigereri, nabo agochi komboria ng'a naki ndakore manye ng'a abarogi mbabwate erieta riane, Mhm. nkobatebia inde. Nabo okong'una esensa nere egotomwa. Mhm. Bono igaa, nkanyora erieta riane Thomas Nyakundi. Yes. Iga abarigete ng'a ekeriero Thomas Nyakundi Ekeriero. ekeriero giaito ekeriero giaito lakini ekero nachiete goteba ng'a naamuire kobabwatisia egasi Nyasaye naamuire agakoroka. gojoin Nyasaye agakoroka. buna nachiete goteba ng'a naamuire gojoin Mhm. bagante gochakera bono iga Yes. naye orabe gotosibera ebitondo intwe twabutorana eyio nere egasi ng'ere kaka Andanywa amache. Eyio nere egasi ng'ere kaka. Nkaegwa egasi y'ogosibia ebitondo, Aha. barabwo bakobutorana. Mhm. Nonya ekero Ogosibia omobere. ogosibia omobere. Mhm. Igo bono kwabeire omorogi. Bono abwo nasoire oborogi. Nairwe egasi ngokora Na ekero oroche. kwaetwe egasi eyio kwayechagete immediately. Bono ekero naegwa egasi eye kaka, Mhm. bono iga kumbe buna nkoegwa egasi eye ng'a naye orabe gotosibera ebito go- gotosiberia twabutorana, Mhm. Kumbe tari inche bieka ngosibia ebitondo ebi, Mm. enachoinigwe nekeombe giaito nkeroo kegosibia ebitondo. Ecategory. Bono konye baremeirwe omonto ogosibia ebitondo. Abarakini okora ng'a chifresha nachi chikare gosibia ebitondo. Mm. Chifresha. Yeah. Chimono. Okora nomogochimochakera. Ekero okoba recruited nogochakera. Bono omwana ominto Aha. ngachaka gosibia ebitondo biria. Mhm. Buna ogokora egasi yao buya buna ogosibia egetondo keria gekoraba, Mhm. ngomenterwe ore amarks. Mhm. nkoegwa ore promotion. Mhm. Ngasibia ebitondo biria omwaka oyomo omogima kaka. Aha. Inde ekeombe keria ime. Mhm. Inche mberete ekeombe kia oborogi emiaka etano. Aha. Ekero nakora ekeombe eke kobera ororo emi Totaragenderera. Okay. Erio ogosibia egetondo, Mm. eh, omonto ekero akure omanyete enchera nere agotioka. Mm. Erimisu eri ndire goaffect. Bono kaka tiga ngotebi ng'a ntaraikera abwo, Yes. abarogi ekere batindokoire omobere. Okay, abwo tiga togende Ngochi tore obaadaye. goika oro. Aha, good. Ngotebi gose ngotioka gose Eh, tigotioka. igokwa igokwa igokwangira neri ng'a Nagotebia. ekero ogosibigwa imisu ndiyo Oinyore ase abwo. babu nero. Mhm. Bono kaka igaa, Mhm. nachakire gosibia ebitondo. Yes. Nkabasiberia ebitondo, ntwarenge na abaminto iga aria tware kobwaterana. Mhm. Riria ngosibi, kera omonto abekire e- eprogram yaye. Yes. Buna ngosibi ngokora, naro ogotaboria omobere oria gochia aria, Aha. ochi gosi ochi kobutorana. Yes. Buna ngosibia oyone naro ogotabori, Aha. noyo buna agosibia oyoye naro ogotabori. Yes. Nkabera egasi eye ikakominto omwaka oyomo omogima. Aha. Bagantebia Nyakundi, ase eng'encho gwakorire egasi engiya omwaka omogima tosibia ebitondo, twakoire promotion. Mhm. Nkaegwa epromotion from from ogosibia ebitondo, ngasukigwa atua. Atua nasukigwe nereri eye, Mhm. ebitondo biria buna baroki bagosibia, Yes. Mobere oria buna bagosibia omobere oria amache aria tari goitekera nse. Nkoigora omonto ogoteba ng'a bwone nkoigwa amache agosibia ribati igoro. Mhm. Amache aria egetondo gari roche nanyorete chindoo nchiro, Mhm. nkanyora ebibuyu mbiro, Amache buna mogosibwa nagoiteka, omonto nare isiko aria ogoteba ng'a inche tinkoria nyama ya monto, Yes. inche tinko tinkonywa mache a getondo. Iga ase abarogi bagochia ba target gosiberia ebitondo, nko make sure nko make sure nko make bare sure ng'a etogosiberia ase tomaete ngochia maate tarenge kobucha bare amache okonywa. Tata ng'aki bono ogotoboyia. Tindabaoboyia. Karatiga igo bono tikonywa amache aroche. Yaya, tindabaoboyia. Tindabaoboyia. Okay, igo nki ogo advise? Amache agotirimboka totige gotumeka? Yaya, yaya, abanto batumeke amache. Bono ko bagosibiria amache baumo keriga. Mm. Basibirie amache baumoire. Mambia ngo Because mbamaete ng'a amache aye ngondo tari konywa. Ng'a kera omonto orire egetondo. Etarget y'abarogi betete korora ng'a espirit eria abakora egasi eria roche ya- yakunire kera oyomo. Igo bono kwanywa amache aria, roho sawa chiago zimeingia kwako, Anyway, kwanyure chinguru chi'abanto. Ngototebia ore ng'aki egochia to affect intwe bono Aya, baria totari ngoikera ande barobwo. abwo. Iga amache aria ngoroserigwa are endagera chi'hoteli. Amache aria buna kwabucha kaka gwatomire omwana roche ng'a renda, bono mapema reta amache okonywa. Mhm. Nokamaete ng'a abarogi mbasibereti roche? Okay, mwasibiri. Twasibiri. Togenderere. Bono ki twasibie ege- nasibire egetondo eke, amache aria bono nairwe epromotion. Mhm. Bono epromotion naegwa, amache aria egetondo bono nyakundi gochakera bono iga omwaka oyio bono nasoire omwaka o kabere. Amache aya nigo okoenda mpaka omochigete. Mhm. Abarogi mbarigete chiprogram. Mhm. Abarogi eprogram barigete ng'a omochie tokoenda rero botuko, Mhm. botuko ekero abarogi bakoroga mbamaete emechie bakoenda etarget babegete. Mhm. Rero tokoenda onyarebe, onyarebe, onyarebe. Mhm. Na abarogi ngosetani bare. Yes. Nkoigwera omonto ogoteba ng'a rero abarogi babugi bwane bwaki. Mhm. Noyo oteba ninche ekeene, rero babugi bwaki. Mhm. Abarogi nkobekana bare etimu yabo abarogi batano batano. Nyakundi aye na nyagete na nyagete genda genda onyagete moino. Mhm. Aye na nyagete genda nyagete. Bono amache aria buna twabekwa eprogram eria, amache aria naro togocha Mhm. tobogoreti ne chirianto, Aria mosibereti ebitondo. aria tosibereti ebitondo. Mhm. Ne chirianto tobwate na ekebaba, ekebaba nkero kiarenge okeria ebikoro biria bakabucheire amache, riria kware twakanyure amache kare, Mhm. ebaba biria bia kimbo nini. Mhm. Buna ngoika enka yao, amache aria egetondo naro ngosiara ribati igoro, koigwa ng'a gwa! Igo bono, kwa- kwa- yaani kwarure ekategori entang'ani Nachire ya yogosibia kabere, ebitondo. nachire ya kabere. Igo bono ekategori ya kabere ase oborogi, Mm. nogochaka gotransport amache, Nachakire gota- gotransport kogenda ogotomwa ase ogenda kwa ngotomu na namachiko. namachiko. Igo ng'ere richiko inche ngotomu. Nyakundi genda bakonyagete, Mhm. naye bono ntori tindi kogenda inche bieka. Yes. Etokogenda onye na etimu ya abarogi batano, na etimu ya abarogi bande batano mbatomwe moino, Aha. igo. Lakini ntomanyaine enchera nere ngochi ong'inyoria ase gete nare, enchera nere tokorangerania. Aha. Tari buna bono iga mokorangeria esimi ng'a alo, esimi nere abarogi bakorangerani, Mhm. ntoba ntoba abande bare chibirete kera ase buna twakora egasi, enchera nere togosetia eprogram yaito. Aha. Twaumerana chidakika isano twaumerana. Yes. Riria togochia gosarenda goika toumerane naende, toratebie ebirecha biaito ng'a mbuya bono twakorire egasi bono abwo tindi goteba ng'a Nyasaye tagotebia. Aha. Aya, amache aria togosiara ribati igoro kaka, amache aria omonto nare okoboria ng'a amache aria nayaki. Mhm. Amache aya togosiara ribati ria omonto, omochie oria twasiara amache, omonto okorokwa egetondo, emekosi nabwate, nkoigure kaka omonto ogoteba ng'a, omobere nobekwe egari igoro gose Nairobi, egari yanga koimoka. Mhm. Omobere bw'omonto ekero okure nobwate emekosi. Koigure bagoteba ng'a ntwachi koyia omobere korwa moche, twachi kobeka rimo omobere bwange gos engari yangire gosuka. Mhm. Mpaka eng'encho koigwa ebinto gete ebimira ng'a ba bachi goita omobere oria omagwancha. Mhm. Omobere nobwate emekosi. Bono ekero abarogi basiarire amache y'egetondo ribati ri'omonto igoro, Mhm. omochie oria basiarire emekosi. Onde taiyo orato Baburukanirie enka. on- baburukanirie enka, monto taiyo oratoboe enka eria. Aha. Nkoigora abanto bagoteba ng'a inche gaki nabo narigetwe emeremo buya nkorikwa nkobutu, inche nanywometwe ngoserigwa, ile ni machi ya maiti. Emogocha moumora gesona gose mokoumora ribati igoro. Ribati igoro bagosiara. Aha. Mache aro mbari gosia mbari koumora ri- gesona. Yes. Amache ribati igoro ng'a gwa. Nabo koigwa ng'a gwa. Gose bagoteba na amaraba bagosiara. Gose are Ngoika na to- amache. ngoika tore ama- ensemo ya amaraba. Okay. Eyio na amache tore. Mhm. Amache aro twasiara ng'a gwa. Narokwo ng'a gwa. Yes. Mara gatato. Twakorire egasi eria. Mhm. Omochie oyo twaywo atakiri Mhm. ne chidemon chiaito. Mhm. Twaywo atakiri ne chinguru chiaito. Mhm. Omochie oyo nabo abanto okoigwa omonto agoteba ng'a gaki abana bane nkabakini buya baigete ase egete, bagatantana. Mhm. Ile machi ya maiti. Na amache aya egetondo keria tari gosiaruoka, amache are korwa roche nkoburukana twarenge amariogo. Yes. Inche naroche ob amasaro gete amamwamu, amasaro gete okorora ng'a anga marabu lakini akomeka meka esitari gete, Igo bare i- koburukana. ige mo ekero mwagora osibi egetondo, amache aria akobekwa chindoo, Nkobekwa are chindoo, aburukanigwa aburukanigwa amariogo, amariogo amanya kwamanya gosiara. kwamanya gotomwa. Eh, namanya gotomwa. Bono iga buna twasiara, bono omochie o twaywo atakire, amariogo aria bono aragocha atake omokoigwa omonto agoteba ng'a nyigwete omobere bobe, Aha. nyigwete ndosete, nyigwete esiorori ekong'ira, aria na amache aria. Naende omonto otegererete isiko aria gose ondigerereti otorigerereti, nabo aratebe ng'a ndire ngoika mambia ngochia koboka naigwe mbutokanete. Naende kera amache aria asiarwe nkoigwa agocha esitari ng'a gwa, agotwa buna embura gete ng'a gwa, naende asira. Chinguru chiria bono chia abarogi bagochiataka chia ase omobere bwa omonto. Koigwa omonto agoteba ng'a yaani buna amache asiaretwe naigwete amanyinga aminyokaneti. Igo amache, amache y'egetondo, ng'ango egasi y'amache y'egetondo ase ensemo y'oborogi. Okay, amache y'egetondo egasi yaye number one, Aha. ogwatakia omochie. Yes. Monto onde bwensi ore omochie oyo bakarora ng'a nabiyoka biyogete, omochie oria twayuatakirie emekosi echake gosoa. Koigwa ore ng'a mochie gete, monto gete natwe buna egari, mochie gete, mong'ina gete nakwe estyle gete etari buya igo, mbaye na nyagitari bakarwari lakini oborwaire bwasinya, eri na emekosi. Emekosi eye bono abana mbasome, abana bagosoma estyle gete, batigare chisukuru nchera. Igo number one eyio na egasi ya emekosi eria ama amache ya egetondo. Iga amache aria gasiarirwe, ile ni roho ya mikosi basiarire ase omochie oyo. Onde bwensi ore ase omochie oyo tari kobioka. Point number two, Amache aye kera asiarirwe omochie oria iga, na ise koba nabaiseke b'enka eria, nyuomo yabo teri gochia yatenena. Okonyora omonto agoteba ng'a nabo nanyuometwe ngaserigwa. Kwanyora omong'ina gete aiborete abaiseke abaya, bakanyuoma onde akanyuoma gochia aa, akanyuoma gochia aa, lakini finally bono iga bara bare nka. Basera-seririe abande babwate abana nka. Maana amache aria asiarirwe, chinguru chiabo nao chiatagetie omochie oyo. Iga amache aria number two, iga agwatakia omochie oyo, nguvu za wachawi echire ase omochie babwate omochie oyo bakayokire. Amache aya ekero mokoyasiara nkoyakwanera more? Amache ekero togosiara gose nkokwana tore, etogoteba ng'a omochie oyo. Nyaboke tasoka, yaani tanyuoma, wa koyasiara agasungura, Mbare gokira. aboke mambia kakonyete, Mbare gokira. shwa, eh, kai. Cho- Josephine tonyuomwa, Josephine to Josephine mogaka oo ta- takogomia, ase oranyuomu togoma, kwanyora omosubati achiete ase gete akanyuomu, omwaka oyomo ebere etato, aigaseretigwe. Naende akanyuomwa ase gete emiaka ebere etato naende agaserigwa. Bono omoika oria noro okobwatia ase eng'encho buna bagosiara ngokwana bare. Yeah kaka. Aya, ekero gwakorire bono gosiara amache, how long okoira gosiara amache naende kwamanya gograduate? Ah, bono iga naende omwaka oyomo, Ehe. unapatiwa omwaka, kera omwaka bono aye Aya. bono, Gwakorire gosibia amache. Omanye ntaete togende mpaka toike senior most yeah. igoro. Ekero toikire ororo bas, bono tomanye koirana koiraneria amaswali. Yeah. Ng'aki omonto akorogwa, ng'aki omonto. Eh, Okay, kwarure ntoraika gosibi- abwo. kwarure go- kwarure Mm, gosibia ebitondo. Step ye- ya gatato bono nere. Bono, narure gosi- gosibia ebitondo, Yes. nasoire gosiara amache. Mhm. Iga amache bono naende ogwata kikone nkoro. Mhm. Tari gasi eye yoka naegwe. Aha. Bono iga buna twasiara tochi nkoragereria buna gwakwana ng'a ngokwana more gose mogokira. Aria bono buna ngosiara, igo ng'o nagokwana ng'a Josibini, tonyore mosacha, amarieta aria omanyete buna bakoenda efamiri eye ntomanyete amarieta abo. Ngochia ore bayebanga iga aria. Bono buna omochairman eko omanyete omonto okobacontrol na chairman. Naende buna mokoenda aria kera egento mogokwana ne chairman yabako yabatebetie. Bono buna twaramire onye momura bwa enka eria osomete buya, etokoramia tote ng'a tonyora gasi, togenderera. Bono buna togokora korwa iga iga, ntori gosoka bosa korwa ase efamiri eye korwa korwa compound eye. Korwa ecompound eye nkobucha tore amaraba, nkoigwa ore omonto ogoteba ng'a omochigete nabo orenge omotenenku lakini oerire. Nkobucha bare amaraba aya, naende barogie ekere ba bakoroga botuko, chinsa chiria chiabo chitagetiri nkokwanera naende chinsa abarogi bagokora egasi. Igo nabo onde aranyare na ntwabwatete omorogi saa kumi na moja chia mambia, oyio no omorogi orenge feki. Abarogi original chinsa chiabo nchire saa tisa kamili. Aya, amaraba amo okobucha ang'e na omorangu, Amaraba aya toko Ekeita, maraba aya mogondo. tokobucha Gose noro- Tari kobuchu, tari ase kobuchu. omonto atachete. tari kobuchu isiko ye compound ntoraika ase ogotacha ogotacha nkoro Mm. tari kobuchu isiko ye compound bono ama- torochi twasiarire amache aria twakorire egetondo Yes. bono amaraba aya tokobucha korwa iga iga Aha. aya nigo akoirwa agenda gosiba enka eye Aha. abanto natoka America Aha. Omonto ngoteba are yaani inde Mombasa lakini estyle inchandegete, nkonyora chibesa chiairuruka. Bono twasiara amache egetondo, twamanya gosiba amaraba aria twagenda mpaka roche, Mhm. ebare kogenda babeka egetono, Mhm. barete obosaro bwa eng'iti, Mhm. igo omanyete eng'iti, eng'iti eria bono ekoreta obosaro bwaye, eng'iti eria naende nero ekoretwa oo. Mhm. Egetono nkera, amache amaraba aria twareta, Mhm. eng'iti nere igaa, na obosara mbora. Eng'iti ebo twabekire amaraba aria iga aria twabekire amaraba aya iga iga ase egetono keria ime, abarogi ngotageti bare barusie amaraba y'embera aria amabariri. Gose ase twaikeirie enka eye, bono tote ngoikera tore estep totagete amakweri ang'e gosoa enka eye. Moiseke onyagete osogete ase egete iga achia agatwa omuna egari agakwa. Moiseke onyagete orenge ase egete tachieti gotoba nabo arware agakwa. Efamiri yaenda igo. Amaraba aria naro asigwe aria. Point number two eng'iti eria bono egochia yabekwa egetono keria ime, ndoche. Abanto abange batorigereretie korwa isiko aria, ase bakirekeire ndoche. Omonto nabo are America bono iga, lakini igaa Kenya buna arenge ataraenda America, iga enka yabekirekeire roche. Bono efamiri engima nkobwata bare amarieta abo. Bamanye ng'a omomura omomura onyagete omonene, iga are korokwa iga gocha gocha. Bono mbagende ase bagochi, Yes. finally omonto nare goteba ng'a nabo omwana one achiete America, lakini arwete America atabwati kende, are siro. Aha. Bono amaraba aria baira, eng'iti eria ngochia ere yarosigwa buna engata, Mhm. yabekwa egetono keria ime na amaraba aria noyo are, amaraba aria embere noyo are, obosaro bw'eng'iti noyo bore, bakireka. Baramera bateba ng'a efamiri eye twayesibire, Mhm. nchera teiyo omonto oroche egento gesibire engata, egento gesibire engata ngetare? Yeah, inge Egesibire engata gesibire. Mhm. Bono eng'iti eria ekonda yaonchorana yasibwa engata, yabekwa iga are egetono ime. Bono eng'iti eria nero e- ekocontrol efamiri eye. Mhm. Eng'iti eria nere egocontrol omochie oyo. Ebinto ebi totarasuka motwe, ebinto ebi bionsi mogotumeka omogocha nabirobio naende mwabirani bwa omonto gose gose ase nare egoti ase moroseti ase mokogenda Egoti nero oo, naki nagotebirie ng'a ntwabwate echairman ya abarogi, Aha. ntobwate omogachi, Nomoriki. ntobwate omoriki. Bono abanto bare kogacha chiprogram chiaito, naende ngochinde gokwanera igoro y'amariogo, nare okoboria ng'a amariogo aya mware gotumeka ng'ai mware korusia. Igo ninde ready cause Nyasaye nankonyete korwa oo, naende goika nkwane ekeene ekeene gensibore, na abarogi batoreke. Elengo yane yatorete esituri buna Nyasaye atokonyete, abanto bagokora oborogi bono iga, batige oborogi bachenchi, bamotamere Yeso gusii ebwene. Okay, mwachire, gwasiarire amache omwaka omogima, okoenda koirana na amaraba. Eeh. Ekewango kende nkereki? Bono abwo tindi na kiwango kende. Yes. Oyio na omwaka bono ngochi ko- ngo- ngenderete. Ehe. Bono ekewango eke nabekire bono, ti- tori gosuka kiwango keria obekire, ogende kando odisturb omwaka. Gose Aha. bono, echiama nere korire ng'a nyakundi egasi Process chionsi pi. nyaku mboro omwana ekero agokora amatemo naria akora ng'a omwana oyo oetire, Nakorete eh, esabu. kwamanya kogenda ekerasi kende. Ehe. Bono etarget eye tobekere omwaka omogima. Mhm. Nyakundi buna akorete egasi yane omwaka omogima, inche bono tindamanya egasi yane mbuya enge gose eyenge buya, elist ngocha koreta rikere omwaka oerire. Mhm. Igo ntete omogusii ore isiko aria gose onde ontegerete, amanye ng'a abarogi ekero baikire omwaka oerire, Mhm. rimo ogoteba ng'a esuguku abanto bakogweya, Bakora bare na general abarogi meeting. kogenda bare bakore general meeting yogoserekea, Bakorire omwaka. ogoserekea okwo omwaka kakominto, ogoserekea okwo omwaka, nari togochi gosomerwa elist. Nyakundi nkwaigete ase gete egasi yao yabete bobe, bono igaa togotoboa. Ehe. Nyaku naende ekere onye nta onye onye tinkoreti gasi yane buya kaka, Mhm. tindi koenda kiwango kende, Okoirora. igo ngotigara aria kona gosibia ebitondo, Aha. igo ngotigara aria kona gosiara amache. Yes. Igo tindi koenda ande. Aha. Igo bono mpaka maintain buya, manye koruswa ekiwango kende. Mhm. Bono, omwaka oyo omotang'ani namaintainete buya, Mhm. korwa ase ebitondo gosibi, nkaenda ekewango gia kabere gosiara amache. Mhm. Nkabucha amaraba kera egento buna nare gokora. Nintoboete, aro buna ngokwana iga ase taiyo mfereti, Mhm. naende buna narusigwe ekewango keria, nari bono nchiete koegwa ekewango gia gatato Yes. kiogotindokora ebitondo. Aha. Abwo nabo gwateba ng'a ntorakuna, nko nkonsa iyoro. Abwo nkoenda tororo. Okay. Bono nasoigwe nasoire omwaka oyo nakorire oyo kabere, Yes. nasoire omwaka bono bwogotindokora ebitondo. Mhm. Igo bono after kwaretire amache, gwakorire gosiara, bono ekewango kende, nogotuma ochie gotindokora egetondo. Bono abwo toro ekobwatia bono eprogra Bas, naki abwo- naki abwo- egasi yao abwo- yarenge. abwo ngosoa tore. Yeah. Ntagete nkoborie iga, obotuko boria obotang'ani gwasogete, okagenda okabekwa oborogi, Mm. obotuko obwo mbwaerete, Mbwaerete. mambia aye, Mm. nkwamanyete ng'a kwabera omorogi? Mambia aye bono, ngochinde korokia onye abategereri bare isiko aria, ngochia ore goika ekero gwakorire emiaka omwaka bono rituko eri ria kabere bono, ngochia ore kwabekerwa remote. Mhm. Kwarokia inde ase nabekeretwe remote, Mhm. lakini Nyasaye nankonyete ekere bono ngochia goikera naki ndwete oo, Mhm. nchiete korusigwa eremoti eria. Mhm. Omorogi ekero are iga tari okawaida. Mhm. Nkoigwera omonto agoteba ng'a nabo nagechieri kiane giatuometwe, ngachia gotema gosoka isiko, tinyoreti Tinyoreti monto, Mhm. nkanyora esese, gose nkanyora ekemoni. Mhm. Omorogi ngonchoka are oba nonye na epost ya estima. Omorogi ngonchoka are oba nonye na eng'ombe isiko. Aha. Okora ng'a na eng'ombe eteneine aria oo, eng'ombe nero yabutorwa korwa onyarebe yacha nere ekero gese gotwoma egesieri. Yes. Because gwasoka ghafla. Aha. Bono omorogi nasetere remote gete control, egoonchora omobere oria, oise gosoka ghafla, tori korora morogi iga. Aha. Igo okorora egento ekeng'ao, orore esese, orore ekemoni, nabo okorora nonye engoko egoeta isiko abwo, engoko eye neyang'o ya yatemire gocha isiko aa. Kumbe nomorogi. Nabo nkoba omorogi buna narenge omorogi, Yes. kaka riria gwasoka isiko ng'a omo- omonto otwomire, Mhm. ntenene abwo isiko onye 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 isiko onye ngesieri kiao kwa kwaika gonsangi, Yes. nabo ngonchoka mbe epost ya estima. Mhm. Naende ombwaterere igo otebe ng'a omorogi oyo bono ninche obwatererete. Lakini omorogi okori ng'a ayio achia gochia. Ninche obwaterete nabere epost ya estima. Naende buna ogosoa nyomba iga buna gwasieka enyomba ng'a monto otaiyo isiko. Naende gwancha gokwaba omonto. Naende inche nachaka egasi. Erimote egasi yaye ninki? Erimote bono nere egogoonchora. Nere egogoonchora buna batagete. Bono naroche iga iga bachi ba- ba- barogi mbari korwa bonsi roche. Aha. Roche iga iga nabo enga bono buna buna omonto oratebe abanto aba konya bateba ng'a nimbwate CCTV mbegete isiko, ekobwata kera egento. Roche barogi mbari korwa oo, roche ngochi gokwanera tore ntwabwate ekerore, abarogi mbabwate ekerore bakorigereria kaka kaka buna tore roche aria, nabo tokorangeria kaka bakoika aria. Koratiga totaragenda abwo egento ngerete tikwa understand, ekero kwarwete gose kwa kwabeire recruited kwabera omorogi bono, obotuko boria bwaerire, mambia ase te Mm. gose na esukuru kwarenge gosande Mm. nko ebirengere ngogosumbua biarenge ng'a gaki aria ase narenge botuko gaki narora emebere narora ki ng'a ng'aki ogo environment eye kwaroche Eke- botuko eke- ng'aki ogokopa Eke nero eke kwambori bono igoro ya gochia mambia, yes iga iga buna nasoete ekeombe keria ime, Mm. rituko eri ria kabere ritaraika, yes ngochia ore gwaseterigwa erimote eria nagotebia. aha Bono ekere egoika botuko mwakorire emeremo yaino, Mhm. mambia imokoba nomo kawaida. Mhm. Tori komanya nki kiarenge botuko. Yes. Naende buna mokoika chinsa chia morogoba riria mogochia kogenda etimu eye chinsa nchire toseteti, Mhm. naende gwachia koirana nomo buna kwarenge. Lakini Mhm. erimote nere egoseti. Mhm. Bono gioka mogaso, mariogo aria mogaso tari gokora gasi Mhm. ase omobere. Aya, korwa ngwachete okaboria mama ng'a botuko aria ase twarenge ng'ai? Bono koboria nkoye torochi banchoiniri, Ehe. banchoina bono nabenga buna omonto totete totete kwa mfano ki, buna omonto onywete amarwa totebe omonto onyure amarwa bono igo otindire kabisa, mambia nabo agona kobora bori ng'a mochiki twatarete, onde Igo bwe onde takoinyora. bweba, Takoinyora. onde bweba ng'a bono chibesa chiria chiasirerete, Aha. onde chiabora. Bono iga aria ne chinguru chie chiebirecha chigokora egasi. Igo rituko Bono rinde ma igo mogaso omware kogamba na mama omino ng'a botuko gokwana mama gokwana nakoroche. nkoyo bo buna banchoineti ekeombe keria ime, Aha. Bono aria nachoinete kona koboria nkoiyo, Aha. aye ganya chinsa chiike mokore emeremo, Mhm. ganya mambia amariogo aria akende akire buna are, okore emeremo yao mogaso. Mhm. Onye nesukuru ogochigenda, kila kitu lakini botuko etimu eria nari egochaka gokora egasi. Chinguru chiabarabwo botuko nari chigopareti. Aha. Mogaso bono chinguru chiria chiaba saa tisa buna twakora emeremo, naki nagoteba ngoika tore roche naende, Mhm. twarachia korasarenda kera egento korwa roche aria, twamanya gosoka bono twamanya kogenda chinyomba chiaito. Very good. Ng'a chicomment ndoche ago chire chinyinge but tafadhali tutasoma comment zenu just relax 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 tutasoma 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 Nonye ne link nkobabekera tore Na elink mokwane. tutawekea link mukuje one on one tiga tura exhaust point tobwate Aha. kwabeire omorogi rituko ritang'ani riarire ng'aki mogocha bono torochi kaka inche nomorogi nindaire bwone chinsa irenga mogosoka naende ng'aki okora omanye ng'a chinsa chiria twarosoka chiaikire naende ng'aki mogokora momanye ase mokoumerana eprogram mokoigwa mapema gose moire enchera yokomanya yaani buna gwasoka iga o endege mpaka aria ase mo ng'aki how Ah, Buna ebi chinsa irenga omorogi agosoka korwa nyomba erimote ekobekwa koboko gose ngoikera ande mbarokie ase abwo are amo nero yes erimote ekobekerwa koboko nere bono enga buna buna orasetie esimi ng'a esimi nture saa tisa nkoenda ande esabari bono ebi buna chinsa chiria chigoika Espiriti eria y'amariogo aria kwabekeretwe remote, iga agosense oka agokong'usa, iga akong'usa oka agotebia chinsa chiaikire. Onye saa tatu tosetaneti ng'a saa tatu naende tochi koroka, ekwerereria oka egotebia ng'a egoika ase gete espiriti eria yakong'usa yoka ng'a chi tari lasima origererie ensa. Barobwo mbabwati ensa bakorigereria botuko. Egento keria gioka gegotarera omobere giakorokia ng'a egento gete giatenenire. Boka. Bono omorogi oyo kare Chebirate, gose etimu y'abarogi twamanyaine twensi. Omorogi ore Chebirate, oyore Migori, oyore Tanzania, Momanyaine. oyore Su- abarogi mbamanyaine. Maana chinsa chia botuko, chinguru chie chiria chiaito bono chigotong'usa. Nkomerana more nonya na echiro, Yeah. bono totebe inche nomorogi, naye nomorogi. Nkomerana bore botuko kwarankuna ng'a maete enyama eke. Botuko maete mwang'ete akanyama agake tata, ekero orare naye gwantete aa, tokoba iga. Ebi mbuya kaka, ebi mbuya kaka. Ebi mbuya kaka. Yes. Aria botuko bono minto eywo yaani gose ng'a totebane ng'a gose ki, Mm. aye eparty eria omonto omonto ogotocontrol ne chairman ya abarogi. Mhm. Ere buna agocontrol eparty eria okoegwa nere Igo chinsa ere ng'a gochi- mogosoka gose ekobwati Chinsa tware gosoka kamiri ekero abwo twachagete oborogi saa mbiri, chia mogaso. saa mbiri chia botuko. Saa mbiri Twachakire. saa mbiri iga togotara ng'ai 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 Tiga ngo- mogoetera. ngotebi kaka engaki narenge omorogi, Yes. tiga abarogi obwo bono iga abarogi bare fegi aba, Aha. aba mfegi aba togokwanera bono. Aha. Engaki nasoetigwe oborogi kaka, saa moja, saa moja buna egoika twabwate omonto oito, Mhm. naende abanto bare kwaratigwa, togochera mpaka nyomba kaka twagoteba mapema iga saa moja, Mm. twatebia mokao ng'a. Abanyene ense ngochaka bare emeremo rero nsa mbiri bagochaka Mm. kora bwango. Mm. Igo nonde ekiombe keria ninche ngogotangasera Yes. na gento nki orankorere. Eh. Igo bono oaratiwu ng'a saa moja kwarugire mapema saa mbiri tekonyora, Aha. saa mbiri onye mwachakire korara. Maana abanyene ense Igo netangaso. tiga bono aba bagocha batuoma. Nkoigwete engaki gete ng'a bonchari oborogi, bonchari. Ng'aki karatiga ng'aki mokoigora omorango. Omorango kaka, eh, kosi ngoikerere bono nchikorokia ensemo eria ase nabekeretwe remote control. Yes. Monto taiyo bono iga buna ngokwana iga abanto mbare bagocha barigereria bateba ng'a yaya oranyore gose na oborimo omorango tokoigoka. Ntagete ngotebie ekeene ng'a nagotebia ritang'ani ng'a chinguru chia abarogi chikobareti ase omobere. Ne chinguru chia abarogi chi chinsa chiseteire onye saa tatu chia botuko nari chiachaka kooperate bachakire emeremo. Bono kaka emechie eria torengete gochia koigora, morogi omonto orasieke omorango oye atebe ng'a omonto onde asiekere omorango kabisa orasiekere omorango na omoibi, gose omoibi ere nabo arache ang'e gotumeka chinguru. Barogi mbari gotumeka nguru ase okoigora omorango. Abarogi igaa nagotebi ng'a igaa nagotebi ng'a ekero nare gosiara amache aria egetondo, okoboko togotumeka gosiara. Nagotebi ng'a igaa botuko nkobucha bare amaraba. Chinguru chi'omorogi chikobera ase okoboko. Bono onye totagete rero nokaka togosoa nyomba, etogocha mpaka gesieri kiao. Yes. Ritang'ani nkoruta bare aba- abarogi ngotumeka bare embeo. Aha. Naro ogonte nabo nabo onde arategere isiko aria antebi ng'a ekeene, ngoika are chinsa gete naigwe embeo gete egousa isiko sana, okong'ete tokonyegeria enyomba. Aha. Aria bono etimu eria yachakire emeremo. Embeo eria buna egosugumwa, embeo eria egwataki, chinguru nchire egotoma gocha nyomba chi'amariogo, okoigwa embeo egocha nyomba entindi, Aha. koigwa entindi ekonyegeria enyomba sana. Yes. Embeo eria nabarogi bakoyetumeka. Mhm. Bono buna togocha kakonyete embeo eria twatoma, Mhm. etwatoma chinguru chikoerera onye mwaraire mwaigwete, imogochaka koera chinguru chiabeire mo chitoro chiasoire. Mhm. Bono kaka buna togosoa nyomba omanye ng'a efamiri yao buna ere nyomba aye na omorogi oo na abana, omanye ng'a igaa nyomba barogi bagosoa nyomba mbari goita monto. Karatiga ng'aki mogosoa nyomba Nyomba- ebisieri igo nsiegete amagachi chinyomba chironya buna estudio igaa ogotosiegete kera ase bono igaa ase taiyo omonto ogoetera ng'aki ogosoa ika iga ase enda. Ngosoa ande nyomba, lakini nataka ngote ngosoa ande nyomba. Embe eye twatoma nero ngende togokwana, Yes. embe eye twatoma nero togende togokwana ng'a buna twayetoma, Eh. ritang'ani nkora operate ere gosiara amariogo. Nero oigwete ng'a fu embe eye yachire nenyinge sana, omonto onye oraire ong'e go- gosikia oborangeti ng'a kai, eye yasoire. Buna togoika egesieri kaka, amariogo ya abarogi akobera koboko, koboko. Obosaro bwarenge obomwamu naroche, obosaro bware yaani obosaro gete mboro kaka bwarenge okorora ng'a bokomekameka, Yes. botuko ekero okonyora bokomekameka esitari gete buna ndoche gati amache aya ndoche esitari gete iga ere gati aa. Aha. Bono buna ngocha naringa narengire ok- egesieri gia kaka. Aha. Igo ngocha nkune egesieri gioka iga. Buna nakuna egesieri kiao kaka iga, chichabi chiebe chionsi chigosensi ng'a hatari yabere isiko. Echabi buna gwayesiegete, neba na ebiburi kaka kwabungerete korwa nyomba, tari kebungo togotumeka. Yes. Ekeburi keria gegochaka koigoka gioka iga, eke echabi eria egochaka gosensi yoka, ego ego e- ekoigoka yoka iga eng'anye iga, omorango ochake gosoa. Noro riria nagotebia ng'a inche bono namaete riria basoete nyomba, enanyete omorango okoigoka. Naende mogosoka mosieke buna orenge. Naende buna chi ma buna twakuna korwa isiko, Mm. buna riria nkorengia abanto buna aba babwate chigari chinene abatachiri aba, mbabwati egento akobatebia egari yaye ngari, yaigoka yoka, Eh. baas, erimote nere yabarabwo babwate. Aha. Buna togoika buna twakuna egesieri, echabi ya ime ya sensiri, chichabi chionsi ebinto bionsi bilokire iga aria nonye ya nse eye oremerete gochia riroba eye emerango nere ebwate chia chia nse. Aha. Chia sensiri chiaigokire. Buna togosoa nyomba bono emerango eria bono tari intwe ogotwoma gochia nyomba, iga egotoigokera. Lakini omanye ng'a ntwasetie amariogo buna mwaraire aria, Mhm. chinguru mo mori koigwa mpaka tosoke. Elengo ya ogosoa nyomba nero, barogi mbare gosoa nyomba ende yonsi. Mhm. Enyomba eye twasoa elengo nero, elengo nere riria eye, elengo twasoera enyomba eye nogosiara amariogo Mhm. nyomba. Gakonye mwaigwanaine na omorogi oo mwanchaine mokobanga ebinto buya, igo mogochaka kodiva na omorogi, eriomana riachaka, inche genda seino, koigwa omosacha gete oitire mokaye, Mhm. mong'ina gete naichete akaimokia omoyio akabeta omogaka oye, omwana naitete ise, amariogo aria bagosiara ebagosiara mochie oyo banto aba mbaigwana, efamiri eye twachire gopima, kaka oyo na mokaye na abana baigwanaine sana, bono amariogo aria togosiara nyomba, emokoboka mambia mwanyora mwachakire kwomana bosa iga. Mhm. Nabo okonyora kaka nimbwate omwana ore Nairobi University. Naki mokora mwamorangeria bagocha koba richara. Aya, igaa, bono ngoikera ande aria sinatete konya torang'ikio, Aha. Kwa omwana nare Nairobi. Yes. Ngoikera ande buna tware korangeria omonto, omonto nabo akoba America, Aha. tomorangerie korwa America, enyore ogoprocess, agoprocess ebinto bwango bwango, Mhm. lakini ntwamorangeria erende. Omonto nabo akoba Nairobi, bono konye ntoraikera abwo, inchera naye tware korangeria omonto amoitere para. Mhm. Omonto nabo akoba Nairobi, nabo okobeka omwana nonye nonye Mombasa, Mhm. lakini erieta togotumeka na eria rioka. Gose igaa nagotebi ng'a ege naki bono mogotumeka erieta ria motaa, igaa ntwabucha amaraba ye compound. Abanto abange batakire abagusii, ebatakire korwa ase emechie yabo. Abarogi, nkoigwete omo omokoro natebete ng'a ekiao naki giakori. Igo igo totebe iga, motarachaka koroga omochie, motarachaka korangeria abana, Mm. gose motarachaka koyokorera kende, Mm. Ritang'ani mokogenda mwarayosiba. Ritang'ani tokorayosiba. Mwa mwayo weekend. Twayo weekend. Mwabeka emeika yaino. Twabeka emeika yaito. Mwamanya konyora ebreakthrough bono Twamanya yogochaka koywa twamanya attack. konyora omonto bono abere ase agochi, Ehe. omonto nagoteba ng'a omwana one korwa aende America tabwati morembe. Mhm. Igaa twakorete egasi korwa Kenya kare. Iga eri mokorangeria omwana gose nkorwa university otiga oba richara, Mm. omanyete nimbu inche ni ni okay, Okay. nimbwate ekesi ekemo Mm. asegete. Mm. Omongwana gete arwete university mpaka bono, Mhm. twagosoma nere. Mm. Amarwa akonywa sobo ase are. Mm. Tana koira narenge tabia. Mhm. Abanto aba ekero mwababekeire amariogo, mwamorangeiri korwa aria. Mm. Amariogo aya mwabegete, Mm. naro akoweaken mwanyora ebreakthrough ya ogosoa omochie oyio. Bono amariogo aya twabegete, tore twarangeria omonto oria. Yes. Ekero twarangeria omonto oria, bono amariogo aya, Mhm. aya twabegete, naro bono Naro agotoa akobaa chinguru, ribaga. togo twasoa ase aya. Twamo Aya, twamojoin ekero tore abwo, bono Mm. tiga tochake gokoboria amaswali step by step. Mm. Eh, omochie nore abarogi batanyare ko gosoa? Mm. Noro. Mochie Eh. noro abarogi batanyare gosoa. Pi- Mogoika mo Toika torwane isiko ntweka. inki gekogera? Omochie Eh. totare gosoa bono nachete koria ase ekero narure oo. Aha. Gose ngocha goikera tore bono ngotebie naki naruete oo, naki Mm. bono eh. Okay, sawa. Lakini Igo omochie kara okay, karang'eresa igoro igoro okay. to tonte buna kwarwete oo. Ekero kwarwete oo, eyio nere gocha koba the last bit. Eyio Omochi ndatong'erese eyio eyio twasini ma ng'aki ey- ey- omochi motari gosoa norori. eyio bono egochi ko eyio egochi kobwatana amo na okorua. Eh, Eh. aye bono nt- karantebie igoro igoro omochi motari gosoa norori just answer me igo Omo- ri- riswali rioka omochi motari gosoa norori. Omochi totare konyara gosoa naende Aha. tware goika ecompound twachaka kuomana, Mhm. ntochi kobucha amararo tare twatare tware kong'ea kuomana, Mhm. omochie oria abanyene batoregete, Mhm. naende batenene strong na Nyasaye. Kwang'iraneiri basi. Abwo ntogende deeper in the next episode. Aya, igo twamanyire ng'aki mokorusia omwana Nairobi Yeah. ocha Mwacha komoiteranga. mwacha Mm. komoiteranga Mwamosaria obongo. gose mwamosaria obongo. Yeah. Aha. Haya, egento kende nkoigwa, Mm. omonto nabo akorara nyomba, kwanyora ebisioreti, nki gekoba? Omonto arare nyomba lakini ebisioreti. Eh, nabo ebisi buna arara, Ehe. lakini bono Mm. ochi koba okonyora Ebisioreti. ebisioreti. Bono omonto oyo orare nyomba och- onyora bwa ebisioreti, eprogram eria ere ara kabere. Mm. Amariogo aria togotumeka gokuna egesieri. Yes. Onye totagete omonto oyo asoke isiko, nkoigwera omonto ogoteba ng'a abarogi mbasogetie omwana gete korwa nyomba, Mm. bagachia komotaria. Mhm. Kero okonyora omonto ebisete oborangeti buya kwanyora ng'a bwebisioriri gose ogure ense, aria na amariogo aria tware komong'usera, Mhm. among'use amasoki. Lakini twaikera ase gete isiko aa, echairman yateba ng'a mokaramotiga. Mm. Igo bono ekero ateba nkaramotiga, onye konye twamong'usire totete komosoki, aria onye konye bwebisiorire bono atete gosoka gocha, echiamani buna yakana bono togo stop aria twaramotiga, bono nabo togomotiga kagwete abwo kebisioreti. Ng'a nchere ndare recognize amashabiki nakubalie tu niri gaki emore abange siwezi tingonyara gosoma chicomment chiaino let me re- I just want to recognize them Yeah. I just just recognition eh? Ja- 18 minutes past 10 but still we have time eh? Eh, Judith Shifaji eh, Onyonga Richard Pauline Nyambeki asante Phyllis Nyatangi eh, Rokorara Nkoiyo asante echinkerete nachisoma bono riri ritang'ani Mm. eh, Polycarp Mayaka eh, Esther Nyakundi Masrena asante Moset Evans thank you so much Emily Kibagendi Igo twarire ebitondo emoriete motamanyeti eh, Masrena akori ng'a igo igo narire omo Aya, guy, hivyo kila mtu amekunywa maji ya maiti. Okay. Eh, maybe Hilary Atina na kuona Judith Nyamwange, Blessed Lizzie, um, Emily Kibagendi. Eh, acha kuandika hili swali ya comment, kumbuka utakuja live kuuliza sasa one on one mkiwa na yeye. Tutawapatia link ya kujoin. Eh, Hilary Atina, UM Abdullah, eh, Cherita Kerama, Eh, Blessed Lizzy Mosete Evans, asante na waona hapo. Geoffrey Moleka akiomana na ababere mambi ne kanisa. Omweno Dagi eh, asante sana Bosibori eh, Bosibori Bosibori nani Bosibori Priska eh, he, Lilian Kerubo Douglas Weire Miliki Bagendi Jose Kichui muulize how they use every morning chisese they take share. Okay, hiyo hiyo tutajibu Eh, Nunda Thomas TV gaki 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 noboire na bado toikera ase togotindi kora omonto koraroroka gete Nancy Kemunto Ruth Aming'a eh, Chris Ondari eh, Dr. Bunny Rabbit Empire Engineer James Maragia Omweno Dagi eh, Videlis Juma Eh, ng'ori naende ng'ori naende Milka Kerubo Marube Marube eh, eng'itiere moyo eng'itiere moyo gose ekwete Erimo Mm. gotumeka Erimo eng'itiere moyo. gotumeka Eye- mwaringana eyere moyo mwareka. eyere Eyere moyo moyo. eyere moyo Okay, eyere moyo gokwamwira eri. ya eyere moyo Eh, okay Onyonka Richard Lilian Kerubo Channel 21 EA News Mary Njenga Geoffrey Mureka Fidelis Juma Violet Ogega Elizabeth Oikoro uh, Violet Oge- okay ng'ori tutarasoma iga naende Bernard Maeri huwa anataja grupu ya watu 100 lazima grupu iwe na watu 100 we can't babe No, nkoba Okay, ngwetani sawa. bare, ngwetani bare. Naomi eh, hii uchao wote mlikuwa mnafanya ni gani? Okay, na buobu Adina Bosi huyo mwenyewe uh, okay, Joseph Chui I need this coverage. Okay, Joseph Chui kama uko around talk to us, tutakupatia live coverage haina shida. Eh, sisi tuko hapa. Naende onye kobwata omonto isiko aria ogwete ng'a nabwate testimony aratotebi connect with us enamba nere ya esimi egoeta by the way enamba nere ya esimi egoeta 0700 nsabu nsabu ase e, e video enamba nere egoeta abu 0700 16 94 44 onye gotagete gojoin egroup ya Kisii Hot TV ya WhatsApp kama unataka kujoin group yetu ya WhatsApp Enamba eyio egoeta nse abwo ya 0700 16 94 44 okong inbox ontebi kaka naitwa so and so from somewhere nataka kujoin group yenu ya Kisii Hot TV Ngotomere amachiko gokoyancherana nkobeka ase group yaito ya Kisii Hot TV Aya buna okogwocha iga kero kende nabo oraganie gotosupport buna tora Omosomba nara maybe onye koganeti gose komoa ne fare agochiera nyomba Kaka naintwe nabo oratebe naki ebirogo ebi moikaranse bie plastic by the way tumekalia viti ya plastic ebirogo ebi moikaranse bie plastic ntaete mbagorere egeito kio ekerogo kia omoito ore keria mogoonchoka iga tutashukuru tutashukuru hii ni namba ya mpesa na wave utatutumia tu naende ekero gwatomire tutatangaza kutoka hapa studioni so and so ametutumia msaada igo onye gotagete gotogorera ekerogo gia studio we really appreciate onye gotagete gotogorera gose ne maybe gose ne ecamera we really appreciate onye gotagete gotogorera emicrophone we really appreciate Onye gotete ko go support student in any way you are free wetere namba eyio iga abwo. Naende onye gotete kogora omopastor lunch you will do the same. Thank you. Haya, tuendelee. Eh, Bernard Maeri okay, eyio ri eria oriraniriwe Naomi Naomi eh, Adina Bosi Joseph Chui eh, Geoffrey Mureka Entuga 3 Emily Kibagendi Geoffrey Mureka Chweya eh, Jacqueline Nyareru wa Violet Ogega naki mokorusia ebitabu bia abana nyomba. Okay, hiyo tutajibu. Eh, kuna siku wanapumzika ama lazima kazi mubwate sabato Ah, intwe ntobwati tore tore rikero rituko haya intwe tore kera rituko apumziki eh nasikia tu chawi na kurowa mungu naomba utuepu okay Yeah. yeah, na mungu atuepushe Amen. ataenda kuomba amen na atutebi ng'a ki orakore orukorwa ase oborogio Yeah. okoro oyomo obo Ndo ilimuharibu kichwa kutusi watu eh, omotu iga aagetwe ndiri Omotu naagetwe banda torarisi gwasambetwe Yeah, ase mwachete gosamba. ngosoa torabu Haya. Eh, UM Abdalla Bernard Maeri mwenye anaongea kuhusu huyu pastor vibaya achunguze omonto kokwana bobe achunguze otamineti igo. Eh, Damaklin eh, kai mayansi rero Damaklin muulize kwamba wanaroa watoto wao wanatangulia shule sababu nonyara korwa omwana watang'ana esukuru Yaya. Eh. Abana baito rende abana baito tokobakireka. Monyare koroga abanto barobwo baete amatemo esukuru. Ya Onyare ya koroga kaka ya amatemo. ya ya you know. Gose inwe nogosari gwoka. Kazi ya abarogi ni Nobo. kuharibu, Kuharibu. ni kuangalia hii familia tumejaribu. Okay. Lakini abana baito tware kobagitera na oborogi bwaito mbarogeka. Aya. Ngosoa more chibenki. Benki ntore nache na besa. Barogi mbari nache na besa, Yes. ebatete korora ng'a baangamisire omonto. Ehe. Mbatete korora monto eng'enang'eni yaye enyota yake emewaka. Okay, Igo bono sawa. abanto igo bono Kuangamisa. abanto bonsi pi bare abataka ninwe mogerete bare abataka. Kasi ya- eh, bono Ehe. eh, buna ominto aborire iga iga aborire ng'a nitogerete abanto bare abataka. Mhm. 100% Mhm. abanto bakogera abanto bachandegete nabaroki. Mhm. Abanto bagerete abanto abange bakorera gusii ng'a naeteire aya na aya na aya Mhm. nabaroki. Gose nonya narenge ime, Aha. ebinto bionsi pi biare kogera twakorera abanto iga, ntotagete family egenderere. Mhm. Baroki mbateti korora gwasomiri mwana, Yes. ororekane gochia aria oetire amatemo. Mhm. Buna omwana arorekane ng'a omesire gochia aria ng'a abete enamba engiya oetire amatemo buya, Mhm. omwana oyio twang'eire komorigia. Okay, thank you. Uh, abwo ngocha tore naende. Okay, riswali ntagete gokoboria. Nimaete riria abanto abange baganyete sana, Mm. totaragenda amang'ana ande. Mhm. Ng'ange process yogotindogora omonto. Okay, mbuya mono sana kaka naende ase eng'encho yokong'a ribaga eri igoro yogotindokora omobere. Barogi mbari gotindokora omobere kawaida buna eng'encho eria abanto bakagerete. Mm. Bono intwe tibateki time Mhm. ng'ere ase eprocess tware gotumeka mpaka omobere orwe nse. Gose abanto abange igoro yogotindoko ogotindokora omobere oko, nkoranda inde sawa, ngotara nde gusii kaka, nabere ngotara, nimanyekaine sana gotara ushuhuda yane. Ah, ogotindokora omobere ntete abanto bantegerera bono babwati egento eki buya, onye babere gotegerera, number one, omonto onde bwensi twarogire, gose nkobwati twarenge omonto mpaka twara twamoitire. Omonto onye twamorogire, number one, abanto bakomanya ng'a omonto oyo okure nabarogi. Abanto ngotwara twarenge chiprogram chiabo mpaka etariki ogokwa. Abarogi mbamaete mpaka etariki ogokwa. Bamaete ng'a nyagete goika omotienyi okane tarehe kumi Otirire. okure. Buna chinduru chigokura iga aria oigwete ng'a uuwi, abarogi twarenge sensitive korwa botuko nabo twenge roche, Inwe mwabutorete egwaya. nintwe twabutorete ewaya eria. Kosi monto onde bwensi o- ngochinde gokwanera igoro y'oborwaire, abanto baria bagana korwaria oborwaire bonde bwa abarogi. Borwaire bwa abarogi mbori kobwena. Aha. Igo, abarogi naende ngoika barenge baratese efamiri, okonyora omonto arwarete kabisa arwarete bamoira aki abe borwaire mbori kororekana, borwaire mbori kororekana. Gwachire buya ntareba because nkwebande. Totaragenda epro- totaragenda eprocess yogotindokora Yeah. abanto because Mm. nkwebande. Mm. Eh, naende nebire egento nare koboria. Naki mogokora mwaroga abanto banyora amarwaire because goika baroge omonto akwe Mm. alafu bamanye gochi Yeah. komotindoka. Eh, by the way, Eh, na- eh, process ki mogochi mwakora Number mwabekera one. omonto oborwaire Yeah, okay. naende bono eh, nkoirerere abanto maybe mo- mwagosana maybe motebe ng'a mwagosanire na Dan Mm. alafu yamanya goika ng'a ase eng'encho twagosanire na Dan ntagete mokorere Tiga egento amoite. kwamanya kwanda kwambekera gose oborwaire Mm. narwara nakwa Mm. alafu mwamanya gokora ebinto ebi Yeah. Mm. Bono tianchakere igoro y'oborwaire. Mhm. Ah, onde bwensi ontegerete isiko aria bono tianchakere oborwaire manye gocha omobere gotindokora. Yes, eh. Number one nkoroga tore omonto. Mhm. Naki tokoroga omonto oyo? Onye totagete koroga omonto, number one nkobwata tore egento gekorwa asare. Mhm. Kaka nkoigora omonto ogoteba ng'a nkaanekere eyanga isiko, Mhm. nkanyora ebutoire. Mhm. Nkaanekere eyanga isiko nkanyora eborete, nana Mhm. konyora mpaka bono. Mhm. Kaka, igo nyigwete amagoro ane koikorwa inse nkoyia, Mhm. nkoigora omonto ogocomplain, naigwa amagoro akonyunyunta, onde Mhm. goteba mbimbete amagoro. Ekero tokoroga omonto kaka, Mhm. etogotema juu chini twabwata ribaratero riaye. Mhm. Manya ekero twabwata ribaratero riao, aye bono toiyo Ase atachire. ase atachire. Mm. Kosi buna gwatachega chinguru chiao chionsi chi'omobere ase buna ogotacha nsa, Mhm. unatumia ngufu. Mhm. Bono buna twabwata ribaratero riao kaka, nkogenda tore toburukanie obosaro bw'eng'iti. Mhm. Nkogenda tore torete amaraba y'embera aria amabariri, abarogi bagotagetia amaraba aria amabariri, Mhm. barogi mbari gotuma amaraba amamwamu. Mhm. Yes. Gakominto nonya ekero omonto agotindekwa aria gwanto toraika ororo, Mhm. lakini nkoigure amachuma ekero atete agotindeka omobere nkoigure ng'a ba amaraba aria amariri bakorayatang'ani, Mhm. bamakorete amwamu aba igoro. Mhm. Yes. Iga abarogi nkorigia bare amaraba amariri, Mhm. onye twataka koroga omonto oyo kabisa tomorage tomoroge, Mhm. togotumeka ribaratero riaye. Mhm. Mhm. Abakoro bagatebia ekiao giako giakoria. Yes. Mm. Twamanya koreta obosaro bw'eng'iti. Mhm. Gokoigwa kaka omonto ogoteba ng'a igo nkoigwa amagoro ane korwa inse nkoyia, Mhm. oyio bamoorete ribaratero, Mhm. bakaburukania obosaro bw'eng'iti, Yes. bakabeka amaraba y'embeera. Mhm. Ebinto ebi tatorochi ng'a ebirigerereti amakweri. Yes. Gose babwate ribaratero riaye, barete obosaro bw'eng'iti, barete amaraba y'embeera. Mhm. Omonto ekero agoteba nkoigwa amagoro korwa inse nkoyia, Mhm. eng'iti ekere gotara nki egotara? Enda. Enda. Enda eko eng'iti ekoyia enda. Bono ekero omonto agoteba ng'a nkoigwa amagoro ane korwa inse nkoyia, ebatumegete obosera bw'eng'iti, bakaburuka ribaratero riaye, bakamanya koreta namaraba y'embeera. Omonto oria ekero twamoatakire igo kaka, amaraba aya twaburukani amara obosera bw'eng'iti, ngochi tori twakire karoche. Nkwane tori twabeka egetono ime roche, iga abanto abange ase bakirekeire ndoche. Monto onde bwensi oroche obogima bwaye botari buya, ase asibeire ndoche. Inki motari inki motari kobekera risakara ime? Bono risakara ime, abarogi mbare kobeka risakara ime. Iga ekero tokobe toko tokobeka amaraba aya egetono ime ebinto ebi bionsi twabwata, twago twakobekire yaani tumekuweka kaburi. Tumekuweka ndani ya kaburi. Koigure omonto ogoteba ngoika botuko narote abanto bakwete. Bono buna twabeka egetono keria ime kaka, tumekuingisha mahali. Ase nare twagosoiri. Wakati tunakuweka kwa ile chungu ndani, kuna mahali tumekuweka na hatutaki utoke pale. Igo yaani enyongo ng'a nase. Ase nare twakogachire. Igo ribaratero riao, obosaro bw'eng'iti, amaraba y'embera, twakogachire egetono ime. Iga egetono ime ngosiara tore amariogo aito, eng'iti nere egocha kobekwa bono egetono eke ime erare korwa igoro. Igo oigwete ase osibere ng'ai? Ndoche. Omonto oyo bono iga ngochaka are kona gochandeka nyigwete omore bobe. Ngochi tori twaseti amariogo aito korwa roche kaka, omonto oyo nabo tomopimete korwa roche buna akona kwerwaria. Ogenda nyagitari gete, koigwa omonto achiete tenweki, omonto akaenda ase gete, omonto akaenda ase gete, oborwaire bwakorire ki? Bwasinyire. Enibo yaera. Abarogi bonsi nabarabwo ngotageti bare, mbari koragoita. Abanto mbare togoita ghafla, abwo ngochire goteba abanto mba abanto mbare tware goita ghafla, na abanto mbare togotageti enibo eraera kaka, Momo amanye gokwa. tomanye komoita. Igo Moramochanda nkiugwete yani. gete kere abwo, totete torakoa hasara. Gireka gireka naborie egento gete naki, igo toraetane naye gochia roche aria naki ere. Ngogotebi inde kaka, eh girika. Bono igaa, kere twagosibire twakorire, iga aria bono amariogo aito ngotorokia are kaka. Roche iga ntaete ngotebi ng'a abarogi mbabwate ekerore gete Yes. kenge etibi ekorokwa eflat. Flat screen. Eflat screen. Ere roche aria. Ef- eflat eye enchera nere naroche bakoyebwaterania amariogo. Bono oyo torogete bono ogenderete korwara, intwe tomopimete roche aria buna aikere e- e- egechi yaye. Igo nabo mokondang'ina nkorwa nyagitari. Ntokoroche. Togo toko make sure naende twaika ase gete twakorangerwa nyagitari. Toika ase twa twateba ng'a twamiga ase gete kwarora ng'a kwabwene kwararetwe nka. Twarache korako watch. Igo ekero okonyora, ekero okonyora abanto aba bakorota ng'a na ng'a abarogi bansokire korwa isiko lakini Yeah. kare nyomba. Eh. Igo ninde mokomorangeria? Bari ndoche tore. Maybe nabo okonyora nonya nyagitari, Mm. omonto okonyora gose are admitted, Eh. koigwa ng'a habwo gocha bagocha babere, Eh. aba bagocha batato, Yeah. habwo, Ari abwo ndoche- bakani, ari ndoche bakani, tore. bakani. Ari- At the ari time, ndoche tore. the time okonyora ng'a o bako bakorire bachire, Mhm. kwanyora ng'a aakire chintaro. Yeah. Naki Ari ndoche. mogokora chemist eke. Ari ndoche tore bono. Mhm. Togenderere process alafu ng'ikere abwo. Yes. Ara bono iga iga, omonto oria ngoikerere mono buna are nyagitari ntomaete, Mhm. nomoire nyagitari korokwa London, Mhm. nomoire ase akorokwa naki, Boindi. iga aria torigerereti, tori nintwe ebegete target. Mhm. Bono, ngoikera tore ase egetabu timanyeti gose nintang'anere tintang'anera, Teba aye. Bwana. ngoikera tore ase getari nagotebi ng'a nabo okobori ng'a barabwo nkori bare omosara, Abwo koratiga. tindi gokwanera Twana oo. tore. Bono, Na, ase tiga riswali riria tiga nkobori. Mm. Totaragenda ase egento kera abanto bagachete gotindokora omobere, Mm, ngo- lakini ngosoa bono ndo. etokoa ng'a omonto okure ng'aki mokomotindokora. Ya, ngosoa toro. Mwa mwa- mwaeire omonto amarwaire. Mm. Omonto oyo, Mm. chinyagitari chiasire because gwateba ng'a Yeah. omonto orogire Yeah, takobwena. yeah. Nketo ki kerabwenie omonto orogire? Bono egento kerabwenie omonto orogire kabisa, Mm. orogire kabisa, Mhm. amasabo. Mhm. Naende tari masabo a kawaida. Mm. Ngochinde gotebia abanto masabo ki ago- agokonya omonto. Mhm. Tari masabo a kawaida tu ng'a mosabere. Nekeene abanyamosira, eh, nkokora bare egasi nabarogi. Abwo nonya natagete gosoa. Abwo nore point eria tware koriera omosara. Aha. Eh. Onye gotebete nsoe, nabo nkoyesoa. Karang'erese lakini okay, Mm. okay. Bono Nere tiga- kobwatana. tiga tote- totebi naki Mm. naki mogokora egasi Eh. n'abanyamusira N'abanyamusira. n'abarogi Ne- alafu mototebire ng'aki mokonyora omosara Mosara. Mm. Mm. Bono ase eng'encho mwang'ancheire tiga nsoe. Yes. Mhm. Iga igo omonto oyo twaroka kabisa orwarire, Mhm. ntwamobekire etarget mwamoirire aa mwamoiranirie nka. Mhm. Naende nintwe tokoba control enchera mokomotaria. Aha. Mwamoira nyagitari twatingora ake, Yes. mwarora ng'a oborwaire obo ndoche bwakeire, Mhm. tomoire nka atimoke. Mhm. Naende twaika ase egento twabata erimote eria yaito, naende mwamoirania nyagitari kera ase buna mono gotara. Monto naro ogoteba ng'a kakalima huyo mtu kofi moja aseme kwe. Oyio nomorogi, Ehe. oyio nomorogi okwana iga. Ehe. Oyio ni mchawi. Ehe. Bono, iga iga ntaete ngotebie iga, Mhm. ekere yaikeire ase abwo bono omonto oyo bono twaikire twarorire ng'a bono ngochi tore komokora. Mhm. Iga iga omwana ominto, ntobwate bono etimu eri. omoganga. Abanto bategerere isiko aria, omonto okorokwa omoganga, omonto okorokwa omonyamosira, omonto okorokwa omorogi. Eministry Karatiga. eh. Eh, ntabauti ki ero gati y'omoganga na omonyamosira? Nere intwe togotebi. Omoganga, omonyamosira, amo Amo nomorogi. nomorogi. Omoganga nomonto ogocha ok- oria ogoruta chinche. Yaani Koigwa buna- omorogi ore advanced. Ya, oria bono akoruta chinche ng'enye ng'aki, Ere akoroka mpaka mogaso. ng'ati ee, ere bono aro kabisa akoruta ebirandi biaye nabo Mpaka mogaso igoro. amanyire ng'a Oria mpaka ofisi yaye togende, emanyire. togende ase daktari gete. Ehe. Bono omwana ominto ekero yaikeire ng'ati bono omonto oyo bono oyo nomoganga, oyo nomorogi, oyo nomonyamosira. Omonyamosira nere ore gotoa amariogo. Igo- Abarogi ase bakorusia amariogo abo, Eh. abanyamesira bare gotoa. Igo omonyamosira nare advanced yake. Ya, nere ore igoro. Nere ore igoro. Nere general manager. Ekero tokonya korigereria, om- omonyamosira Eh. ngoitare nere. Ehe. Ngoitare. But bono, Eh. which means, ekero mokora local chemistry, motagete goita omonto goika mo- Goika Tware moconsult combine omonyamosira. Goika tobe Eh. nere ang'e. omonyamosira eh, Eh. agende abeke amariogo, Ya, abakonye moite omonto oria. nere ogotokonya chinguru chiria. Because Bono nabo omonto akobora ng'a chinguru chiaino ng'ai mware korusia. Omonyamosira nere ogotoa chinguru, naende nere ogotoa amariogo. Nere tware kogoria mpaka ching'iti. Mhm. Eng'iti nere yare kogorwa mpaka elifu saba. Toka omo omoganga iga elifu saba, otoe eng'iti eria, kaka omonto oteba ng'a nanyorete eng'iti bwone, nanyorete eng'iti bwone, na onde nanyorete eng'iti bwone, ching'iti chiria togochitoma. Ekero mwatesire omochie mono, Eh. mwarorire ng'a omonto oyo ngokwa are. Ngoika more ase mwamwabera? Yaani em- Bo- onde nare mokamo ng'a bono, onde nare moika gaki ng'a gaki Eh. mwabere. Tiga ndaika tindaika abwo bono, Eh. twatang'aneire. Yes. Bono omonto nare tware gotageti ng'aki omonto oyo naki twakora tomoite. Ah. Bono iga ekwambori ng'a abanto aba nkora bare egasi emo, no Mm. tore Mm. Bono abanto aba mbatato bare. Mm. Omonto ogotoa amariogo ning'o? Omonyamosira. Omonyamosira. Mm. Omonyamosira oyo bono ekere twanyora ase eng'encho tore efin eministry eyemo. Mm. Chidepartment Omosara nkori tore. Yes. Noro ntebia abanto bare isiko aria nonya nabari bana gokwana ma- mamincha, Eh. nabo bagoakana abarogi omosara. Mhm. Omonto nare obori ng'a Eh. oborogi mbuya ki bobwate, igo Okay. nkorimora omosara. Nkori tore omosara, nere Naki onde twatagete natang'irane. ng'aki bagokombaine Ntete baigwe- n'abanyamosira Eh, banyora omosara. Eministry eyemo. Ah. Bono, omonyamosira oyo, omorogi, amo nomoragori. Aha. Etimu eye ere eyemo tete buna egopareti. Mhm. Bono, omonto ngoikara aria kwarwariri kwarwariri omonto kabisa kwaigure ng'a osinyire, Mm. etimu eria yaito yaroche abarogi. Mm. Ngotoma tore omonto oria mwanchaine, gose abarogi mbabwate ba nobwate omosani gete lakini ore omorogi, Mm. otamanye kaka. Nonye Judas, iga arenge omosani o Yeso, lakini finally nere omorwete ye. Mm. Bono iga aria nkorora tore etarget ase twaikeire, omonto oyo enibo eye, ti- ntoteti arore nyagetari mono, Mm. titoranyore enibo eye enke korwa aa. Ngotoma tore omonto omosubati gose omosacha, ogocha kabisa mwao mambia agotebi ng'a kai, Ogoconsult. naki omorwaire agendererete. Mm. Kwamotebia omorwaire oyo, ndoche ng'a tarachengi na mbobe are. Mm. Ogotebi iga, abwo nintwe tomotomete. Nimbwate omonto. Tata buna nde iga, om- Tagochandeka omwana ominto. omwana one arware bobe. Omonto nkonye nyarebe. Omwana Aye. omokoyo one. Aye, Mm. omonto oria agocha mambi ao naende mpaka anywe echae mwao. Mhm. Naende buna agotacha mwao mpaka amake sure ng'a okowinire. Aha. Maana atakucha na madawa. Yes. Ogotebi ng'a eyeyeye. Omwana omosubati ominto akarwara. Akarwara Yaani gaki Tobasari chibesa tukagenda mpaka tukagenda mpaka- nyagitari. mpaka tumorochi Kenyatta. mbuyare. Aye ekero gwachi korigereria Eh, omwana bamura gotera aro. mbuyare. Nambete gokora kini. Mbuyare. Mm. Omanye gotebi ng'a egento orakore tiga ngotang'ane gochia oo. Mm. Nkosigane. Ngosigane gochia oo. Kwamoboria chibesa ngosaba are irenga, Mm. tokumia aye gicha omwana abwene. Nabo ngokogambera omosani one Gicha sana. abwene. Mm. Etimu ere roche aria abarogi, nagote ng'a etimu tobwate roche ane nene. Mm. Na iga iga buna togotarget togokoega mpaka tokoira oo, Mm. iga iga toroche ng'a egento ngosoa kere ekomiti yaito. Mhm. Bono buna okoenda ase omoganga oria, oyo bono ogochierwa tari moya mosira, Mm. oyo na omoganga ogochierwa ase eng'encho nere okoruta chinche. Mhm. Omonyamosira nere ogotoa amariogo. Mhm. Gochi- bachi Lakini goita. omanye ng'a naende oyo okorokwa omonyamosira oria, Mhm. nere bono naende togochi gotarget erimo oteire korwa roche, ngochi gosetani tore bono. Mhm. Cause espirit yaito bono egotara buna riria omonto buna arikeranie chimessage. Mhm. Twarikerania chimessage chie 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 chia amariogo aito. Mhm. Oria buna omonyamosira arare chioncho amaete ng'a kuna kazi inakuja. Omoganga buna arare kuna kazi inakuja. Bono buna twakoega buna mokoimoka iga na omwana omonto oria orwarete, Mm. buna mogoika ase omoganga. Chinsa chiria tware gokora egasi botuko kaka buna tware gosiara amache aria gocha gocha, igo ogoika oo kwanyora egento kera egento ogotebiwa kere alert. Mm. Kosi buna togokora egasi eria ya oborogi, abaganga mbamaete, ntomaete buna twakora egasi botuko. Naki eki okonyora ekero omonto akogenda oboganga, Mm. riria aikire iga na ika gesieri atarateba ng'a. Goaka chinche chiria chiaye, oteba ng'a namanyire omochando oo. Bas. Gento gete na Bono gento buna gete na gento ogoika aria gete. okoigwa omonto oria orutire chinyota ng'a aye yii mama saa sita chia botuko Mm. egento nkera kiaka ribati ng'a nkoigwa Mm. kwateba nekeene Kumbe Dagita- gaire ripoti mapema. daktari Aire marking scheme. daktari umesema ukweli Mm. ni, ni saa sita Mm. na omanye konyegeria naende ogotebi ng'a ayayaya kuna mapaka ililia kama watu usiku biarera sana Mhm. Lakini ndoche ng'a ebirandi bikong'orokia insaa nane chia botuko, Mm. gwachia goaka aye nekeene. Riria nabo nachia koigora esimi ng'a riria kiabugia, Mm. narora. Mhm. Yaani enchera eria twaconnect aria nere omanyire. Mm. Yes. Bono omanya gotebia iga, ayayaya abagaka batebire, Mhm. abagaka mbarabwo omanyete? Abagaka na etimu Abo baria eria bakare roche. abarogi baria. Mhm. Abagaka bagoteba ng'a nobwate Igo erwa bono igo bono totabe ng'a machini taiyo. Yaya amachina aro. Erinde nkagoteba amaga abagaka abwo abande batebe Abagaka bono amachini. goika atumeke erieta abagaka, Mhm. tari gotumeka rieta amachini. Mhm. Iga amachini bono omanyete amachini aria bono aragochi ko narakoira chiriboti. Mhm. Amachini aria noaro around buna tomorakwana, nkoira are chiriboti roche ng'a ba bwancherane chibesa chiria. Mhm. Amachini arakore chiriboti. Mhm. Amachini ngoikera tore amachini omanye richini ninki. Mhm. Omanyete abanto bare bakoigwa amachini, Mhm. richini ngento ki. Mhm. Bono iga iga buna twanyegeria ebirandi biroche aria ntoroche, buna agoteba ayeyeeye ebirandi bigontebia ng'a abagaka bagontebia orwe elifu mia moja. Mhm. Oyo nkobwena are ebinto bitindekire bwono ebinge, ebinto bikore na ebinge. Kwamotebia daktari, bokong'u mbori besa, Mm. nkonyere omwana. Mhm. Oria ocha konyegeria ebirandi, oyio gose amariogo aye, oyio gose amariogo aye, aaria eseti yaito yatotebia ng'a chibesa chiarurwe. Mm. Mwatingora. Tingora. Buna chiabekwa gose elifu mia moja buna eblada yabekwa ng'a elifu mia moja echi. Iga abanto bare isiko aria bamanye ng'a nabwo bagoakana abarogi omosara. Aha. Buna chiabekwa aria iga, twabatire remote yaito roche ng'a rrrr, Mhm. mambia omorwaire oria ai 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 omogaka oria nabo amokonye. Amokonyire. Omonto agotara aragokobe mpaka nonye ngeita, Mhm. agokoira agot agotara mpaka Nairobi naende airane. Mhm. Ayeye, nki omanyete gwakora kaka? Mm. Naye gose gwa gwachakire goteba aye omonto ankonyerete abwo, mwana one, Nyarebe. na omogaka gete okorokwa iga. Mhm. Ankonyerete omwana one. Naende bono aria ngoika tore etarget nere tobegete ng'a goika etarget gete buna egoika iga, Mm. oyo bono iga naende nkominchoria tore chibesa chiatoereire. Mhm. Igo mori komwabera pi Ntori ekero komwabera. ekero omonto are omotenengu. Ntori komwabera, Mm. nkoraragera tore korwa enka eye. Mhm. Rora abanto barenge abatenenku abange mbaiyio. Mhm. Igo abwate pressure igoro ya esukari nini omobere ki ang'o otantanire. Mhm. Bono iga buna twatingora naende naende ngochaka kore ng'a kai, ng'ai oroche orarengererie kaka, oria oragokonyete ogakora emetienyi etato kore buya, Naende Naende Nomotige. ogochia. Yeah. nomotige? Nogochia. Naende nkoenda ore. Naende Buna gwakora. akonyegeria riria akare ogote ng'a ai mama, amariogo aria ngwatumegete buya bobe naki naende yaba iga. Mhm. Okwachete okerena Okwachete kenyanyume, okerena buya. okeba Bono korigereria mama, tari gokoebereria bono. Mm. Tari gokoebereria. Agote ng'a bono amariogo aria gwatumegete bobe. Bono ebirandi biantebirie mia mbili, Mhm. bono tokore egasi eye pi, Mm. enka eria ebe buya. Mm. Naende onye geri tokora twang'usire ebesa eria yachire kaka, Yes. naende roche buna twang'usa ebesa eria yacha, naende Mhm. twatingora. Mhm. Nabo okorabwena na omwaka omogima. Mhm. Omwaka omogima eri mia mbili kaka, Mhm. etokoratia toraragera, omwaka Koakanire oraba buya. koakanire obogima bwao Kegoika bono naende insurance. chigotoerera, Mm. naende twamiga. Mhm. Ngaki mogoika mwateba ng'a bono omonto otiga tomwabere pi. Bono kwabera Gose- nkoiyo, gose ekero aereire. kwabera nkoiyo. Eh. Kaka Arakong'a rende asa- Kwabera arakong'a ase amasabo aro amasabo mpaka naro nare abwe. goikera ng'a omonto omonto Mm, bori. karati karati Ntori kamasabo goikera abwo. karati kamasabo Yeah. abarogi boka abanyene Eh, ngoika more ekomiti mwateba ng'a gaki ori mm. mo- motige pi Ase Bas. ekere motige. Kaka abwo kwaborire buya. Mhm. Abwo bono eh, nekero totarasoa ase amasabo, Mm. gose bono amasabo ngochi goika toro, Mm. abanto baria bakobori ng'a bono naki torakore, Mhm. abwo ngoika toro. Mm. Bono iga ngoikera eroche aria, Mm. etore abarogi etimu ya mia abarogi mia moja, gose Mm. mia Gose mbili, saidi gose saidi buna toumerana, Mm. gose etimu yaito yoka yarenge abarogi mia moja. Etimu ere nere tokoumerana, Mm. tari tari intwe iga tore. Mm. Bono ngoika tore roche twaikaransa, echairman yaboria ng'a naki momoroche lakini. Mm. Kwanyora iga aria omanyete oyonde keriga iga nabwate ababisa baye. Mm. Inche yaya onye mokomotiga ngotige ekeombe eke. Mhm. Ori Ori mokore morusio. mokore Mhm. mokore Eh eh oyonde oteba ng'a yaya tata, Gaki kaku mwabe- kakori gaki nomuya. motige nabwate emwana Kakori ebike. nomuya. Mhm. Onde iga aria oteba ng'a no, Mm. inche onye mogotiga kakoi, tutaonana. Inche ngotiga nekeombe eke naende nkoenda nitangase. Mm. Mwateba naki togokora, miga aborusio. Mwamoita. Mhm. Omo- Omorogi arache aba request a friend. Mm. Nte nte tu exhaust abo tomanye kogenda ase okotindekora omobere. Eh, ning'iche kaka ndue request ng'aki, gaki eh, inche narora, Mm. omwana oria noyo ominto gose bono Mm. onye kare my brother. Ehe. Mba request ng'a gaki abana abwate nabagochandekire mono gaki Mm. momwabere. Mobwa- Nimbeke request. No. Eh. Onye gokoigwa ritari gotara gose ng'a morogi tabwati mabera. Mm. Erieta nabo rire igo, morogi tabwati mabera. Onye babekire egear number one ng'a naki egotara, Mm. naki eki baka finally. Oyio ere bakomorusia oo. Mm. Iga nagote ng'a ecomplain egochaka ng'a motige, kora iga, kora iga, eri nerioma na riamaa. Mm. Lakini bono ntete ngotebi ng'a echairman, Mm. oria ore oit- oito omonene, echairman, Mm. atebe ng'a kaka motigane. Mm. Onde taiyo gopinga. Tokweringa. Aya. Lakini buna na- tokweringa omanye kaka, Mm. na inche nimbwate endamwamu naye. Mm. Goika nung'unike naki naki echairman yako, goika tonung'unike. Ekiakwana, nawe Lakini ochake rende, godefend ensemo ere yao. final. Atebe ng'a tigana kaka, kaka nkoramenye ore. Finally, to exhaustie part eyio, Eh. tomakane the next chapter. Mm. Abarogi mbaroo, bamenyerete oborogi, Mm. yaani goetera oborogi, Mm. baterengete bagachete chinyomba, bagotara chigari chingiya, goetera oborogi. Goetera oborogi. Ase eng'encho nkorima ore omosara. Mhm. Bono, tiga ntebe ng'a besa echi chitware koria omosara nchiri gokonya. Mm. Chibesa chiria chibwate buna chilaana gete, Mm. nchiri gokonya because, abarogi buna twarenge ekeombe keria ime, tindochi morogi orenge na faida iga orarore ng'a okorete binto. Neba na omorogi omonto oratebe ng'a nyagete na omorogi are lakini nagachete omochie buya, Mm. amateso abwate na amakong'u ase korigereria bwaye buya, nabo okonyora atenengete na omorogi, ntomanyete komoaka gete na omorogi lakini nagachete emechie buya, Mm. chigari nabwate. Lakini amateso naro abwate, besa chiria tware koria omosara chia oborogi, Mm. ng'a na obotenenku, nchire gokora ase. Omorogi Igo naro omorogi omwabo. morogi tekora omorogi omwabo. Mm. Onye tokoroga omorogi ominto, Mm. unless gwachire mamincha na ekeombe giaito. Nobokeene ng'a gusii abanto bakoba abarogi na abang'ina abagotu. No, no, no. Mm. Abarogi nabatebi ng'a bare echi, Abana gochakera mbare. emiaka etano, Aha. buna inche nasoete nimbwate emiaka ten. Mhm. Mpaka oroche, Nyasae agacha gonkonya, Mhm. nkarwa ase ekeombe kia abarogi mbwate emiaka 15 ngoigara nente mbete buna narwete oro. Igo abarogi bachagete echi, Mm. abagaka, abasae, abamura, Mm. mpaka abasubati, yaani echi eria engo mpaka aba- engotu. Mm. Bono nabo nkorora ngaki omonto ng'a ng'a omong'ina oria nomogo omorogi mosambe. Mhm. Nabo mogosamba omong'ina gete naende ore innocent, Mhm. naende otari morogi because egento keramoitie igo nomonwa oria oye. Mhm. Aye toteba ng'a nyagete aye ngokorera nde egento, Mhm. tari morogi pi lakini oitwa. Because omanyete ng'a ebing'ina ebigotu nabirobio, lakini ngotebi ng'a abarogi bare echi gochakera chini Mhm. mpaka emiaka ya obogotu. Aya, ntobwate omorogi Mm. eh, ore professor, yaani ak- karatiga bono professor eria oborogi. Yaani ntobwate omonto ore isiko aa obwate chinyomba chinene for example bwegiterete na estima, Omonto etachiri. omonto etachiri Mm. lakini ore etimu yene y'oborogi. Ore etimu nare nare ime. Mm. Eh, bono oria ekewango kiaye buna are ekewango keria igoro naende ekerogo tomaete nekenene. Mm. Aa bono okonyora omo omorogi omo abarogi mbaro, omorogi naro kabisa obwate chinyomba chi permanent, Mhm. naende naende mono mono abanto aba bakonyora aba aba onye buna kwaboria riswali erio, Mhm. omo toise konyora omo omonto oito ore ekeombe giaito kia oborogi naende otenengete obwate ore amari ore eprofessor, Mhm. gose ore ekerogo ekenene, Mhm. baria nabwo tware koa enamba enene, Mhm. bagotogachera ebinto biaito. Mhm. Eh, Onye ne chinyang'au chiaito, gose Ne- nere nabo obwate bakore. chirumu chinene, Mhm. nonya chikona chiabekwa Nabo erumu abanto eyemo batari buna gotara abange. Mhm. chiakire oo. Mhm. Bono etimu eno ere ne chairman nemanyete ng'a aria omochie oria noo togocha ebinto biaito. Mhm. Igo ebinto biria nkoseti bire ase bikobera. Igo lakini noare tomanyete ng'a omogambi oria ore aria noare etimu yaito. Nkorimi more estima? Estima nere tokorimia nonya na egari botuko nabo tokorimia etaya. Mhm. Mhm. Nabo okori korwa na epikipiki iga, oike ase ende ang'e onye tore etimu korwa motwe aa, Mhm. oike ase riria gwatoikera ang'e iga, torimie ase torimie etaya. Ngosoa more omochie obekire CCTV? Omochie oria noro togosoa. Mm. Ngocha nakumia abanto bagoteba ng'a CCTV ng'a eCCTV omonto erabwate na omoibi. Onye bakorimia estima. Lakini morogi tekomobwata. CCTV terikobwata morogi. Aha. CCTV buna twaika isiko, nagoteba ng'a buna twaika egeita kiao, Mm. twarimire kera egento. Mhm. Notware esese enyoge, koigure ng'a esese chi omochigete chi chi lakini abarogi bachiete bako. Mhm. Barogi mbari gento nkeiyo batari gokorimi, Mm. kosi wakifika emberi togotoma ritang'ani. Onye Mhm. tomanyete ng'a nobwate CCTV, Mm. buna tokorwa aria chikilomita onye bono korwa igaa bono totebe ng'a nochumi maate bono. Mhm. Twaseti twamanyire eke abarogi nkomanya erimote eria nkobarokia ere ng'a uko ebinto biabekirwe iga na iga na iga. Mm. Ebinto bire bigocha kobamureka. Bono tiyari tokogenda aria, twasia. Nagoteba ng'a ekero omorogi agoika botuko ngonchoka arobe omote, obe ase ase kiang'o. Mhm. Aria ngoika tore twaonchora, twasieka emberi yaito yaenda yasieka ebinto bionsi pi. Mhm. Nabo okonyora estima echiete mwao pi, lakini moino aria oroche gwoka. Mhm. Gwateba ng'a ewaya yabutoka nki ekiabutoka, Mhm. lakini twayerimi mwao torakore emeremo. Mhm. Naende kwanyora mambia igo eh, ewaya nere yabutoka nabo tokobutora ewaya ende yonsi. Mhm. Naende mambia orete ebundi echome, because negasi twarenge. Mhm. Yeah. Igo morogi gento kegio kimosinyete. Morogi buna togoika egeita kiao, Mhm. chiremote chiaito chia sensiri ng'a kere, barogi mbari gocha gosoa compound ime kawaida kwanza. Mhm. Abarogi buna toike egeita kiao, Mhm. amariogo atoroki ng'a enka eye mbuya ere chaka emeremo. Mhm. Okay. Onye shida ere gati aa, Erimote ngotorokia ere nkaratiga. Amashabiki iga aganyete aborie amaswali. Yeah. Totaraika abwo, ng'aki mogotindekora omonto? Ogotindekora omonto okore iga kaka, omonto oyo buna agote ng'a twamotagetire mpaka yaikire ase twago twamoitire, gose nagote ng'a bachire oboragori baakanire chibesa nini. Igo omonto mokonyara gotindekora nori bweka moitete. Ori toitete. Igo otebe bamanye egento ekio. Gose nabo egoikera omonto otebe naki ng'a nyagete naro otindegetwe kare emete enyigete naende agacha agatindokorwa, tokamonyora ore inse. Barogi mbari gotindokana monto onde bwensi oria baitete. Bono monto onde bwensi toitete buna abarogi, number one, riria mokomoira mocheri onye nkakwera, egete nkere twabwate, nkere twabwate naende egete eki naki nabekeretwe buna erimote ngochia korokia abanto okoboko oko. Egete keria bakobwata riria abanto bagokura ng'a nyagete okure, abanto abatang'ani gocha ase omobere oria onye ninkakwera, nabarogi tware goika oo. Bono onye abanto bakorera kwa mfano ntumeke erieta John, gaki John one nabo akuga, intwe togoteba gaki ekeriero nabo gia na intwe nkobareria tore opposite, Yes. lakini tuko na machozi ya furaha, twanyorire ekeriero. Bono buna tokona korera aria, abanto nkobwata bwata bare omobere oria, gaki naye gwakuga, nkorora abanto gete abang'ina gete bakorera, Eh, mpaka Bagakete, besamusa ase gaki gaki nyagete ominto ga-" Na intwe noo tore, Mm. togokobwaterania amariogo aria. Mm. Igo torairwe mocheri. Amariogo aya naro agochi gosense buna buna twagokunerania amariogo aria kaka, amariogo aya naro agochi gosense ng'a oyo, oyo nobwabarogi, twamwatakire mapema. Omonto oyo buna akoirwa mocheri, iga are na gento ki eke? Egete keria nkomoruteria tore eyanga eria abegete, egete keria nkomo- nkomoruteria tore amariogo aria amasara aria. Buna agochi korara mocheri aria, Yes. iga are ne chiconnection chiabarogi. Igo buna tokorwa mocheri aria onyore okoba mocheri aria, nkomeki tore sure naende omonto oito oyomo. Riria Naro. akoba riria akoba ng'a koba omobere gochia mocheri, nkoigwa more ng'a onye mbarai bagokoba. Abarakini okorora ng'a Eh. abanto aba kare kwerwa amatanga sana, Eh. nabo barabora. Tegerera aye, mbarai bagokoba omobere oyo, kwamanya kong'a ki, nyagete na omoremu, Eh. nyagete na omoremu oyo oyo moire, nere ogochi ko ba- abaremi bakobanga omobere bache ogache, Mm. oyo nere ogochi koyogacha buya, oyo nere ogochi koyo Iga abanto aba gwetanga rikia amatanga Lasima. torabachungusa sana. Iga atari gochungusa, chiconnection chiabarogi chira. Mm. Gokoigwa ase egete, bang'eire gocomplain abanto batebire ng'a yaya, oria nyagete agende, ebagocha ng'a no. Naki mogotiga nyagete? Nyagete nere okogenda igo bono nyagete oyo oito, Igo goika morete backup egocha komo- Yeah. komoendosi. goika to- to- tome omonto ogochi koya naki ng'a egete keria twarute obosara oria twarutete, igo kaka buya. Egete keria twarutete kaka ominto oyo ominto oyo ominto kirage, Yes. ngia onde naro okebwatirie okerusiri, Ehe. eriogo twamokunerani, Mhm. kende nkera, naende gati aka aka, Ehe. ntotageti monto ogosaba. Yes. Tomanyane toigwe riria omobere okong'a ng'a nkarasaba tomanye komoira gochia abwo tochie komogacha. Tata Tiga ngotunyori na more. amang'ana mwatonyoria amasabo Ngotunyori more aye amasabo mwana, amasabo ngotunyori nkarachete amasabo amasabo nkarachete. Buna omobere oria okoirwa tokoyogacha, nkoreta tore nkoreta nde riboti ng'a kento nkebeti kebe, Mm. eriogo riaito naro rikare riasoa buya. Mm. Kaka buna omobere oria riria ogochi koigwa ng'a nkoigwa ore omo ni Friday eyio okoigwa, Mm. gose a- aramisi okoigwa abanto banchete koyia aramisi ching'o Mm. batindeka. Mm. Nkoigwa ore ng'a mambi, orogoba amatanga nkobangwa are, Mm. mambi mbare mbarabi moroche mogochora bagotang'ana mocheri. Mm. Igo eriogo riria twa twatigerete oria mocheri akate karia twatigerete omo omo marehemu oria, ring'ao ngocha rire. Mm. Eri ring'ao bono rigochi komoyia. Bono togoika aria ngotang'ani bare ng'a nyagete nere ore omoremu, nere ogochi komobekera chianga, Mm. banga iga nere ogochi komo gochoka buya, oyo nere ogochi gochoka esanduku ime, nere omanyete buna agochi gokora. Buna togoika aria egete keria ngosoa kere esanduku ime kaka, ontegerere buya, totabokie egento ekio. Egete nkere togochi koruta, gesoe esanduku eria agochi kobekerwa, engaki eyio ngokwanera kaka tari buna bono iga mogocha kogora chisanduku town. Igo ngokwanera engaki eria, chisanduku chiare korosiwa amagogo. Magogo. Igo omonto ore isiko aria ontegererete, chisanduku ngokwana nchiria twakarosirie. Okong'a ng'a akerani bwango esanduku. Esanduku eria buna egoimokiwa korwa na egari ng'a mocheri egochi, twatang'anirie egete giaito ime. Egete eki nkeri kororekana pi. Buna oria agochi kwarerwa esanduku ime, eriogo riaito ritang'aine egete giaito. Yes. Keria gegotumeka chinguru chia amachini. Buna omobere oria okorwa mocheri bono omosabara ore gocha aa, chichiamani chiaito na abanto baito nabo bare aria. Barendete masabo mange tasabwa aria agochi go affect chinguru chiaito. Buna omobere oria ogoika kaka nkarigereria aa, abanto mbare kong'a gaki gaki, bakong'ea korera serious, serious, serious. Aria namariogo bare naro koboko. Iga abanto Gaki nyagetomi. iga abanto aba bagotangareka gochia chigari igoro ng'a Rigere. tigamosibora aye tiga- Inche ngomosibora. inche ngo tigamorusia Aria aye bera nerio ase abwo eriogo tomo aria ba abaminto nabo bararie etimu yaito nero ere aria. Buna akomosibora iga amariogo oakire. Mm. Buna agoika nka aria rigo tabaganyererete aba- abaminto nkoba ntori kogenda twensi. Mm. Ngotiga tore abaminto nka baganyerera omobere. Mm. Riria buna ogocha iga nkoyopokia bare namariogo bayokunerania omonto atagete koiyeria esanduku gaki tiga ndakorora karankunerera ndamorora. Mm. Omobere oria kaka bono naikeire ase egete ogochia gotindekwa. Nkoigwa ore ng'a bono efamiri tiga erute amaraba. Ntagete oche ogende mobere onde ogwensi ogotindekwa ng'a efamiri tiga erute amaraba, gachia orie ring'ora kaka, orosie nefamiri yoka yarute amaraba. Naro oyomo ogwetanga Gachia orosie nefamiri yoka yarute amaraba. Onye ngokwana oborimo. Yes. Mpaka onyore ng'a nainche iga aria omorogi oyio, gaki nainche gaki po. Iga aria namariogo mbwateranie koba iga obosaro. Buna bande bagote gaki pore gose ne efamiri yarute amaraba, nainche nonye aria gaki gaki pore. Lakini amariogo aria naki omanyete ngokwana. Gose nkwamboria egento keria ng'a ekero mware kona koramera omonto omochie, ngokwana more kende? Ngokwana Yes. tore. Bono eriogo eri nkoruta gochia embera ime kaka, igo nkoruta ngoteba iga riria bagoteba ng'a baria bagoteba ng'a gaki torarere buya, intwe togoteba ng'a to- to- totocheti tocho tocho otomine korwa inse. Yes. Tocha otokong'ere korwa uma. Ekero ogosoka tocha gotomina. Tocha otokong'ere korwa uma, tocha otomine gosoka. Buna amachuma agotuberera omobere, igo chikona chinto chionsi natumekire amariogo asoire ime aria. Bono intwe tware gocha rituko ria gatato, barogi mbari korusia monto rituko ria kabere. Rituko riria atindekwa ng'omotiga tore inse aria. Rituko ria kabere, ngotoma tore embeo gete egocha gotistabwa abanto iga amatanga. Abagaka nkoruta ru tore omoika gete bang'e konywa amarwa omogaka akonywa orare ong'e koreta eburuburu. Ng'aki ogokora igo otagete gochoka otagete gochoka Yaya, yani gochoka na chinsa echio bono maete chire omosomo Nyasaye. chinsa echi Ekabara nabo gomba ng'a rero leo ni hatari. Eh. Bono iga iga kaka, riria okwo bono bacha abangonchoka bare gochia, amachuma aria bono atubereire. Riria atuberire akora, iga iga kaka togocha rituko ria gatato. Ritang'ani iga embeo togotoma kabisa entindi ekore disturb abanto. Eria kabere iga, ngotoma tore kabisa chiebimoni bing'e korera omochie ng'a ekemoni gekorera moino ng'ao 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 korwa moino. Eria gatato, totatometi chin- chinsana ngochi gokwana ebinto bire nkwana bire live, chinsana ngotumeka twarenge, ebitabara mbito ngotumeka Abwo twarenge. ntochi gocha ororo. Ngocha tororo. Kwenda tororo ng'a ekemoni Ara bono buna twa- ensemo. twatumeka iga ebimoni tware gocha abarogi sita. Lakini tari abarogi lili iga bare bare nomo. Etware gocha abarogi sita, ebimoni bitato ebimwamu, na abarogi batato bare live. Ekero mocha gotindokora omobere. Ekero tocha gotindokora bono. Chinsa irenga mobegete mogotindokora omobere. Chinsa togotindokora saa tisa kamili. Chia maambia. Chia botuko eri bono botuko eri bocho Eh, bocho. chimambi Nari bono tokoroka. chimambi tokoroka. Naende nari mogosieka Igo saa egasi. nane kamili nari togosiekerania. Igo saa nane kamili abwo gati abwo saa nane kamili abwo, eprocess yachakire. Bono omobere oyo tobwati gasi ingo ng'a saa tisa eri bono ngotonyoria ore, gose ntwakorete kera egento. Buna togoika aka ake egento nagote ng'a etwarenge abarogi sita. Lakini oche ombori ng'a nki gwakwanera abarogi sita, gwateba ebimoni bitato, abarogi batato. Omorogi ngochia aronche okoba ekemoni. Igo botuko espiriti y'oborogi ekoba ekemoni. Gachia otagere ekemoni boime gekorera. Ekemoni gekorera buna omosacha, gekorera buna omong'ina, gekorera buna omonto kabisa. Okwe yaya. Tigera abwo. Obogore igo Bono, birangeri eh, biche bono ga kakominto oyominto kira ge. Eh. Iga bono buna twa twaika iga bono twasiarera amariogo, embere ngosiara tore amariogo. Yes. Amariogo buna tosiara togosiara togoteba iga, Ehe. erieta riria riakorokwa intwe tibwatora monto rieta tari ninche atora isika. Buna erieta riria riakorokwa tokomotebi ng'a aye nyarebe, twachire gokoyia. Yes. Gaki egento nagote nagotebirie iga, buna twarangeria twakora manya ekomiti yaito ndoche ekare, oroche roria togaika bagaikaransa etimu ende, lakini iga twacha barenga sita, gose espirit yaito nere ase emoni, chinguru chiaito chire emoni. Buna twache buna twarangeria iga twakora, twasiara amariogo, buna tokoimokia amagoro aito riria ogotara gochia motwe, etogotara enchera ekoenda mpaka ase twatiga abaminto roche. Buna togendete gotara gochia aria, omobere oria inse ogotobwateria. Igo kaka ntete onywe ng'a chinguru chia abarogi nchire igaa, amariogo narakire ase amagoro korwa inse. Buna ngochaka korwa aa twakorire eprocess igaa twarangeiri twakorire, nyarebe ominto inchu twachire okwoi, buna togochaka amagoro aito tunaenda nkwane tore gochia roche, vile tunaendelea kwenda hii safari, omobere oria inse ogotobwateria. Igo oigwete ng'a nesubaki erimo otagete koigwa, buna nkoimokia okogoro iga, ile mwili naende gotembea. Buna togoika roche iga etimu eria yaito, na omobere oria osokerere roche. Bono intwe torigereria igoro aye embera. Embera eye, gachia origereria chimbera, okonyora omonto agoteba ng'a embera yaito yachiete Yategete. yategete iga. Ekero okonyora embera eria yategete, Esanduku yarwete oo. eri twaruseti na esanduku tokaira, tokairania esanduku. Tegerera. Embera yoregete iga egaateka, eri twairete omobere oria, tokarusia omobere, tokairania esanduku, tokayeseti na erimote eria ekairana ime. Gokorora embera, yabombetwe gocha igoro bono embera eria ekero ase yasukire amaraba gochia inse, oria twerete na esanduku yonsi pi. Bono amaraba aria akorena gochia inse. Yes. Igo na amariogo twatumeka, ntori gotumeka ebichiko na amakombe. Abanto bagotumeka ebichiko na amakombe na amachuma aya akore egasi akore, intwe tong'use. Egento mogosenseri ng'a omobere noruete nsa, aye gokora embera gesugete gochia inse, oitwerete na esanduku yonsi. Gokora embera ge keoregete iga gose kebarugete, huyo tulichukua tokairani ki? Tokairani ki? Mokairani esanduki. Bono Ai, ai, ai. eh, mo- naro goteba kuna kamera kamera iko tafadhali esimi yaye ebwate omochando eh, es- esimi yaye ebwate problem aya mwatindi koira omobere mwayoirire roche Ng'aki mokomanage rimisu ri'omobere? Bono kaka tiga ngotebi, ekero twaikire roche aria, amariogo aria twaopareti gosiara esanduku ime, Mm. egete keria twarete esanduku ime. Mm. Egento nakumetie ekero twaika roche aa, Mm. buna egetondo kiarusigwe esanduku ime, neba omonto oria osaregete, Mm. neba konya osarigwe buna asarekire, amariogo nare chairman yare gosiara iga, buna akomosiarera iga, Mm. omonto oria akoirana, oirana buna arenge naende oba oba aumete Mm. imisu ndiyo anakuwa buna arenge, bono bachaka gosibia. Mhm. Igo imisu tokorigwa, imisu tokorigwa nonye nerike buna omo buna echairman yase echairman nere ya control. Buna omobere oria orusigwe iga, igo nare korora ma mara moja osiarire obosaro. Obosaro oria bwaenda bwakausa kera rimisu. Yes. Bono omobere oria bachaka gopareti gosibia. Okay, riswali rinde igoro yeri. Yeah. Abanto aba gose emebere eye egosiarerwa chiacid, bagoteba ng'a mori kori banto baria basiarire chiacid, nobomaene? Ekere bono ekere naende ekeombe eke kia oborogi, Mm. tomochani tonyore ng'a mboro omanyete ekere agosiarerwa eacid riria bono toramotindoka, totaramotindokora, Mm. riria ekere atindeku twanyora abanyene bachire bateba siarera ebinto ase acid eywo, Mhm. bono aria omanyete otokorire. Goika twemurunganie omonto oyo bono ekero giaito naki togo oroche eprocess twakorire entambe kaka Egemu yasarete. Mwabekire amariogo. Aki- aki shetani ashinde Eh, twakorire egasi enga Naende kaka shetani yaani ase- naende bono nki eke bono Pastor. omonto oyo Pastor, Eh. tintati gokoroka omonwa. naki inche inche- Tagotete ng'a setani ashindwe Eh. ekero basiare chiasidi omate gotoa oboiyore Yani- naende chaka Ya- gotema gochia. yaani ngoteba naki yaani ngochi gokwana Mhm. nateba ng'a shetani ashindwe because Mm. ngochi konyora ebinto biria twakorire. Mhm. Yaani ntebe Nyasae oyo buna antoreti Tari ngaikera iga. asara eria okorora ng'a Yaani ndoche- asara gaki twaeteire Gose na asara twakorire bono igaa, chiprocess, Iga bono chiprocess. omanyete bagwekana. Mhm. Ngachi origereria aye gochi nonye bono iga omo omorigereria origeretie korwa isiko aria. Mhm. Aye gachi bono iga omobere oino mwaretire omanye gotena aria otebe ng'a bono Mhm. korwa ekebanda aria. Mhm. Omanyete abarogi noo tore ekebanda aria, Mhm. totegererete buna estory ekogenda. Naende oranyore Naende, mobwate echiamani Ekero tokonyora kare ekero program. tokonyora tokonyora omopastor nare okorandi powerful, Mhm. oria ngoto affect are, Mhm. bono goika toteme ng'a ngotema tore konyegeria ebirandi biaito, chinguru chiria chiere ake, Mhm. omanyete amasabo aya nabo arache gosaria egasi. Mm. Bono ekero tokoigwa aria korwa ekebanda ng'a bono, yaani mo gachia omonyene ntang'anye ng'a bono rende buna motokora iga, rora morigie chiacid igaa na ebi bitato iga, Tosambere omobere. Tochaka echiamani nero riang'ire gokira kama rioka kai. Gese gioto kiri kia gosamba Batista abanto. bingo nki eke mang'ana ayio omanyete, intwe ntwane gokora binto ebi omogaka Okay. oyo osarekire. Enyama eye nkong'a abarogi nkwomana bare ekero airwe gose na emioro. Baragi. Kaka tiga ngotebi. Mobwate ebigwango enchera mokobaga enyama. Kaka tiga ngotebi. Ebitondo bigocha roche aria tari oria omo bieka. Eh. Omanyete nabo nonye togokwana iga, omonto arengerete ng'a egetondo ekemo giachire roche aria. Ng'o okoegwa amagoro Tiga nagotebi kaka. gose ogotwe. Tiga nagotebi kaka. Gaki inche nkoraka Yeso mbuya mono kwantoreti, Eh, abagusii batoreke. yes. Kaka kaka omonto abarogi bakobagana ga- gagotara. Atarakwa. Noche etarget eye togosetera togenderete korwara, Mhm. aria tobagaine tokorete aye kera omonto aye Obugeti. aye tiga ndoke omwana one Dorcas, tindoka monto onde. Mm. Aye Dorcas naye ogocha koira ekenama, Mhm. aye Faith naye ogocha koira orobaru, Mhm. Ah, bono ti- naroka abana bane gose nimbwate abana ninywomete nimbwate abana, Mhm. tindoka monto ore isiko, Mhm. oteba ng'a naki agwate ninche amanye. Mm. Bono, igo buna ore iga kaka okonyora obaganire, Bono buna riria riria etarget yao goekwa buna amang'ana aria aroche aria, kera egento okore, na onde no naro. Iga egetondo giacha tari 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 oyomo biegocha, na onde naretwe, na onde naretwe, bibaganire. Bono roche aria kera omonto nkoenda are na eparty eria akore ki? Eria aegwe, lakini echairman yare koria enumber plate. Alafu egento kende Echairman yare koria enumber plate. ah, Nere ebwate amaguta. number plate nere engiya ase omobere Natumeke enumber plate. okay eh, Ekero Mm. maybe nkoigwa abarogi bande abwo bamino, Mm. bagoteba ng'a ekero omonto akure ekenyoro keria oruete buna aye omorogi, Mm. igo akoirwa ensemo eng'ao, mwachenchania omobere. Na obomaene ngochenchania more Mm. omobere mwachia koria oria Mm. na ababari oyo. No. Roche igaa egento nareteba kaka eh, omonto gire- gireka, Mm. roche iga ekere emebere eria yachire, Mhm. eh, onye na omobere oyo oyoru gose na ombonchari oru, Mhm. omobere onde noru Chebirate, Mhm. oyonde noru Nyamira county, oyonde Mhm. noru Kebirigo, emebere ekere yachire, ebagano eria ekobaganu yoka, Mm. nere omonto agoteba ng'a inche buna ekobaganu, Mm. naye oraire epati eria kwaira onye kwairire enyama ya bonchari, norire norire eya kebirigo, Mhm. norire eya chebirate, Mhm. lakini koteba ng'a tochenchani, gochenchani nkoiyo, maana etimu eria neyemo. Nkoigwa ng'a abarogi bakamenyokigwa bagatiga omobere nse, nki Mm. gekoba? Bono abwo nabo erachie goikera ekominyokiwa koria, Mm. ngoikera ere amariogo ta takora gasi buya onye ntoseteti binto buya. Mhm. Gose nagote ng'a eprocess eria twabanga mpaka twacha korusia omobere oyo onsi, Mm. ngoika tore roche aria amariogo asetigwe, ekero togenderete gokora egasi eria. Mhm. Bono ase koba ng'a eriogo rianyagete buna ama ebinto bisetirwe buna toseteti ebiombo iga bimuregete kera ase, Mhm. mbore wayema eferi igo buna Amang'ana buna oria ateba ngwatebie esimi yaye, Mm. ng'a hatuoni picha lakini esimi yaye nere ebwate eshida. Mhm. Bono ewaya eyemo eferi gose buna natebete nyakundi kora iga kora iga amariogo a- aende elaini, iga echiamani goika echunguse ng'a kera egento giasoananire. Mhm. Igo bono ekero oigwete ng'a abwo mbaminyogeti bagatiga omobere inse, Mhm. iga asegete nare ewaya yatachetwe eriogo gete, Mhm. nyagete abegete taribeka buya. Mhm. Bono rikanyegeria eprocess yonsi, Egasaria bono twanyora epattern. twabwatirwe. Aha. Omonto na- omonto nare koboria naki enyama ya omonto nkwansa ere? Okay, abwo tindeti gokwanera ng'a enyama ya omonto nkwansa ere, Mm. gose ekere narenge ekiombe keria kia oborogi, Nkwansa yare. enyama ya omonto ekero ore ekiombe keria kia oborogi bono tindi goteba gose nkwansa yare gose naki, Mm. gose bono ebi na ebirecha. Yes. Ekero ore ase ebirecha bono yaani unasikia ni tamu, Mhm. gose nore ase chinguru chia demons. Naki bono ekero omonto buna inche narure oo bono iga nabo ndatebe ng'a enyama eria omonto inche are gwansa. Mm. Lakini ekero ore ime iga bono okorora torochi buna nabo enga buna oratebie omonto naki, amarwa bono ngwansa are. Mhm. Mhm. E- enyasore eywo okonywa naki bono ngwansa ere. Mm. Bono inche ekero narenge ororo nabo nare korora ng'a eh ngwansa ere. Lakini bono wakati nimetoka huko nabo enga buna buna narwete ororo, bono ndoche ng'a ebinto biria bikongaragaria. Mhm. Sitaki kuviona kabisa. Lakini bono ekero narenge ime, kwa sababu ni nguvu za uchawi na nguvu za mapepo Mhm. na nguvu za mashetani Mhm. ase elenge eria yetu twarenge tware korora ng'a tore comfortable Nko Yeah. om- o- ah, aba- abanto mokori nabakwete boka gose namokorusia omwana nyomba ore moyo monyenye mo Ba- barogi mbari kori mwana ore moyo Mm. omwana ore moyo ekero bamosokire korwa nyomba gose mwana onde bwensi basoke korwa nyomba Mm. naende barogi mbari gosokia monto onde bwensi Mm. na mwana onde bwensi tari gosokigwa Mm. ekero okoigwa omonto agoteba ng'a omwana one naso na omwana one nasogetigwe nabarogi agatarigwa ochunguse omwana oria na omwana omong'aini Mm. Monto onde bwensi abarogi basokire, ebaroche omonto one omong'aini, Gocha nere gokonya bagosoka, efamiri. nere gocha gokonya efamiri, naende abarogi bagoita omonto orire esira ase omochie, omonto bagota nobwore esira. Omonto Mhm. togoi ntori kori monto oria ore moyo. Kere bairire omonto oyo ore moyo, bakogenda bamotantani, bamoseteria amariogo aria. Bono engaki agocha gokwa togocha komoita etarget eye tobegete buna acha gokwa, nari togocha komoria. Lakini moro monto onde bwensi twasokire togomotari gochia isiko aria, ntori komorika are moyo. Omonto Yeah. akoboria naki, pastor ensemo ki gwanchete? Inche amang'ana Ah, kobanga. inche aki oyio okobori igo inche tari ng'a nsemo ki nanchete iga ari roche okobwati buna amachiko are Mhm. ensemo eria echairman egoteba ng'a echairman nere egoteba ng'a nyagete nere okoria nere okoria nere okoria Mm. bono gakwane ng'a nyagete nere okoria toicha goteba ng'a bono inche ensemo ng'anchete neye mbutorere eye Mhm. aria ase okoegwa epati eria nere naende kogwera tari tari buna naegwa eye rero Mhm. naende mambia nere nkoegwa Mm. epati eria kwaegwa rero aye bono elist egocha ng'a nyakundi mobutorere ekenama, kaka mobutorere igo tari aye, Mm. inche No, yeah, it's good. kaka mobutorere omogongo, Mhm. nyagete mobutorere okoboko. Mm. Bono echiama nere ekobaga, Mm. yarigereria kera egento. Yes. Naende kere abagire bono toroche ebire ebi ebiriero na ebinge bire aria, Mhm. na nyagete igo. Bono ebiriero ngoisana bire abarogi mia moja, Mhm. ebiriero biacha aria na ebinge. Enyama eye mokoenda mwariera nyomba gose mogotari mwari gose mwaria embese? Enyama eye ekere kwa kwabu kwaikire roche aria kwajairwe. Naye okoamua ng'a inyomba agochia koriera, gose aria bono ebagano. Nabo oratebe ng'a mbare bare koria embese, tindi kobisa buna omonto akoboria naki bono enyama eye are gwansa, naro ogoteba ng'a inche tiga ndie embese. Nabo engano nebuchera ekero enyama eke eng'ombe ekonyenywa nkoigwa onde otebe ng'a ai kai, tiga ndaruta monto iga. Enyama eye eratoka koba ere buchera naende koba omorogi, nenyarekane oyeire obekere abanto? Yaya. A connection chia enyama ya omonto Mm. tebwati connection ne chinyama echi chinde echi Mm. gose ne spirit eng'ao Mm. ebinto bire mbari kwambokeria gocha Mm. lakini ngoikera ande korambori ng'a. Nenyarekane ng'a buna omogusii orire enyama y'omonto, gose naro aratebe ng'a inche nanye koria nyama ya monto. Lakini kera omonto buna ngokwana iga, onde bwensi ore korokwa omogusii, Inche nana koria nyama ya monto. oriete kaka, oriete, Bono. kaka oriete bono. Ah, inche inche nana koria nyama ya Aye, monto aye, kaka. Nyakundi. Kaka ngogoteine buna oriete Nyakundi. ogoitabe. Ngoitabe ore kaka. Nyakundi. Eh. Amache aya iga Eh. Kaka masibirie oriete. emebere because ntorakora Yeah, igo bono togasende konya Yeah. gochambwa Yeah. because ngwanda tore esabari eyio Eh. mbakototebia ng'aki kwarwete amo. Yeah. Amache aya mokogenda mwaumora aria ribati Ribati igoro, igoro. Amache aya mwagenda mwaumora roche ase abanto bakonywa amache, Inchera nchera ki torakore chinguru chia amache aria Takora gasi ase omobere. takora gasi? Ah, egento keragere chinguru chinde chikora gasi ase omobere, gose bono abwo ebwatekaine mpaka enyama eria kakate ng'a tara tanya koria, kakayeriete naye renda buya. Bono number one, nakwana aria ng'a ekere ekere tware gosiberia emebere motwe rogoro aria, maata namo okobucha amache, igo omonto onde bwensi oirire amache korwa roche onyure, onyure amache ya egetondo. Namba ibere enyama eria, ngocha narenge ekero nachire mwane, monto taiyo omogaso oratebe ng'a nyagete nomorogi are, mbara tokomanya, naende omorogi na omosani oria oka kabisa oria omanyete ng'a oyo tari morogi, naende nere ogo. Bono ngoika yarenge onye nagwacha mwane goseee omonto gwachire onyarebe, mbora abageni ngogotarera bare. Lakini ntotagete to connect ng'a kera omonto orire enyama eye, gose egento totagete go supply kaka, na espiriti eye yaito, eatakie abanto aba. Bono nabo ogo nabo okoenda enka ya omonto gete, oria oenge omorogi etimu eria yaito, onyore orosirie enyama eria buya, oburukanirie esuguma. Kaka noro oragerete buya sana, kai kai. Inde sensitive nchera Mbuya. nabo nkoigwa enyama eteri ya Tokomanya ng'ombe. kaka. Nabo ngoteba Gose ng'a- enyama eria ekere oria agochi koyeiyeka aria, naende akoburukania esuguma eria, amariogo naro agosiara, toko understand. Aye bono okoranga kawaida, oyo na omong'ina ogore enyama korwa ebuchari. Naende nabo eraikere ase enyama eria teri gochoganiwa na echi chinde echi, nabo eraikere ere bono aiyekere aiyeke enyama eria, Alafu ekero aiyekire enyama eria, naende eyebucha eria nere aria, baburukeranie iga bono. Bono ekero aburukaniri chinyama chiria chionsi pi oroche tokomanya, bono nabo bakora eye ah eye ne enyama yebucha eria, lakini amechanganya, tokomanya ase eng'encho ebinto biria biochokanire. Ase eng'encho naende egento otamanyere, ngocha bare basiara amariogo riria omonto oria aiyekire, gosiara are ng'a otu yaani egento keria okong'a kifumba macho, otuba omonto amaiso kabisa riria okoragera tokomanya kende gionsi. Naende nabo okoba igo tu yaani otachieti kona gosense kende, toko lakini ora e affect nero ngocha ngokwana kera omonto arire enyama ya omonto. Okay, goikera abwo, nkoirana tore, tomanye kogenda ng'a ng'aki kwarwete ase oborogi, amasabo ng'aki agokora emeremo, na ebinto binde. But for now, aban- abategereri mbare na abarigereri baria batorigereretie, totagete tobae ribaga. Baborie amaswali, you ask your question, Naende eh, nkobeka tore guidelines ng'aki okoboria riswali. Yeah. But eh, Kisii Hot TV ntobwati sponsor. Ntu kaka na inche na Keriga intwe tweka tore sisi hatuna sponsor. So onye gotagete goto support you feeling ng'a chi program actually eh, every Friday bono ntobe togotwara eprogram ya mahojiano. Kera chu, kera Friday ntobe tokoreta omonto agese studio eh, baria baeteire amakong'u, baria batagete gototebia mang'ana ande, abanasiasa. Buna ewiki egocha ntobwate Buna embarambamba ma ewiki ego- Friday. ewiki egocha Friday ntobwate embarambamba ache ara koroga emetambo ma igo onye gotagete gotosupport in any way totarakoa ribaga riokoboria amaswali otogorere ekerogo gia estudio otogorere ecamera otogorere emachine whichever way you can support us eribu 2500, 10000, 100000 Chiri chinde chionsi oranyare chinde chionsi gosukigwa. oranyare gotosupport enamba nere yesimi egoeta nse abwo 07 00 16 94 44 07 00 16 94 44 onye gotete gotosupport in any way we really appreciate keri ganto tagete akamesa kari kare round kari Kabisa kabisa to ngaroka ko bikaranso kari ka round Kari ka bono round. toikaransa round buya iga Yeah. alafu twa ebinto nebinge Eh, bono totagete akamesa kari togochaka kare round naende omanyete abakoro bagoteba ng'a ekero kwanyorire egento kere buya Yes. gose kiagende kegasaine kogenderera mbaro ba baumire Baumire. so Yeah. tiga tobwatane ase obwamo nimanyete ng'a monyegeti inga inwe nabanto abaya mobwate enkoro engiya ya ogokonya abanto Yeah. naende baria babwate omoyo omuya baranyare gotenena na omoroberi oyo gose na Kisii Hot TV igo tokobatebia ng'a ngoto ntobwate egroup ya WhatsApp ekero otagete gojoin egroup ya WhatsApp enaki ng'a kwasebirie enamba eye ya 0700 16 94 44 aye ogotext omotebie ng'a menta ase egroup. Alafu tokwane mang'ana abere, toche ase oboamo naintwe mambia na mambia ende, onyore twabeire omonto. So, Yes. ki oranyare gotosupport rero, ekero oroche amache tobegete mo igoro aa, kende gionsi tobwate iga iga mbaro bagasaine gotosupport. So, onyore Mm. kobwate enkoro ya ogotosukia motwe, Buna bono amache aya Samuel Mhm. Gichana ogorete from Yeah. the from US. Ehe. Yes. So totware abanto buna abwo ikomi bagosupport amagenderero, eprogram yoroche abanto mbaro batigete chitoro korara, bachire iga iga, omosomba ochire iga iga, bono ribaga tware komoa amache tomanye kogenda gochia moino tomotebie ng'a bono bweka amaguta egari ogende, igo okonyora ng'a igo tore inse. Lakini moise gotobwata okoboko, motosire enchera ya amasabo, advice, naboigo na financially, nabo okonyora mwatokonyire na intwe twabwenerire. Omanyete rero abanto babori ng'a keri gakonye nkobeka ore esuti, bo kaka. Ete- abe etakeire egorirwe ebasi esuti enchera enchera eringagete bwana e- e- Kaka. esu- esu- esuti eye Mm. etakeire ebasi enchera eringagete teri ngiya Abanto bagontebia ng'a kwani konya nkobeka ore esuti. but then omaete Mm. egoti egoti nabwate egwekaine eye do you know Mm. Nomaete aro? Ee, nobwate. Ya, Egoti nabegete rero egwekaine eye. Ee, Mm. omanyete ng'a Kwarusi, kwayerusia kwarusi. kwabeka. Inafanana hii. Okay. Eh, amaswali amaswali ayio eh, tunapatia link Mhm. ana ara amachiko okay onye gotete gotosupport enamba nere eyio totomere mpesa yao Mm. totete akamesa kari kararaundi tokaransa keri gekero orabotuko notagete dispenser ya amache Mhm. akobwatia amache Mhm. Ogokwana mpaka emioyo Yeah. yakong'a pa. Yeah. maega ekerogo eke totagete ekerogo ekiya Mhm. so tafadhali support us nari toragenderere kobaretera emeroberio. Enamba eye esimu yabo totomere egento iga Naende nabo togoteba live live naende nabo togotangasa ng'a ki Nyarebe ototomeire No, to egento support kiaye ri. keng'ana iga. Yeah. Gekera buna bono moigure Eric nago Samuel gwateba nagore amache Yes. Mm. tokomoiraneria mbuya mono Asante sana. otosukie Eh natogorera amache in the morning Mhm. tunashukuru sana. Mhm. Okay, ndete koba elink amachiko are iga. Elink ntori kobeka abanto bonsi ase screen. Yeah. Ogojoin ne link eyio nkobarora tore backstage iga. Naende tumeka erieta riao tari ng'a eh, tari tari rieta ntori koira register ng'a Yeah. ntori kobeka register. Ee, gose oyo natiga oborogi Yes. by the way onye toikaransete iga ntwoboete Natiga Toremete. oborogi. Bono Yeah. bono iga tari morogi. Nyasaye nankonyete. Yeah. Nkobeka tore link. Ogocha etokobeka omonto oyomo some seconds. Kwaborire riswali gwatenena okoiranerigwa Mhm. gwagenda. Yeah. Mm. Gwachia kogwachia korwa magega gwatigera oyonde. Mhm. Igo tobasa gocha live ang'o nokong'ete aye nore togorusia totageti korwa oro no totigere abande ribaga. Ko kwaborire riswali tafadhali enda Iranerigwa achia mwingine. alafu mm. Tunaleta mtu mmoja mmoja kwa screen. Mhm. Sawa sawa ngete toigwananire. Mhm. Okay. Elink eyio nkobabekera eh, ase chicomment elink eye nero ogotumeka okoye click ekoe guidelines ng'aki ogojoin gocha. Eh, meanwhile Yes. eh, ndoche oyo nde gakorokwa ng'a Samuel Nyakoe agote ng'a iyo namba Mm. teri kororokana Ba- barikire iga abwo Mbanyare ko yerike iga abwo Okay, tiga nyerike ase Ase comment. comment, Wacha yeah. niandike kwa comment. Yeah. Ere 0700169444. Mhm, 070 eh ndio. Anya utate gutuma your donation mhm, namba ndio tumeka kwa comment. mhm. Ah, kimuna bona ekerogo ekerogo keri bono erenga elifu sita gose elifu saba. Keri ne elifu tisa Elifu tisa, Mhm. 9000. Mhm, Ngoja So ukitununulia vizuri Mhm. mambi keri gakerete akoro kigang'a ntwagorete ekerogo tutashukuru. mhm. Is 9000. Ekerogo keri keri round. Angĩ tũgũrĩre kĩrogo gĩoka Nemesa tutashukuru. ntotagete Aya, around emesa erire Mm. I don't know. timanyete irengere Yes. timanyete gose 6000 emesa omanyete ye studio Kari ka round ge studio kari kari agatambe gakomesa. yeah Ukithurunia yo tutashukuru. asante Ekerwo ekere at least ge studio ekemekera around 7000 Yeah. 6 7. Mm. Yeah. Igo otome gose ne ribista otebe kaka nabagorire ekerogo. Mhm. We really appreciate. We really appreciate na Mhm. tutasonga mbele. Okay. Tim- eh, speaker inebwate riogi. Eh, Monitor speaker. Kuna yes, sauti. eh, eh. Yeah. Okay. Haya. Mishi. Hello, Nitako habari sek- ya studio. Mishi. Eh? Mishi mbiyore Ni- mishi ya Kwani- Yande naki notebaga abwo kaka na omopastor. science mishi igakona Yes. jeriogi pi Rango se riogo ria ngoyukana. Korora ga mute. eriogi riikagari Tokumia esomo yare. Mishi. Amute eriogi Speaker yetu haina riane sauti. Kwani kuna oranyora nini? amute. iko na sauti Mi Taraja. nawasikia. hapo Niyacha kucha. Oh, ah. eh Nero taraja. tigara Yeah. Mishi. Yes, yes. Yes. Okay, Mhm. Okay. tumekupata. Very good. Hebu science tuwakoni. gose bono naye gwakora science Ah, ah. Yeah. Twakora Nche science. Yesu natokonyete. Haya, Mishi sema. okay Okay, mi nilikuwa nauliza Aha. Ekero ekero ba ba bakoria omonto aria roche, omonto nabwate amatumbo, amatumbo aye naki akororekana naende Okay. Riswali ria mwisho ing'o riri. mosi okore. Amatumbo ya omonto nkori more. Okwabori Naende gaki mokoronda amatumbo omanyete esike. tiarakora tiarakora arakora Kora bono. Iga amaseko. Naende goseka ore Anyway, omonto omonto nabwate amatumbo mboro. Ah, oyo ominto tiare nkoiraneria ase eng'encho naende oche goseka are, omonto nabwate amatumbo. Naende amatumbo ya omonto, ekero narenge roche aria, amatumbo ya omonto anga buna aya embori. Amatumbo ya omonto anga buna aya embori, naende boigo abarogi nkori bare amatumbo aya. Gose omonto nkori more. Wa, wa, wa. Anyway, Moiraneria aye ochire. omoiraneri Eh, omonto nabwate nkori bare, amatumbo. nkori bare, nkori bare bosoki. Anga yembori. Anyway, Mbuya mono. Aya. Samuel. Samuel Nyakoya bwairire? Bwairire buya kaka mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya tore. Eh, egento ere ebiato ng'ende ase rikorio. Aha. Eraba ega omorogi kure. Mm. Ngoba more gokorema korimoka gose omwana ng'aki egocha yaba. Eraba ng'omoka Eraba moka okure. okure gose omwana. Yeah. Eh, Gose omobiekano buna ma- emamu yao njasirete nero. Mwarie. O egento abori naende ekiya Mhm. ekere omorogi ominto akure Mm. omorogi ominto ekere twamorusiri oria tokoenda naende twa twasambasa amakweri ase emechie ende Mm. iga emebere Mokomotumeka buna eh, eriogo. bono ise koba gose na omorugi one okwa Mhm. gose na omwana one okwa Mhm. ase eng'encho naende ekembe keria bono inye naruete orende Mm. mbate na omorogi kwareta Mhm. nitoka huko Mungu akanisaidia bono ekero omorogi oito akure gose na omwana one okwa gose na omo- omoga- omong'ina one okwa emebere eria mbari koyeria eria bakoenda bayetumeka naende gokira ekero emechie ende. Bono kwanyora emechie gete nere, okonyora efamiri gete, omochie oria bono bakoenda bayokireka, onye kwabwate omwana omong'aini ochaka koba richara, omwana orenge iga ochaka koba ase eng'encho emebere nere twakirekera emechie gete. Nabo ng'a naende namariogo aria totumeke. Yeah. Good. Iswali Yes. Eh, abana mbare okonyora ng'a ekero bagosoma chisukuru okonyora ng'a ebitabu biabo biabo Mm. Ekero kende kwanyora ng'a ebitabu ebi biachire biaborire omotienyi oyomo biacha biirana baadaye biabekwa gose na ebitenga bia amatoke ime. Mm. Ng'aki bono ebitabu ebi bigocha biakorwa korwa esukuru naende bigocha kobinyora biachire Okay. Ah, ebitabu ebi ekero okonyora gose egetabu nkere kia omwana giasirete Mhm. naende gekairana. Yes. Abarogi nkoira bare egetabu keria bande bagetumeka roche aria, Mhm. bagetumekera amariogo. Yes. Aite omwana obatete komotantani goetera atige esukuru. Oyio nabo akoeneki ng'a omwana onde bwensi egetabu giasirete naende gekairanigwa, Mm. omwana oria tachieti koba normal buya igo. Onye ore normal at least nabo eraike ase gete naende atantane, Mm. maana egetabu keria bakoenda bagetumeka. Mhm. Ekero bairire egetabu keria bakoenda bakebeka egetono keria ime, bareta eng'iti babeka yarara igoro. Eng'iti eria ekero ekorara egetono keria ime na egetabu keria kia omwana oo, omwana oria bamwatakiri, chinguru chiaye bono bachisibire roche aria, bamakorire na egetabu keria bakebeka around. Bono aba aba banyorire egetabu keria, egetabu keria ngebwenerete getumeka naende ase omwana oria. Aye ekero bakenyorire, bagetugute echoo, gose barigie egento bagesambe, na tari gosamba kawaida, bagesambe katika nguvu za Mungu, nario emikosi baise gosamba katika nguvu za kawaida, emikosi eria naende ekobairaneria. Lakini bagesambe Nyasaye, omwana oria bamotorire. Iga ekero bakorire egetabu keria bakoirani, buna omwana oria akobwatana na agogesoma, batakire omwana oria goetera amariogo aria, bachire bagasete korwa roche. Yeah, naki bakoiraneria. Asante. Alafu- Koiraneria. Alafu gento kende ase enamba ya mpesa tikororekana buya ase screen. So, Obo omwenga, obo omwenga ase eng'encho abande mbatete koboreka. Enamba ya mpesa gekera Oh, amariko ara enamba, make oh, tari eh, korora. 07 nobwate ase okorika. Eh, nyandikire 07 basi ni niandike 07 yeah. 07 07 what? 00 Aha. 16 Aha. 94 Aha. 44. 44 ne ande omobori echiga chiga mbocho ne chama Ah, Aya, okay. Eh, Damaklin tafadhali. Ntori kobeka monto screen otabwati ebicha please. Goika ororokane ekieni. Goika ororokane tukujue wewe ni nani. Weke camera. Sauti yenu ikoje? Hebu angalia. Mkikia nini imekula sauti? Mhm. Sauti imeharibika eh? Yeah. Anasema sauti imeharibika. What is? Hatujaguza sauti. Sauti ntora kuna gagia na hizo mm. pastor kwa nini kona? Yaya, yaya, bate. Wa kono no science. Ta- Takono kubao Anyway. bwoga. Eh? Bate. Damaklin yochire. Pastor Mtori wa- Narita. Let me monitor. Ganda igunga. Mhm. Nataka kusikia kwanza eh, sauti bako complain. Nataka kusikia mwe. Eh, sauti, sauti iko na shida kidogo. Mhm. Mm. I don't know what happened but wacha wacha tuone. Okay. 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 Natengeneza sauti kidogo tuone itakuwaje. Mm. Kidogo tu kama kama nyanga ngaki. Mhm. Mhm. Ya twarĩke nyingĩ tumaĩti ngĩkĩanyeria. Okay. Jakabeire buya but tumanyeti. Mhm. Nanye bakoro sieko. Nataka kumanyanga. Okay, sha. Okay, ya. Yabeire yabeire. Yabeire. Koranga Mm. eri ya kurwari yarete itirafu kidogo yabe nyingi koranga yabe nyingi. muno. Okay. Okay. I hope sai iko sawa. Uh, sai iko sawa. Tika- Tikango turanyoro yomo gose nto Emily. Emily ametutumia 200 shillings. God bless you Emily. 200 Thank you. shillings. God bless you. Mm. Tutashukuru sana. Give us your support na tutashukuru sana. Um, Tiango ndareta who is this? Haya, Damaklin habari yako? Mhm. Dama angalia microphone yako. Microphone yako haifanyi. Mic yako haifanyi. Okay, tumekupata. Sema. Kero bono barogire bachandire omwanafunzi tatae na omwanafunzi Jini. bachandire Mm. ngigekora kero after bamochandire naende ba bachanda omwanafunzi oria baire ama ebitabu bamoroga Mhm. kero asabeirwe omwana oria oira noba back normal naende Mhm. after mlord naende omwana oria oira noba buna bamokorete ritang'ani nenyarekane ekero airirwe ase amasabo mono nairane back to normal buna arenge gose bado Mhm. naende nokogenda naende banya goonchora na ebinto biria biabo ba- banya gosaria omwana oria akire. Okay. Akoboriga. Mm. Eh, eranyareka nomwana mwamorogete. Mm. Airwe ase amasabo. Mm. Nairane buna arenge. Ah, ekero omwana oyo airirwe ase amasabo ekobwati masabo ki Mhm. rero abasabo abasabi babeire abande bakabachuachi Mhm. igo eise koba ng'a oirirwe ase amasabo no ase omosomba oteburukaneti otenene strong na nyasaye ase eng'encho keri na ekerecha omwana oria aseteiri Mhm. kero omosomba oria okema ekerecha keri Mhm. katika jina la yesu Yes. Mhm. kerecha keri gekong'anya Mhm. lakini timasabo a kawaida Mhm. naende ekere asabeirwe nkomanya tore ng'a amasabo aya asabwe tari masabo agoto affect Mhm. naende ngocha tore toiranie oborogi boria bwabera oo Mhm. lakini ase okonyora omwana nare osaberetwe akabwenerani pi Mhm. oria na amasabo arenge strong naro amokonyete akamorusia egento keria. Igo asabeirwe nabo akoirana nomo. Nabo akoirana nomo ekero asabeirwe na amasabo are strong Mhm. tari kawaida tu Mhm. kosia abapastor tari bonsi bare genuine Mhm. chikanisa tari chionsi chire genuine Mhm. kuna zingine zinatumia nguvu ingine Okay. lakini ekanisa eh, genuine gose omonto okorera tata genuine Mhm. ogotumeka erieta ria Yeso kabisa Mhm. ile pepo inatoka nabo akoirana nomo yeah. Okay. Okay. Asante. Umejibiwa Damaklin? Riswali rinde neri nare kobori Eh, Mhm. yaikera gose bono engaki yabo pastor mbaigete riria amatuko abo naigete emerongo ene aria bagoteba bakabwata mm, mm. mbare totebe bahati mbaya babatigete buna ere takora ki tabwatwa Mm, mm. naende mbare Mm. banyorire amachera after omonto oria Mm. anyorire amachera mbamaete naki oyo nomorogi orenge obakorerwa iga na iga na iga omonto oito Mm. mpaka oba mahututi inki batari Mm. gochiera nyagitari baereserete emain agenda yagera yaani omonto oyo naki aumiete oma orwariwu lakini batiga omonto oito agokwana ekeene batiga Mm. okwo batebeti nshida ki anyora mpaka arwariwu Yeah. abwene. Okay. Eh, nkore ng'a namoigure buya Mm. Mhm. Ah, omorogi tagokwana keene ng'a ng'a bono iga no naite tu Mm. nabo naboria taigweti bobe Mhm. omorogi tagokwana keene bono ateba ng'a ase baria twabati nonye nimbwate amachira Mm. nimbwate amachira omotu Mbagwagete emisumari. eh Mm, misumari tinga Eh, Abwo nkwenda toro. eh, nimbwate amachira naki bono nonche omonyene baba buna ondigereti korwa abwo Aha. Ekere ntamete mbwate amachirango chinde goikera naki ntoregete naki minchoreti, tinchieti ase nachiete kogwera kinde amanyinga okachi amachira aya, tinchieti gotebi baria bachiete go nagwerete ntebe ng'a nomorogi narenge. Nare goteba nomorogi narenge bare gontama nkwe. Lakini nagwerete ase ngateba gaki enaumere abanto bang'ita gaki nkonye. Nario abanyene baria bansonete bakang'ina omwana oyo rende omwana oyo naki abe iga tomokonye. In fact barobwo mbagokwana ekeene, lakini ekero nachete bono gosiboka gokwana ekeene, nekero naruete ekeombe keria ime. Thank you. Eh, Mpesa names Samuel Nyakoe, Mpesa names Rogers Gichana. That is me, ni mimi. Eh, Samuel Nyakoe ametumia 1000. Thank you brother. Thank you. Uh, Grace Onchwari 500 shillings. Thank you. Mungu akubariki sana. Mpesa names uliokobori ni Rogers Mosoti Gichana. That is my name. Yeah. Eh, enamba enamba nere eye. Mm. Eh, simu iko hapa, namba ndio ukituma tunakutangaza. Mm na hope umejibiwa eh? Okay, acha tu Mungu awapiganie wenye wako wachawi, waache kusumbua watu, wamrudie Mungu. Amen. Amen. Mm. Kuna Mungu Amen. Thank you. Amen. Thank you. hii mateso anapea watu wakumbuke Amen. na wao ni binadamu kama wao. Mungu Ya, ndio Mhm. maana nimeokoka nisaidie Wakisii. Amen. Asante. Thank you. Okay. Eh, bwana. Haya, huyo ametoka. Okay. Eh, Evans Maina, habari yako? Nzuri sana, habari yako bwana? Nzuri. Aya, hata ubwate ubwate onsi. Oyu tata ne ndo uruma. Yes, Yeah. bwairire. Mbuyore, Mbuya mono. Nkangori swali. riswali erimo nkobora osabere osatato, Bori abere. Boria- boria Chaka abere. neritang'ani bwango. amba oringo bwango iga bwango bwango. Okay. Omo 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 basta nyakundi mbuya mono ase ogocha. Gaki mbuya mono. Riswali riane neri. Am Mm. egwatanga bagorusia ribarataro riomonto ba bachi gokorekera. Yeah. Mm. Ribarataro eri goika ebe ng'a nokogoro kore ko gotabwati gekoroto gose notware gekoroto nabo ke still nabo ebwekaine. Inkorere nieri rende. Ah, Ee number bono. one buna aborire igo ekere abarogi bata tari ng'a lasima otache nse. Ase eng'encho buna ogotara ne chinguru ogotumeka gotacha nse. Bono kere baro barusia nonye na egiato neba ne chikambuti obegete, bora babwatire ribaratero riao, bono babwatire Asa chinguru chiao chiomobere. Yeah. Asante. Ase obwango, eria kabere. Mm. Enyongo eria iga ere ya kera omonto, eria ase agochi ebinto obonto boria bikobekwa roche aaria, gose borogi bonde bwensi botete gokora nenyongo eyemo ye ekobekwa ime. No, tari eyemo, onye Eh. twabwata kwa mfano ntumeke erieta ria tiga ntumeke erieta nyakundi. Onye nyakundi twabwata ribaratero riaye twaenda gotumeka roche aria, nyakundi Eh. tosete enyongo yaye togochi komokira ekero. Kera omonto Ehe. twamosoyia aye ime. Gose Igo emechando enyongo tokor chinyongo chikobe tofauti. chinyinge mobwate. Chinyinge chibwate kera omonto agosoa enyongo yaye. Eri eri omoerio ase bono iga rende nyuma inche koirana baadaye naende mborie. Mbuya mono. Omonto naro ore immune ase abarogi batanyare komoroga tari monto omonto ore immune ere ng'a ere ebi- ebinto bire bigo biakana ng'a biakanire mwamotiga. Ee omonto omonto kabisa oria to togochi ngoika twarenge twomana ekero twabekire amariogo akwanga, Eh. omonto bono Nyasae naende otoregete naende ogosaba. Oyo Naende otari ekero o Nyasae otari mopastor otari onde taiyo Ya. ota ota No, omonto ore nomo kabisa otatoregeti ere amariogo ngosoana narenge twamokora. Asante. Unless e- etimu eyio ng'ara gokoboria erinde lakini ase bono ara nabo ngora abande Boria onye onye mogoaka. boria erio mwario. Boria, boria Ya tata. mwisho. Boria. Boria mwario. Ekero mokorangeria omonto korwa embera Ya. Mm. eh, goika motenene ase embeera eria, gose mong'e obwate abanto mbaro aba- abanto bata- batato na ebimoni bitato, aba- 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 abarogi bata- abarogi sita. Okay. Goika mwe Bono goika mo represent goika motenene aria ase embeera, gose nabo morarangerie gesono moino iga aria gochia moino aria igo motebe ng'a nyarebe inchuo. ya bono ti- ti- tari lasima totene embera igoro, nabo Eh. togotoma no imo nabo togotoma ebimoni biria biaito biria biaenge bitato bia cross embera aria nabio cross iga twarangereria gesona omobere oria tobwate Eh. gochia roche twagenda eh. Oho, okay. Lasima eh. Okay, erio omoerio bono. Ya. Okay. Ora tata abanto mbaraira ime. Nakori nakori erio omoerio rioka nari ama ama naende ninyagori baadaye onye mokong'a ribaga. Ya mono Ah. eh. Eh, etimu eye kare roche egwatebe ng'a ekero omonto gware gose namatanga gari mororo omo- abanto bachake bachakire goteba ng'a ng'a siarera gose ne ne acid for example Yeah. ng'a. mwachaka konya abanto baria ba mwasaka kong'ung'ura nse aria gose mwa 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 mwasoka baria bagaka bagakare roche naende mogaso yarenge. So do they stay in the river baromete roche aria mirere na ebinto ebi gose nkorwa bare roche ng'aki bono bagosoa konyegeria ebinto iga iga ki bare bagakare roche? Baria mbare komenya aria roche mirere, chiconnection chia buna twabangete igoro yogotindokora omobere oyo ebinto ebi bionsi mbare kobera roche. Ngokora bare egasi ngokora bare egasi yabo kera omonto osarenda, Yes. na amariogo aito ase nare kera omonto agoseti buna echairman nere yakogacha amariogo aito chairman nchire iga aria roche na abagachi mbaro. Bono ntori kobera roche lazima tosarende alafu chinsa chigoika echia emeroberi yaito lazima toirane. Yeah. Bono aye ekero ekero baye gotindeka iga eh, bagotindeka abanto bate omonto os- ochenchire gati kabere amo tabwate moroberi ng'a eh, mote mosiarere acid gwateba ng'a naende goika nainwe mwe- mwerogonyane igaa ekero omonto aso eachie amanye ase agokoreka ebinto biaye nonya abibwate iga aria amo mong'e more amatanga nonya abwate ebinto biaye aria iga. Buna are amatanga aria kera egento otigire na amariogo aito nonya are aria. Okay, alright. Tiga nse. Thank you. Bago- Musikari Totana. musikari agotara Agotara na na ebunduki yaye. Sawa sawa, asante Evans. Yamo na Evans. Honest man, Thank you. onye togocha ase camera iko shida. Honest man, weka camera. Good. Haya. Unmute. Unmute camera aye. Okay. Tiga nare abakwani gaki mbuya more na omosomba Pastor Thomas Nyakundi mbuya ore. Mbuya mono tata Honest. Mbuya nagokire sana gokorora, engaki nakoroche emiaka yarerire etano nakoroche ekero kware gotera aria Ogembo. Mbuya mono. Actually buna inche nakoganyeire sana, ng'igwe oborori bwago, ng'igwe estory yago, naende gwakunire sana. Ritang'ani kaka mbuya gaki otoretire omomura oyo otokwanere buya mpaka inche bieka omonyene namanyire ekemaene twensi pi ntorogire na enyama y'omonto akorire ki? Indiri Twariganire. tora- tota- toranyeu direct korwa iga aria kaka tokore ki? Totame ntonyerire lakini twakorire ki? Twanyerire. Koring'ana buna pastor rende arotari naki bare gokora ebinto. Egento nkere okwamotebi iga iga, aya bono buna ore omorari iga iga, nokora korwa iga abwo, ogokwa gogotindekwa na nomorari ore. Naye kwamoboria title buna onye obe omorogi, nkoigwa ore buya ekero abanto bagokoroka omorogi? Yeah. Bono eke- buna natigete oborogi boria, buna bono ntoregete gete omonto akondoka omorogi tindi koigwa buya gose erieta riria bono egento keria nakorire nkiarenge kiya, naende nkiare kongokia ase eng'encho ebinto twakorete na ebibe. Bono ekero omonto akondoka omorogi ime yane nkoigwa inde bobe. Okay, naende rende egento gia kabere, gwateba omorogi oyo mogaso tori komomanya. Lakini Yeah. aye buna omonto, nkomanya ore kaka oyo moikaransete ere gochia ensemo aa, nere twarenge nere botuko, nkomomanya ore mogaso, gose mbotuko Abarogi rioka baria okonywa kwamanya ng'a kaka oyo nkaka mogaso momaete. Yeah, bono abarogi aba mogaso, Ehe. mogaso ntomanyaine, ntomanyaine kawaida buna ase eng'encho nabo twarenge egasi. Botuko iga aria egento kiare gooperate na amariogo are gooperate. Ehe. Lakini botuko iga bono tore nomo kawaida buna nabenge buna chikondakta, Ehe. chibegete chiuniform ekero chire egasi. Lakini Naende apart nare okobori gaki kero nabori riswali riabere rioka, ng'ende ntigere abande bakwane because korwa ase abanto bakobori naende nkomanya ande amange. Egento nkere Yeah. agwakwana igoro y'enyama, tiga ntebe rende because nkwarenge ase egekaa eki igoro y'oborogi, aye ngwanchera bare ekero mwakore iga aria koroga, enyama nero bono gose mogokorera enyama eria mogo iga noro mwagakoreire enyama gose nere egotigara naende ekero yatigaire, nkai mwakairire mokobagana kore konya ne eriki naye gokogoro kwane, kwane okogoro okwo kwao nyomba, naende ekero gwachire nakorokwa nyomba because mokao nabo oranyore buna ngwatera naki omusa omino tamaeti gose mama omino nomorogi orenge. Ase konyarekana mama omino airwe endagera eye, ngai agachire onyebeka tata omino takomanya. Naende nere bioka okarire gose nabo akaba achie obatebia nagorire amatumbo korwa buna Zakari korwa igoro obukane amatumbo aya mwari. Naki bono egoikera egento kenge buna eke? Okay. Ah, enyama eye, enyama eye ekero chare tateba ng'a nchare gotwarwa, yaani ngotwara enyama ngochi- enyama mbere kera omonto nkobagerwa ore ensemo yao. Nyakundi natebeti kwane ekebwato Aya, kwa mfano bono inche, omonto tari morogi inche nomorogi inde. Ekero nkoreta enyama eye, ase nare epra- eprivate omonto ninche inde omorogi, omong'ina one tari morogi. Lakini ekero ndakenda gochia oborogi omanyete goika goika ng'a tata omorogi one nomoriogo, egere tamanya esiri yane. Bono enyama eye nabo nkoenda ngache, Nkonyorera omonto ogoteba onye omo- omonto agoteba ng'a omonto asigete erumu gete gose omonto asigete erumu gete, agoteba erumu eywo ase, nomokatana gosoa erumu eywo, aria ebinto biaye mbire abegete private aria. Bono enyama eria nabo nkorwa. Kawaida iga ninche nkorinde kawaida ekero buna nkoria. Lakini ekero bono otagete korosia nabo nkorosia naende mbekeranie ariereranie. Bono omorugi one mono orire gochi Okay. nase Riswali ndiranatete naoboire sana, abanto mbare obokorokwa buna aye kwarenge omorogi. Nabo okonyora iga aria onte gaki honest man, ng'a singi hamsini nkore nchiere gochi maata nsibire amaru. Nabo okonyora abarogi mbare oo bagoteba nabo omonto omorogi ako akoroga botuko lakini okora ki nkomanywa are. Nere buya omonto kera ansabire ebesa gose na egento getatete gochi kogora, moe ebesa eria nachi kondogera ebesa eria, gose Okay. ng'ende mogorere Eh, esukari eria antebe esukari. O- okay. Eh, oise goteba ng'a gose omogorere esukari gose bono oi- oise gokwana igo tokomanya mbare nabo ora- orarori kwaire ebesa okate nere omuya lakini nere omorogi. Tingogotebia aro gose ng'a nyabe okore Okay, gento ki. okay, bono naki naende kobori naki omorogi nkorogera ore omonto ebesa eria akoa? Igo bono nari riswali riane nabwate, norogere omonto ebesa eria akoa? Tiangokonya honest man, Okay. amineti iga, Mm, o- aye nomorogi, mm. twaumeranire isiko aria, Yeah. ndusie Omogaso hamsini, bono, tari omogaso, tari botuko. ndusie hamsini, Eh, nkoe, eh. ebesa eria ogende oyendorere mbe omotaka. Be- Besa eri tari gore korogera omate omotaka. Ekobwati naki mwenana. Ebesa ebesa ogochia gokorogera bono kere egento kia oborogi, neringo bono aitante echange. Omonto nare ogocha ogotebi ng'a inche ndire echange eye. Onye ntete korora gose eduka gete omonto abwate eduka enene, nintete gose ng'a atake etuka eye naende omonto ore omwate agochia egento kia oborogi, nabo nkoenda ngore nonya na egento. Echange eria akong'e korwa okoboko kwane, nero nkoenda gotumeka ase oborogi. Lakini okoenana okwo ekobwati ng'a aye. Ai- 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 Amen pastor, tiga mbore riswali riomoiso ng'ende gaki kaka ng'anchere. Egento nkere abaita abwo ngwakwana igoro ye rimura eri. Obwarabu mboro bwachete sana kare emiaka ya kare ekero narenge Kenya, bogacha mpaka ase erumu bogaichora nyomba. Bono Nabo kere igo. bwaichora inche bweka omonyene nkanyora nteneine gesieri nkadugwa. Kere natugwa, egento kiare goeta actually gekaba nonya ama- ama- chi- amatuko chinsa ire gose ne chinsa isano naende egesunte gekaba, nkanyora bweka inche Yeah. bono nilikuwa nimedugwa timeti nkai nare kogenda timaeti pi natenene egesieri, tindaigora Yeah. gesieri lakini mwane nanyia okay I'm sorry mwane nanyinachera ne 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 richambe bono omorango oria ekero okonyoigora noro ogosieka gochia ase eroom ime. Bono Yeah. ntararwa korwa iga aria inche koigora omorango ngati nasari bono ase Mm. richambe ase ase omorango rende okogenda gochia eroom ime. Yeah. Nkanyora namedugwa timeti sinare kogenda kende nkiya nare gochia koyia rende mwane abwo ero, obwarabu bori Yeah. noo bore. Kero obwarabu bwasira, nkamanya koirana back. Neba nabarogi bachete, Bari because nabarogi kere bachete. naboche mama nere, mama nere nantebia naki kere yabasana ane, na egento eki nero nkiamobera nyomba mwaye Okay. moino. Bono akanyora natang'ire komoboria nere agantebia yaya ninche ngiakora ki, egento kenge buna eki Yeah. nkiapeni. Abwo abarogi Yeah. barenge gose neri Bari neri nabarogi nomo bachete, na timbe gose kaka nachia kong'anchera nkwane rimore tinditang'anera. Okay. Bari nabarogi bachete. Buna kwaroche oborabu obo na eprogram eywo buna yachiete egesunte gete iga, abwo nabarogi bachete abanene. Naende ekero bachire bakomorekire iga nabwo atakire. Nabo ninche gokwanera rimore erio. Igo naki okonyora naki ogokora omanye na nin- inche bono buna ande iga nindogire, naki ngokora omanye naki erieta riane ndirikire ase egetabu rigwatane naki aye Kaka nkwanire nanye tu, nabwo ase eng'encho totagete y'epoint eye. gokoragera, batagete gokorira, lakini bono okaenda okabatebia inche mondi, tiga mbakorere egasi. Naki ngokora omanye naki Yeah, nindikire ase nkora egetabu ase gose kwenda. nindogire. Eh, sawa. Point njire ntetane honest man eriogi ekwende ebwate chieko chinyinge timaete gose naye Eh. gose nomonto omong'ao omong'ao yaani natoenda ase details ndoche ng'a tokoigwa ekomachi gotwara chieko Yeah, nyinde igwe- igweta. ekero akoiraneria ekomachi gotwara chieko chinyinge I don't know why Mm. okay buna amute omoiraneria bono Ah, iga abori naki? Kwanyigure bono? Nab- Nabori iga ah, nini nenyarekane naki ngokora amaye naki erieta riane ndirikire nabarogi gose erieta riane ndire ase egetabu ki'abarogi. Naende Nong'ara naki buna- ngokora amaye naki inche nindokire eri Aye, ta- tata omwana ominto, koragani komanya buna ore igo ng'a erieta ria abarogi mbaribwate. Koranyore ngaki ende gokorara, kwarota monto gete okwete aite arenge mama omino gose nyagete iga omosani oo, okwete naende okamorora ga agogochera pi mwakwanani chindoto ime koraire. Abwo bono erieta ria erieta ria abarogi mbaribwate ekero okora ebicha ya omonto onde bwensi okwete. Riria okoigwa omonto agoteba nkorota nkogwa amache ime, nkorota nkogwa engoro ime, nkorota nkominyokigwa, nkorota momura ominto okwete kare kimoroche agocha onkwani, nkorota ogotara komo. Aria erieta riao mbaribwate. Bono oyo okorota, nabarogi bamoitete. Enchera eria bamoitete nabate gotumeka bono bagoite, bono bagotoma ebicha y'oria baitete. Kwara momura omino buna agocha onye na accident yamoitete, espirit eria bagotumeka bono bagoitere. Naki bago nere bagotoma akong'use. Naende bagocha akorangeria, nkoigwa omonto agoteba ng'a nyagete andangeretie agantebia ng'a gaki inchuo. Tokamba bomo botuko, nyagete ntwatarete koma botuko, enchera nere bagotumeka ebicha eri, bakong'usera gochia ekeombe keria. Igo bono ekero otagete komanya ng'a erieta riao ndiro, chindoto echio, alafu bono aria erieta riao riaberire ang'e, chitariki chiao chiogoita chiaberire ang'e ekero okorota abanto bakwete mono mono. Aye, egento ki- aye bono genda omo- mo- nare okonya kwomana nere rika agosoa tiga aborie akoborie iga, Omonto oria moko tokwomana naki ntomo komo twamobekera easidi bono gose momura ominto mwaita, twatebire tomobekere easidi bono ekeriero keria ntwagekorire chinguru bono, nkoirana more Eh. gochinka bosa. Naende mogochi koirorera moite eriki omwabo, gose bono mwakorane Bono korwa omochie oyo. bono inwe baria mwabeka easidi eria bono tokobarenga tobarike inse ng'a aba nabwo batosareirie ekeriero. Bono igo momanye ng'a more omorero igoro. Hon- Honest ominto. Aye naki honest nere okora iga, rika nse bwango bwango. Igo bono abwo namasabo arakong'u honest. Ma- Yeah. Aya, Aye, okay. yeah. Ya, nainche nabakwanire mbuya manche tiga mbori korwa ensemo. Mbuya mono baba. Kwaerire buya risase. Twakorire. Twakorire mbuya. Ya, nainche amarieta ane ngoroku Lilian seito ngorubencho nara minyogeti buna abaragio bakang'ikia ase bang'igeti. Mm, pole. Lakini rende Lakini Nyasaye simati ore nomuya. mbao konyara mono kwa jina la Yesu. Lakini rende mbankorerete kende kebe noe Kwa jina la barankorete Yesu. rimansi for 24 hours. Pole. Lakini rende nkairana nkaba buya. Bono egento Mm. nare koboria naki bono inchare goikera neba eria bantigete, ekero ndaire Mm. botuko, bono nkonge egento gegocha kiang'enta kiang'enta like 2 hours bono narara nakure. Naende Ehe. nacha naboka, kera rituko, naende mpaka bono ngoika ere narota like abanto bang'entire, nakure, ebinto gete ebibe ebibe. Igo bono Okay. nonde ase egetabu eki kiabarabwo. Bado bado nore connection eyio yabora ki rende bono torochi ng'a kong'entete naende bakaragosibora. Eh. Igo bono ekero okona korota chinsa bado nore connection ere lakini bado ngokwana ande inki togochi gokora bono. Tigeti gotang'ana. Nore ime nore ime. Naende egento Ekerore kende point nkere nero amang'ana ya egento kende nkere bare goteba rinde iga nachire korwariwu, tata ominto nabwate amari sana. Bono ekero abwate amari agasoa korwara, okorwara okoirwa nyagitari chibesa chikoera obwena, naende ogochaka okonyora, naende orware naende chiaera. Bono ekaba bono bagatiga tata bakamokora richara akaba ebarimo, bakamotiga. Bono egaikera bagachaka mama nere okoenda nyagitari, chiria chibesa chiaerire obwena. Bono egaikera egento gose na egento basete bagakora ng'a, nko nkobeka bakare gose bagosiba chibesa. Tata ere agasaberwa chibesa oa omonto cash, tare konya komotebia gose mpesa gose ninki. Bono bagateba ng'a chibesa chiaino ochisibire, ng'a chisibire bono mokonyora besa, nekeene. Eh, bono chibesa echi gochia bachisiba, naende omonto oyio bateba ati chisibire, ebi bono bachisibete. Ekero babwatire chibesa chiria gochia bachisiba, bono naki nakwanete ng'a nobera ase ase oranyore. Neba ne- ne egento ntakwane bono iga ase omorogi omoise komoboria chibesa mpesa, Mpesa bono okay. Ekero gwatomeire omorogi chibesa mpesa chibesa chiria ekero wamotomeire mpesa chiria nachi batari gochibanyara mono. Na bono egento keratokonye tokomanya bono morogi ning'o nomotomera mpesa chibesa chiria ngochirusia bare bachikwanera ng'a nyagete ontomere chibesa eye twamosibire korwa bono takora ki? Tanyora besa. Lakini naende nkobwatie ere ng'a iga ekero bakona goikaransa ekomiti roche nagote ngoika bare bomana. Koigwa oyomo ogoteba ng'a oyio nyagete karamotiga Josephine oyio karamotiga. Riria bagoteba ng'a moite karamotiga igo oyo namanyete ng'a nkoramokonye ore. Oyio karamotiga arasuke ake. Eh, bono chibesa chiria chikobwatia roro arogere. Ya, bono naende egento kende nkeri naki bono egento eki ngiapeneti korwa eria my dad bono ntwamaete omonto oyio. Ekero twamanyete korwa buna omonto achete agasira omong'ina oyio asirete, actually nabo tata aimogete akaba buya akabwena, bagachaka egasi, bono ekero bachaka egasi korwa abwo ng'a naende nachete gocha America bono, naende bono egento ekio kiairanire, bono nabo mama ararware every week nabo ngo spend like 25,000 tata oyo okobwena oyo ochaka, oyo okobwena oyo ochaka, bono timanyeti naende bachiete bakairora, bono Oyio naende bono ntamanyete. Oyio bono ntwakwanera aria naki abarogi okay. Alafu gaki naomba toba abenge because line ni mingi. Naomba tu tukue tukue wafupi kidogo. Yeah, haya continue. Endelea. Eh, bono ekero gwata igoro ya mama omino bono etarget mobekeire motakeire motumeke chibesa chikoera bamanye komoita. Bono abwo egento kerache gochoinia ororo ase eng'encho tintageti gotang'anera ing'ana, ngochinde kobatebia baadaye naki torakore. Bono aye baramerete bagatinga bagateba ng'a oyio tiga anye gotumeka chibesa. Buna okonyora chibesa gwatoma gocha Kenya elifu tano orwarerigwe naende chiaera naende gwatoma echinde. But finally nkobatebia inde richibu nki togokora. Yeah, tari gotang'anera kende. Okay. Utapewa jibu vile unafanya. Asante. Ambarikiwe sana. Asante. Thank you. Right. Haya. Eh, next online akoroku ng'a ai Favored ng'a yasira gochi. Okay, takuja baadaye. Haya. Violet ng'aki? Eriogi riasira. Violet unmute your mic. Violet, unmute your mic Unmute tafadhali. mic. Okay, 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 okay. Haya, tumekupata. Eh. Unanipata? Karibu, karibu, Tumekupata vizuri. karibu. Okay. Okay, mi nilikuwa nauliza like eh, nilisikia pastor akisema eti wanapatanga damu. Actually mi nikijua mtu akikufa ananga damu, so mnapatache damu ya mtu na akiwa amekufa ana damu? Hatujaongea damu. Sasa tuakona manyika boli. Ah, turakuwa na Hatujaongea damu, hatujaongea damu ya mtu. Yeah. Amtaongea kitu kama hiyo? Okay. As, damu hatujaongea damu Swali ya mtu. ingine, okay, swali ingine mm, it's like uh, okay, ile style ya kusema eti sasa tuseme mtu mwanafunzi wa shule Mm. utapata ile hali yenye ako shule unapata mara amepoteza kitabu, lakini hiyo kitabu imepotea kutoka kwa nyumba. Mnaingiaje kwa nyumba mnatoa kitabu? Okay, kwa sababu umeuliza hilo pia tungeingia huko lakini wacha nijibu. Mhm. Unajua wachawi tunatumianga tofauti, tunatumianga ile kitu inaitwa popo. Tunatumianga eh, tunatumianga panya. Saa wakati ingine kuna panya ingine mnapata kwa nyumba, hata ukiwekea hiyo panya dawa ikuli. Kuna saa ingine unapata popo ime, popo imetoka from anywhere imeingia kwa nyumba imeanza ku, kusunguka kwa nyumba. Sasa kitabu kinaenda kwa hiyo njia. Hata kuna mtu anasema ya kwamba niliweka pesa yangu hapa lakini pesa imeenda. Eh, finally zile pesa wanatumianga popo, wanatumianga wanatumianga panya. Alafu saa ingine kuna mtu anasema nilipata nyoka kwa nyumba yangu. Nyoka ilipatikana kwa nyumba. Wanatumianga nyoka. Kwa hiyo Kuna vitu vingine vinatoka kwa nyumba kwa sababu wachawi wanatumia panya nini hiyo vitu kama hiyo popo. Sasa ile ni machini, yani ile vitu tunatumia like machini. Unajua chini ni kitu kinaonekana kama paka, kinaonekana kama popo, lakini chini, lakini linaenda direct kama ni nguo yako ile ndogo mahali uliweka, unapata ile nguo imepotea. Kama ni kama ni kitabu ya mtoto mahali Actually ilikuwa yangu imepotea, ilipotea. ya wanachukuanga hivyo basi kupitia hiyo vitu nimekuambia. Na kurudisha Yeah. mnarudisha aje? Kurudisha sasa, hakuna kurudisha Mm. mahali pa kurudisha ita, i- kuna mahali itafika mahali sasa. Unajua kama mchawi ameanza kutarget maisha yako ati niwe sasa naanza kushughulikia, Mm. itafika mahali pale kwa ile committee waseme ya kwamba huyu huyu dada anaitwa fulani, Mm. mnaonaje target yake? Wanasema huyu target vile tume, tumechukua kitabu yake sasa, waje tumtarget ah, kama ako standard 5 tumtarget akifika Mm. form 4 funge yeye kabisa, tumalizie hapo. Sasa unasikia kuna mtoto mwingine ali, alianza class 1 vizuri akafika standard 8 akaacha shule, si ndio? Aiyo. ile ni target inawekwa. Yani ukiona kitabu imeenda ya mtoto ama kuna kitu kimetoka kwako, kuna mahali wamekuwekea limit. Mm. Ukifika mahali fulani, hata m- kuna mwingine ana, anakuwa hata na kazi nzuri ama ana, ana, ana apply kazi, lakini kazi inafika mahali inakwama, maana ile ni kitu ambaye kinawekewa Mm. limit. Wanachukua vile vitu wanaenda kurogea, wanawekea mtu limit, finally wanammaliza. Lakini baadaye nitawapatia majibu, tuta, tutafanya namna gani hii group. Okay. Yeah. Bono omwana oyu Fayo. omwana oyu actually erio mwerio omwana oyu bono buna mwamorogire igo ngochiare bono yani irane at least amasomo aire bono ase yani atakuwa tu yani ago nabo agosoma lakini tari koigwa kende gionsi esukuru maanake Omwana oyu bono ngo- mtakuwa mmemfunga Omwana oyo egotegemea ng'ai omwana ekerarogiru asegete egento keramokonye gioka na amasabo nonyigwete buya Mm. Aiyo. naende egotegemea amasabo aya asaberwe na amasabo a kawaida gose na amasabo are are strong. Omwana orache Mm. gotoboa kabisa amasabo are strong. Anyore omopastor ore strong. Buna inche buna Mm. ngokwana iga abanto nabera bono iga. Korwa abwo America Mm. nimbwate abanto abange ngo program chiabo na Nyasaye obakonyire. Iga ekobwati mo- mosabiki mwanyora osabere omwana oyo. Nsabere omwana oyo koringana buna inche bono egento Nyasaye ankonyete naki mwamoroka omoiseke oyominto Violet. Koringana buna Nyasaye ankonyete Violet ekere bono Nyasaye ankonyire Mm. ebinto ebiorogeire buna riswa nimaete ebinto okoreire. Bono ekere ngosoa ase amasabo Mm. nkomanya ande amasabo ki ngosaba mpaka Violet morusie ase ekeombe eke naende mbamoroka kabere. Okay. Yeah. Naki Nyasaye Mwachipima. ankonyete. Bono egetabu erieta riane ndi- erieta riane ndikaro actually thank you. Nabo toramaete okumia. Asante. Haya. Maete nabate ng'a nimbwate egoti buna eye mwakane gose. Obe. Kaka. Nabate Amang'ana ng'a nimbwate egoti Eh? aba rero okorora ng'a omoika nore Ui. gwatorutera twabeka gwakora chianga chibwekaine. gwakora chi connection Oyo gete. Nyasaye. Ntori goteba ere omoika. Oyo mpapa. Nyasaye mpapa okora aya abana bane bakare studio babe uniform. Yarengo ya- yarengo ofisi yane Eh. narora tiganyerete goconfirm. Bas. Ese ng'ai twabere aba papa naki twabere uniform. Okay. Anyway, Good. Thank you. Eh, Kerubo Kerubo, acha ase Kerubo koranje. inchu Kerubo ko- ase Ke- camera. Kerubo koranje please. Mm. Enda kwa kamera. Elijah Kombo, Mheshimiwa Elijah Kombo eh, akobori iga. Mheshimiwa Elijah Kombo akobori iga. Mm. Eh, um, the seed now people have is that majority problem will believe wamerogwa. Mhm. How do you differentiate a sick person from witchcraft nori obwate eh, a natural disease yani ng'aki orakore omanye ng'a omonto iga arogire Mm. Naro noyo orwarete noyo kawaida. noyo iga arwarete oborwaire bwa kawaida Bas, oyo omonto otagete komanya ng'a narogire, yes mokonyora monto onde bwensi aitane omorwaire, Mm. mwamoirire nyagitari, abanyagitari batebire ng'a oborwaire obo ntoborochi. Oborwaire mbore tware gosetia amariogo aito, bwarorekana ake naende bwasira. Koigo obo- omonto agoteba ng'a nyagete nabo apimetwe kende nkerarorekana lakini are siria, Ari serious omonto otagete kororekana ng'a oyo narogire, mokora monto oria bwensi mokorwari iga lakini mokoira nyagitari biopimwa kera egento lakini kere nkeiyo, oyio tosiegete remote yaito, oyio tomorogete. Lakini monto oria bwensi okonyora orwarete opimirwe oborwaire bwarorekana kera egento kiarorekanire, oyio toika naende twasibora oborwaire boria bwarorekana ake, naende twabosieka. Goika ase gete omonto oria orwarire kiaba ng'a oborwaire bono mboiyo, oria bono twang'usire chinguru chiria chiaito, twaramotigire ake, naende twachia twareta oborwaire boria. Bono omonto omonto onde bwensi mokora mokorwaria iga, abanyagitari batebire ntorochi kende aa, oyio arogire. Igo omonto okogenda nyagitari opimu, mbori Ori- gotoka, ori- oime obwena, naende Ya, orwara, ori bono to- tokona goseti iga. oyi iga No iga- obiti tokona kobaiti, iga akundete. chibesa chiraera. Lastly, okay, naro ogotoma chibesa chiaye motangase takumi ng'a Yeah. naki Thank you. naki kiaba akorokwa anaitwa Joseph John ametuma 1000 shillings. Mm. Joseph John ametuma 1000 shillings. Mungu God Thank bless you. you so much. Nyasaye agoseseni. Keep on supporting us. Enamba ye support 07 00 16 94 44 07 00 16 94 44 nabo ogotoma otebe kaka nabagorire ekero gie studio 6000 will Mm. appreciate nabagorire emesa ya 9000 will appreciate nabagorire emesa ya 500 shillings buna ogotoma noyonde Yeah. atome nabo Mm. akonyegisania Mm. riswali riomoiso Mm. Em, oborogi mbwa affect omonto oria otegeneti oborogi Oborogi mbwa yani inche tingeneti gose yani omorogi nandoge ndogeke yeah. mondoge Eh, twegeneti ng'a oborogi mbokoroge mm. lakini ntokoroge. Bono omanyete eprogram eria abarogi babwate aria, nagote mbabwate egetabu. Mm. Nkorora bare naende ama- amariogo aria ekero bakoyasiara, nkorora bare ase akogwa. Mm. Na benga monto takobekerwa manyinga ande onsi. yes Nkoba kere ng'a omonto nyagitari amanyinga atakere egurubu gete. Mhm. Bono aye tobelieveti ng'a barogi mboro. Mm. Nkeri togosetia amariogo aria aito nkwanga are gocha. Mm. Nabo akwanga gocha because egurubu eri tori gurubu yaito naende Mm. tobelieveti ng'a binto ebi mbiro. Mm. Bono amariogo aria tagocha atuomere asore. Nabo agoika atuomere asore naende airane. okay Because nore kando pi. Lastly, ebi ogochia gokwanera baadaye Yeah. riri gochia omoiso Mm. okwane igoro ye to ebibiriri Ebibiriri. ebibiriri Yeah. ebibi omonto obwate ebibiriri Mm. nare connected nabarogi Eyio Omo- Omonto Eh. obwa- omonto obwate ebiriri gose moiraneri bono igo omonto obwate ebiriri oyio are connected noborogi Mm. kosi bono espiriti eri bono eri bono ekewango keria nateba ng'a ngosukiwu twarenge chicheo. Mm. Bono ekero kwe- kwarora omonto aikeire ase ebiriri agosiara, Mm. oria bono oikeire ekewango getari level ya igoro mono. Mm. Nabo agokorigereria iga, Gwateke nonya nenda. kwanyora gwateke nonya nenda. Naende omonto oria nkoigwa ore omonto bagoteba ng'aki omonto nachete mpaka aka e- espiriti eye y'oborogi negenderete mpaka ase, Mm. koigwa ore mpaka omonto ochire bwaire chinyeni chia omonto chiomire. Oyio nomorogi. Omonto bwaeire ching'eni chi'omonto chiomire. Lakini rende Eh. karatiga abwo ase okoa ching'eni chiomire. Eh, eh. Eh, eh, okong'ana n'abanto gose abang'ina iga tore ase ekero tokorigereria ase ekenyoro, Mm. ngoteba bare ng'a omosubati ere okogenda ae ching'eni chikore ki chinyare kwoma, Mm. Nigo okonyora ng'a namatuko aria aye y'okwarigania abageni Mhm. are naro akogera ching'eni chioma. Chioma. Timanyeti ng'a ng'aki egwapeni Eyio. ase abageni bagocha ase omosubati Eh. ere connected noborogi Mm. baomie ching'eni. Eyio ne belief, yaani ne chibelief chiria omonto agotwara. Mhm. Chibelief chiria chia mwanyabanto ng'a kiang'o omong'ina oyio gose nkogoteba are gose amaino gose asogete iga, atang'anetie omonto gose kiang'o, echi ne chibelief. Lakini inche nagotebia riri ng'a monto onde bwensi, Mhm. gochakera omonto bibiriri, monto nabo agocha ase eng'encho are edemon eria chinguru chiria chiaroche, Mhm. nabo ngocha naende nkune egento kiago gesareke. Mhm. Omorori nabo agocha akune egari eria opageti yao sukari, Mhm. egari eria yange gotara. Mhm. Igo nigo goetera abanto abare chiconnection na ebinto gete. Mhm. Naende nkobwatia ere minto ki ebiakora. Mhm. Buna riria gwateba ng'a ndaba ng'a tindi timbilibereti binto ebi, timbwati. Bono neba mwao onye go enka yao nosimegete chinyeni eminto, tobiliveti ng'a monto naro otache kwa jina la Yesu, monto Mhm. oyo orakore kende aa. Na itafanyika. Buna agokuneka chinguru chichi chikomoirana because huyu mtu level yake na imani yake iko tofauti. So before Favored Yeah. akwane Mm. eh, Eric Ondabu Mm. korwa USA Okay. Gakobori ng'a nonyare gototebi etafauti y'amasabo aria are strong yakobuna chinguru chia chi'oborogi Mm. na aria ande akawaida. Okay. Oitiga omoiraneri. Mhm, Ah, bono iga buna togokwana Kenya ulimwengu engima. mhm, Aba abasomba ba Nyasae abange ba bechanganyire. mhm, Togontebi ng'a ntobwate mpaka eprogram yesa yesa omonto nabo arambori ng'a ki nki gekogera Yeso are kogenda egetunu oba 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 kando na abanafunzi baye. mhm, Iga are kogenda origia powers chire tabauti Yes. na chiria abanafunzi baye babwate. mhm, Bono oyio abori ng'a masabo ki are special Mhm. kobua ayande. mhm. Amasabo naro orare special. Okay, ayio otagotiga toiraneri baadaye. Tiga tende baadaye. Because ngokwana tore ng'aki kwarwete ase oborogi. Yeah, inche gokwanera bono. Alafu ochi gokwanera Yeah. abanto ng'aki naki ogokora Yeah. obue Mhm. chinguru chia oborogi. Yeah. Mhm. I think eyio Yeah. erachi koiraneria Eh, buya. Sawa, sawa. akanya- Okay. Thank you. Mheshimiwa Elijah Kombo ametutumia 1000 shillings. God Yeah. bless you. Thank Mheshimiwa you. Elijah Kombo ametutumia 1000 shillings. God bless you so much Thank you. Mheshimiwa. Mm. Eh, oria akuruchiza mojiri cha kitutu cha Chenot. Mm. God bless you Mheshimiwa. Abarikiwe mheshimiwa. Tumepata. Naenda akuburia namba yao. Akubure namba Mungu akubariki. towards the end of the Yeah. program. Mhm. Yeah. Omonto onde bwensi otagete koko mo, more counseling eh? Yeah. na bakogwikera ase enamba Nani mbwate ekanisa? naende obwate ekanisa okay bari ab- abanto bari motagete gojoin egroup abanto bari motagete gojoin egroup tafadhali nanyore chi request chiaino nkobamenta tore baadaye after the show gose Mhm. tomorrow in the morning Yeah. favored twakonyoreri sana karibu sana Asante. Mbwate ribu riaye Morandi. bono buna Ekero omonto kwamu- Ekero kwamuete ng'a bono ebinto ebi ngokora nebibe, ogatoreka, ng'a osambete ebi- ebinto ebi biago mbiasambetwe. Mhm. Oh, ntoraikera abwo lakini Nto- ama- eh, ama- party ine etigarete. amang'ana nasaregete ogotoreka kwane nkware nkawaida tu ng'a ngasoka igo nsogete na kilio kingi igo ning'ikere abwo okay favored hiyo tutajibu towards Kwa the end of sababu hiyo story haja Swali. ikusia. Oh, igo bono amaswali ane achire mono. Eh, This is our last segment kutoka Nakoboria kwangu erio omoerio ndore nariro gose erire botuye motuye etopic. yeah okay Ekero ebuku nere nasomete egateba ekero omanyete egento ng'a na ekebe, gwakirire nakio kwangire gotebia abamino baonchoke ng'a ebibe ebi okobarerwa. Iga kwachire abarogi aba kobarenge emi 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 nke ndoche ng'a na abange barenge. Kwanya Mm. korigia oyomo oyomo omoranderie ring'ana eri ria Nyasaye personally. Mbuya mono baba korwa ntoreka bono iga tebe ne 20 years korwa natoregete naki bono naende nacheire aiga abanto baria more ng'umbu aria mombwate okoboko ntare bono gusii engima gose abarori bakobarigia nonye more ng'umbu abwo na abange. Bono naki eke nacheire ng'a mbanto ki baratenene amo na omosomba o tata ntare gusii engima ntebie abanto ng'a ekeene ekeene getosibore abanto batoreke. Lakini ase Nonya etimu eria tware korora nero twarenge abarogi 100 abarogi basambetwe 10. Igo onye nsambu na inche anga nabete 11. Igo ngochinde gokwanera abwo tintanoki gose nabo ngochi gokwanera nchi gosoka korwa amo. Yaani ogotoreka kwane ase gochakerete. Yeah. Naende ribori rinde, nki Mm. komogoteba ng'a na omonto mokorigia oria ore nkamacho, nki ne na mifugo yake imefanya nini? Gekogera baka chingoko mwaroga, chiombe, chimbori, na mifugo Mm. imefanya nini? Mm. Bono baba egento kwaborire nekiya sana. Morogi tataeti korora gento gete gekorerekana ng'a eke kiarorekanire. Igo bono buna ngokwana ulimwengu engima gose Kenya engima gose Gusii engima, abanto abange mokoigwa bakorera emechando ni wachawi. Omorogi ni kama ile roho unasikia kwa Bibilia ngwate ngosoma ore ebuku Kain na Abeli. Ng'oitete oyonde? Okay. Oyo obwate Igo bono endamwamu. Kain Igo nomorogi ore. omoikori bw'oboiti omoikori bw'oboiti ochagete kare. Bono abarogi mbatageti korora monto ogendererete. Abarogi babwate omoika oria o Kain nere oitete Abeli. Eh, omoika oria bw'oboiti. Yes. Kwa hivyo morogi tabwati mang'ana ng'a naki nki togoitera eke. Wanamaliza kila kitu unabaki oe hai. Ateba omorogi tabwati Ebuku mang'ana. nigo egoteba ng'aki the devil Lengo lake ni anakuja kui, ku, kudestroy, kuiba na kuua. After eh, kufanya yeah, hivyo yeah. vyote, what what benefit are you going to get? Because hakuna kazi yenye mtu anafanya ina faida. Yeah, naki atete. Ekero gwaitire omonto akure, mfaida ki okonyora? Ah, efaida abarogi bono ki ntwakwana gose ntwatang'anera egento keria ng'a ekero abarogi baitire omonto oyomo batagete baitire omonto oyomo ngotwara bare esere roche. Ekero baitire omonto oyomo ngosukiwa bare tebe. Koigwa nagotebi ng'a ekero omwaka oerire ngosukiwa ndecheo. Bono nyakundi onye natageti naite abanto goika omwaka omogima ngwakerwe tore esabu. Onye nyakundi nkobarorwa ng'a omwaka oyo nyakundi amariogo buna gwaseteti nyagete nakwete gocha gocha nyagete ogaita, igo oitete abanto 50 buna omwaka oera. Bono nyakundi abwo bono eyio ne efaida, efaida ase nyakundi bono airwe epromotion. Omosaara noro ngosuka ore. Omosaara noro epromotion ngosuka ere, bono tiri gochi gotigara ekewango keria inde. Eyio nere efaida yabo. Aye bono Oche buna ne kwarenge egasi. omwana, riswali omoerio ng'ende kaka ataranseria. Buna ogoteba Mm. gwasoete oborogi obo kore omwana, chinderi chiago ng'o ore gokagachera? Mama omino gekoera nware ime gose aye okwegachera ebiago? Eh, tindaigwa abwo. Riria kwarenge Yeah. omorogi, Mm. kwarenge omwana omoke gwachete Mm. koigwa obwate emiaka ikomi. Yeah. Ah, chibesa chiria kware goakanwa chi'ogosibia ebitondo geka nero Mm. gwachakerete Tari stage chibesa one Mm. koreng'ana chioka, na estory yao. enderi, Mm. Ng'o oro enderi. gwaegwa chibesa chiao? Bono ase eng'encho narenge omwana bono inche mbare kombara ng'a bono oyo nkoriera omosara gose nomoke narenge, Nyoko no arenge. na mama no arenge bono eri richibu Bono takomanya eri gose rirekaine. eh, Bono mama okoria omosara bwa omwana oye. yeah. Yeah. Because there is a possibility out here kuna watoto wanateseka kwa makosa ya wazazi wao. Yeah, Mm. baba So nabo what igo. we are going through, it's because of our Mm. parents or our great parents. Mm. There is a possibility eh, favor Bibilia egoteba Mm. curses echikoera after the fourth generation. Yeah, Mhm. curses. Aye omwana oo eh, omwana oo Mm. omochokoro Omochokoro omochokorori. omochokorori egechembene bono bono Bakakora. curses chigochikoerera igo bono after egechembene omwana ogochi koiborwa tari konyora curses chiria gwa ebinto biria gwakorete Ng'obi gochi koerera are. though eh, biblically enchera nere ora ora break those chains Mm. chia curses ekero Mm. kwairu ekero kwairu the correct procedure Mhm. na omopastor gose omoremi Yeah, yeah. Mm. Mm. Sawa sawa. Swali Aya. rinde ndiche Okay, kare. thank you. Barikiwe Violet, Violet. Toroka. Haya, nara okobori iga. Mm. Eh, ninki rire mugo- munarusha kwa mabati na mweka kama eh ntwiraneri amache mache ebitondo Eh, ntwairaneria. Lakini naki aboria abwo bate mache naro na ebinto yani binde. agoteba nki ekeri mokumura amabati igoro inamweka Oh, kama mvua ile ni machi, ile ni machi ya mache maiti, ebitondo machi ya maiti. eh hiyo tulijibu Mm. hiyo tulijibu eh mm, okay Mm. ng'oyo eh, Samuel Nyakoya tunakuleta relax nara ugo- nara iga next ogocha from there manye gocha Yeah. manye raini nabo mobegete raini ya kando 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 Mm. haya Aye, Abi, pastor, yes Yembi mono tata. nimbwate maswali andaete koboria atato. Boria boria tata. Eh, ntaete gokoirani maega maega ase ebimoni bitato ase oboina Arange abasa kwenda iga. abanto basita ebimoni ebi Arange egasi kwenda yabo beke nereri korokori ang'e na omonwe Sami Beke mic. ebimoni ebi egasi yabo nereri ebimoni Okay. egasi yabo nereri Bono eimoni egasi yabo kero okoigwa omonto agoteba ng'a eimoni mbiarete bwone. Eimoni bikorire enka ya omonto, omonto naro obangire goitwa enka eria. Mhm. Ah, oise koigwa ekemoni gekona buna omwana, omwana nare bwa efamiri eye ore okoigwa na abarogi basi. Gokoigwa eke- ekemoni ge- Tata nkoroirangeria ore. Tata akoirangeria. Gokoigwa ekemoni gekona buna omogaka, omonto nare bwa efamiri gete omonene ogochi gokwa. Gekona buna omong'ina, omosubati nare bwa enka eyio aitore omonene gose omong'ina bwa enka eyio. Iga ekero ekemoni gekorera agachi otegerere esauti. Egekorera koring'ana noria ogochia goitwa. Sababu ya imoni buna bikorera omonto nare ogochia goitwa ase efamiri eye. Okay, egento gia kabere pastor, Yeah. nkwakwanire igoro y'ebimoni bire embera bigocha riria mogocha koyia omobere. Ebimoni Ase bitato embera. na abanto sita. Eh. Eh, kwanera ange nki Abanto egasi batato, y'ebimoni abanto batato. ndereri. Ah, ekero ebimoni biria bigocha aria embera amo naintwe, Ebimoni biria bono bigocha ne chinguru chiabo, bono biria bigocha buna chinguru chiabo nchiro chinga amachini. Bono ebimoni biria ekero bigocha iga aria, ebigotuba abanto amaiso. Onye moikaransete ekebanda keria ase nate ng'a matuko atato ntware gotiga monto orare ase amatuko atato. Bono ebimoni buna bigocha isiko aria, nabo keraike getene nonye kando aria kerere kwansa, buna gekorera kiarutire obwoba ase abanto. Bono ekemoni gegocha baka ase ase embera igoro, Buna bigotenena embera igoro, chiconnection chiria chiaito na amariogo aria twa twabekerete omonto buna twamotindegete buna atindegete aria, amariogo aria bono ago sense because ekemoni keria kere spirit, kere spirit ye richini. Bono amariogo aria ago sense ime aria ateba ng'a omonto oyo twachire komoyia. Bono buna bikorera igoro aria, amariogo nare bibwate ase omonwe bikona goitorora ase embera, naende biang'e goonchokana ase embera. Bono biria bikong'usa abanto baria na amachini, yaani inatwe kama machini, richini na egento keria buna ekemoni, Kiagera egento keria kiarwa ase kiarenge. Ah, egento gia kabere, egia Mm, gatato gia nkoborie gatato. niga, enderi Riki. ninki? Enderi ninki? Mbuya mono sana ase okoboria enderi. Enderi bono buna inche nasoetigwe ase enderi eye, eh, omong'ina ominto buna ansoetie aria bono boroche aria natebete ng'a nyakundi, obe ekeriero gose otojoini. Enderi negento okoegwa, enderi nabo okoegwa nonya omotwe bw'omonto. Egento okoinherit. Enderi negento okoegwa omwana ominto otegerere. Buna bono nsoete ekeombe keria iga, okoegwa egento, nabo okoegwa na okoboko kwa oko okogoro kwa omonto kwomire. Koria bono ogotarera buna buna kwaegwa enyimbo, buna orabe president oegwe enyimbo eria. Bono enderi negento okoegwa life iga, nabo orabe okogoro kwa omonto kwomiri, koria korokwo nkori gokuna omonyore ebiriera ebinge mokori, koria korokwo kore separate ogachete ng'a eye nenderi yaye ngachete. Bono mpaka finally, eise koba ng'a omong'ina oria bono gose oyo mware koroka omo gose omonto nare na omong'ina oyo okoete enderi okure, bono aye okoira ribaga riaye. Enderi enga omwando. Enderi enga omwando. Enderi enga omwando. Nabo bono nonde ocha aria, batebia chairman ria ekomiti eria ng'a Mosabere gose mo- mo- moe moe egento eke. Bono nere okoegwa roche aria nyina omotwe bwa omonto, otebe bono omotwe bwa omonto naye okoegwa. Kwaegwa bono egento keria okegacha na naki bono chinguru chiao, naki enda riao na naye okorenda egento keria mpaka finally mpaka ai aita mobwatwe mambo ebinto bisareke, lakini egento keria naki okorenda. Keria bono tichinguru chiao, nere enda ria. Okay, riswali ria kane, rimore ninki naende Rimore erio ekero riko mokorimoreka, ah, a- abanto nki gekera abanto batari korirorera? Motari korirora? Eh, naende Rimore naende agwo agwo tiga ndarakora, ah, gose karanse iga omanye gokoboria erinde. Rimore ninki, Yeah. naende nki gekogera abanto batari korirora, yaani natoumerana naye Tokorora. tinkorirora. Bono rimore, rimore, rimore tata omwana ominto, na amariogo tware kobeka monwe, ayande twabeka koboko. Oise kobwata okoboko kwao buya iga no buna orabe iga, obwate mobwate amaboko aya abere oyabwatanie iga. Ekero kwayabwatania iga ochake go gosigikia amaboko aya, bwango egeka eke kekonyorera omorero ngeire gosoa korwa aria. Bono rimori chinguru echi chia bwango chinde korokia ase bambekerete erimote, Nyasae nachete agankonya nkarusigwa ekero natoregete, bono chinguru echi chiabo chikobera, bono rimori riria ebakobeka koboko iga, nao chinguru chiabo chikobera chi'ogwoka. Bono okoboko buna mbwatete goika botuko onye naika asegete, nabo nkobwatokania amagoko iga, kware egento giokire ekero gose ng'a gwa chisekondi gose ne chidaeka, naende kiarima naende nabwatani iga kiarima. Rimori naende nkobeka twarenge amariogo ayio mono, nabo nkobeka amariogo aya monwe cause monto tari korora gento keria. Ngoika asegete asegete egesunte kere, nabo ngwasama iga omorero bwoka yaani kware obogaso gete oche oborabu gete ng'a gwa. naende bwarima. Bono rimori riria rikobera gose negento ogotongi gose negento oko negento ogotara nakerekio, lakini naende kere ase omobere gose ne espiriti eria y'abarogi. Bono nabo ngwasamia omonwe, omonwe one bwoka omorero kabisa egento gekomesa ekenene. Naende buna nkomekeria omonwe oria, riarimire. Aya nabo nkobwatania amagoko ase eng'encho rimori riria bono gose nkoboko nkoboko babegete, buna nkobwatokania amagoko iga, omorero bwokire. Kware egento kiamesire ekenene, naende nabwatania iga, egento keria kiarima. Eri nari rimore. Igo rimoreri, igo rimoreri o ekero rikomesa abanto nkorirora bare. Banto abanto nabo okora egento gete kiamesa ase gete naende kiarima, lakini abanto bakorora mono nintwe tore ekomiti eri tokomanya. Bono naende rimoreri egasi yaye nokorangerania twarenge. Buna togwokia iga nyagete ore moino aria omanyire ng'a moino aria ekomiti eyio yachakire. Rimoreri rigwokia esababu yaye nero. Nkorangerani tore emeeting nere toikare ase echairman yatorangeire. Bono ekero twarangeranirie amamura aria are chitype ibere, rimura ria echairman, rimura riomo riomo riomogachi, amo riomoriki, akoba etabauti. Bono ekero aya yaito twayokire twayamesiri twamesiri twamesiri, aria nokomanyana ng'a nonda nonda nonda. Ara ria echiama riamanya goka rinene ng'a kwa, twamanya kogenda ase echiama yaito ere, twagenda toikaranse egeikaranso. Iga eria echiama nering'ao. Yeah. Okay, Pastor timaeti gose moche monyore ka nare ribaga moirane estudio because amaswali Nyasaye tobwate namange. oratobeke buna aratebe. Egekogera Ntomo interview moborie amaswali oka. Oka. yeah. Ege, riswali rione riomoerio ntagete koboria Ye tata. aye bono buna gwatoregete Nyasaye agotoretie ntoroche abarogi Yeah. bakoigorete amaiso nao mokororana Yeah. Ah, toroche intwe tobwate amaiso akawaida tu akorora for survival Okay, Eh. aye bono buna gwatoregete, still nonyore omonto onchera onye kare omorogi nomomanyete ng'a oyo nomorogi. Mm. Igo still maiso aria ao mbachiete koyasieka. Aye nabo okorora ebinto bionsi bi bagokora, ni- kora Eh, mo okay. oise komera omonto iga nabo okomanya ng'a oyo nomorogi, oyo nomorogi, oyo Mm. nomorogi. Bono iga present buna otoregete. Bono buna ntoregete iga, Bono ng'ise gotena bono buna inche bono Kenya igaa Nyasae ngonkonyare nkorandie nemekutano emenge. Ase eng'encho abarogi bo nabenga buna abarogi nabenga buna chicondector. Chicondector chibwate uniform chimanyaine ng'a eye ne econdector yaminto ere gari gete. Chindereba nchibegete uniform chiabo. Na abarogi nabarabwo mbamanyaine kere bare etimu eria ime. Lakini inche buna natoregete korwa bono iga buna ntorete nkorandia Yeso, kere mbegete emekutano yane ase egete nkorandi, otakomanya ng'a oyo nomorogi, buna bono nabo torakwane korwa omotandao iga ng'a otakomanya omonto nomorogi, nabo onye omonto ona gopinga pinga ng'a obwo noborimo, oyio ngotong'aina are, oyio nkende ate, omonto oria are spirit gete, bono aroche ng'a omonto oyo, ekero abarogi baigure egento gete gwatanokia buna ngokwana ekeene iga. Nonye inche naeteire challenge chinge buna ngona korandia omonto oyio noborimo agotong'aina oyio agotong'aina, abanto baria bare ecommittee eria ime, mpaka obamanye goetera espirit eyio ng'a oyio noborimo mpaka omanye omonto nomorogi. Maana nakwana upinganizi fulani ng'a egento eke naki kere iga naki agotong'aina iga naki agotong'aina iga, omonto oyio nare echama eria ime. Alafu baadaye ngogotebia inde, esaini y'omorogi ase eng'encho esaini y'omorogi naki orakore omanye omoro naki ora ora naki orakore omanye ng'a oyo nomorogi. Ase eng'encho Ah. omorogi okay. No, no, genderera gokwana. Genderera Okay. gokwana tu. Eh, na- gwate ng'a naki ndakore omanye oyo nomorogi. Yeah. Omorogi buna bono ise komanya bono ekere gwa ogotooreka bono gocha komanya ng'a omorogi oyo nimorogi. Gocha ekere gwasabire mono osabe mono osabe mono osabe Nyasaye mono, nabo ogocha konyora omonto gete ochakire kwe koria emiando, okonyora omonto agocha gokorora igo kwagocha ng'a nyagete oyio tindi koigwa namorora. Oyio bono ekero omonto agoteba ng'a tindi koigwa nakora buna oyo akorokwa erieta riaye naki entu entuga tiri. Gokora entuga tiri omonto ogoteba ng'a tindi koigwa narora entuga tiri oyio. Igo omanye ng'a espirit yao na omonto gete narore ekeombe gete oyio ogoteba ng'a tari koigwa okorora, aite okorigirie oborogi okorigirie oborogi akoroge lakini amariogo anganire. Bono akora aite okare omorogi omonene. Oyio nabo okomanya ng'a omonto oyo naro nomorogi are style gete, enchera nere are ekeombe gete, ochire kondigi nasinyire ba tata. Okay, riswali Nabo riane okomanya. riomoerio ngokoboria bono iga. Igoro, Entuga. okay. Karibu Na entuga. eye bono riswali eri ngokoboria, Mm. ah, nachiete oboiri bwane, Mm. ah, nkarara oo. Okay. Botuko egaika, Mm. nkasoka isiko ngachia goitera amache. Yeah. Ekero nasoka isiko nachia goitera amache, Mm. egento kegeeta lakini ntirachi komanya ng'a ngento ki. Yeah. Nkairana nyomba. Mm. Mambia ekero bwakia, Mm. omo omosubati gete akamanya korwa akanangeria agantebia ng'a ense eye tari seino, togosoka ense echio, onye namache ogoitera, gwaitera maybe egepira ime maambia kwamanya konyaira isiko. Omonto oyo Mm. nomorogi orenge, agantebia ng'a Oyo nomorogi orenge bono. inki antigerete? Eh? Inki gekora antigerete? Yaani Gekora? inki gekora Amotigerete. antigerete naende chigwarning ino Onyore chiachiare kong'a? onyore Bono onyorerwe ngomorogi inki amotigerete ere tamoroga. aka akamotebia ng'a goetera nyomba. Mm. Bono oyo ekomiti iga aria bono ngokoigerera are. Aria ase ekomiti tatageti okunwa bono ki akoigererete agotebia ng'a ngoikera iga gwakora iga gwakora iga. Oyio ngokoigerera arenge. Esiri Igo bono bono. aye tatageti gokuna. Na roche aria ngogotetea are ng'a nyagete ere oyokorokwa gose entuga karamotiga. Bono ngokoigerera naki atiete ogoteria riboti naki gwaikera ase gete gwakora iga. Yeah. Amaswali ane nao aererete iga ase rero, Eh, gotatige tata mbuya mono intwe. gotatiga gotatiga pastor igo inse gotara naye ekenyoro kiane, ntare naye ong'ende ontebie ng'a oyo nomorogi oyo nomorogi nabo agontebia. Nabo ngogotebia gotiga bono omanyete public Orobae tokwana ekinto yeah, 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 yeah. eh, Naki eki na- entuga. naki eki natagete komanya. Kaka nabo Yangotebia kogenderera entuga. korwa abwo. Eh. Eh, ng'ise koenda bono ekenyoro kiao nchake gosiemera ng'a oria nomorogi oria nomorogi, kenywa kemwanyabanto nabo okogenchia gwateba ng'a kai nyagete okumera nonye ante igo onye kwamoitire. Bono kemasabo tuko onyagete nomorogi ee, pastor naki bono ogokora? Amasabo tiga akorwa tomotanterie emeremo eria abwate gocha ase ende esareke. Eri nario eriogo entuga. Okay, buna gwakwanire igo tiga nkwane ring'ana ri'omoerio. Ee tata. Ah, pastor, Mm. enchiri eye mwaretire igaa nengiya, tomanye Eh, abarogi, tomanye what, lakini bono egento eh, kia omoerio bono kera omonto atwarire obwoba tokonya korengereria naki, eh. inchera ki gose torache konyora tokonyeke korwa ase abarogi aba. Bono tata, Ngoja kwana tore ngokwa- last. ngokwana Hiyo tore aye. hiyo ndio To- tunamalizia. Tobera are. Okay, tiga bono mbori riswali ri'omoerio. Abarogi Entuga, mwateba nkori nkori entuga, more Entuga yaya, nko- entuga yaya. nkori more entuga. enyama. E- Eri'omoerio bono, enyama. Nkori Eh, more sehemu sehemu sasini nkori egochira egekora engoko nkori tore chionsi. eh. Omonto ere nkori more chionsi sehemu sasire. Bono ekere abarogi bakoria enyama eria bare goteba ng'a eh, eh, yerusio eh, yerusio nkori bare chionsi pi. Omotung'ai bakoira. Omonto oria. Mbuya mono entuga. Nyasae agosesenie. Okay, thank you so much. Ntuga asante Mungu Aha. akubariki. Thank you so much. Bari mogenderete gotoma chi SMS chiaino uh, Prophet Mwonaji Samson. Mhm. Eh, kama mtu amekinga boma lake na madawa, wachawi wanaweza kuingia kwa hiyo boma. Yeah, wataingia. Aha. Maana a wenye wanasema ati Eh. okay, kama mtu amekinga boma yake na madawa Mm. eh, mcharto hiyo. Mm. Kama mtu amekinga boma yake na madawa, Aha. hiyo ni madawa ya wachawi bado, maana nakwambia muganga Mhm. eh, na mchawi ni kitu kimoja. Mhm. Wale watu wanaoperate pamoja. Sasa ukikinga ile boma bado unatumia zile nguvu za wachawi. Mhm. Sasa direct watajua hii ni madawa na watakuja watatoa. Mhm. Kama hiyo madawa inawa affect lazima watatoa. Sasa kuna kinga fulani nitakuja kuambia baadaye, sio hiyo Mhm. hiyo wanaingia hiyo tena wanakuwa na nguvu ya kuingia Okay. maana ni ministry yao Mhm. yeah. Asante. Naki mogokwana na ebitabara mato eh oyobori ebitabara mato Mhm. rochari ebitabara mato ekere tware koenda ekomiti rochari noo biare gocha noo tware kobirangeri biacha bionsi Mhm. bono kere egetabara mato okerangeri enchera ere bakorangeri babirangeri na amariogo Mhm. bono nkobitoma bare bateba ke egetabara mato gete genda ase gete Mhm. bono keria okonya kegocha koiruka mwao koigwa gocha korusia ebibere bitato iga Mhm. biria bitomire gocha igaa gokwana bare nabirobio bire bono bikoigwa esauti ase eng'encho chinde chinguru chia oborogi Mhm. bono nkoigwire eriogi ng'a ere chinguru chiaito Naki togokora tobiseri korwa nyomba bono mwabitomire. okobiseri bono ngoika torari Okay. Mhm. totang'anete Eh, Thank batebe you. buna bikorwa Eh, wale mnauliza namba ya Mpesa ni 0700 169444. Yeah. 0700 169444. Hiyo na- namba ya Mpesa. Na ara utuma 100 shillings okorokwa Patrick Robert. 100 shillings from Patrick Robert. Eh, God bless you. Asante you. sana. Tumepokea your your donation. Mhm. Gendera gojoin ase link eh, link eh, inabekire abu nimewekea link hapo hiyo endelea kujoin okay Samuel nkwarenga mapema Maneli nero ng'ai tarasoa. baganda ama maneli omaya kwirana Sami nkwarenga mapema irang'ora Sami irang'ora sawa Mwaleta. tiga mama Neli hapo mama kuboria abere nimeona umeniandikia mbili kanjira mama Neli alafu utaingia mama Neli akitoka utaingia Yeah. sawa okay Sawa. haya mama Neli yake ime- ai mama Neli yake imehang tena Mhm. mama Neli mama Neli okay na kwarenga nende husband is phone nacha ritang'ani lakini I use my husband nare goteba naki nare goteba naki kwanza enamba ya pastor motobekera abwo na eh amarieta aye abo toramosupport bono naende egento nkere nere eh narete mobori Mbuya ah mono. bono ndarwa gose Kenya omonto nandoke korwa Kenya kinde emere iga gose omonto nande omonto ekero are Ndiyo omorogi muri mbwate. nabogori rimore riaye korwa Kenya arirete America Iga akobori iga. Mm. Eh, buna are iga aria ase akare gose mache ng'umbu America. Momoroke korwa Kenya gochia aria, nabo igo robo riswali rinde nyore kore omorogi. Gwachire America ogokwana emerimo riria ya America. Okay, buna ore America abwo baba korwa Kenya igo okorwa automatic naende amariogo akore egasi. Gose bono buna nakwanera ritang'ani ng'a abarogi bagwataki kwanza otarana America gwatagetiwu kare. Igo tari aye. Bono iga aria nkobucha bare amaraba korwa ekeorori, babwatire efamiri engima. Bono buna mokoenda gose ande onsi mokonyora chigasi, yaani enyota yaino nigo ebwatire nabare korwa. Kende gionsi ogokora America origereiri, chiripoti chionsi ogokora, naki okoigora omonto agoteba ng'a ngotoma chibesa gochia Kenya chikore egasi gete chiasira igo. Nkobanga ng'a gacha enyomba yakwama, ebinto gete. Bono korwa Kenya otagetiri gocha abwo ng'aki, nyagete tatoboa. Point number two, egwateba ng'a omonto narwe Kenya ache abwo nende riaye. Kera omonto akorwa Kenya iga agotara nebinto biaye onye kare ekeombe keria ime bado tararwa oo, naende ebirecha biaye biamosetiri nkoenda are America, oyio bono tari goteba ng'a Nyasae akomokonya ache America. Oyio nebirandi biaye goetera buna ebirandi biaye anyegereti, pengine bwambokire gocha ng'umbu abwo. Nabo agocha ng'umbu abwo na oborogi bwaye. Igo nabo okonya buna more abwo mpaka abande abarogi mbare abwo. Mbaro bare abarogi pi kabisa are ekomiti eria ime, lakini abwate ebite biaye abwo America. Lakini bono abwo America, takonyara kobitumeka. Unless bono iga Kenya natigete chirimoti chiaye korwa Kenya. Bono chigopareti amotebi ng'a naki moroche egasi egendererete. Naki nyagete nabo moraprocess omonto ore omorogi ache America. Bono riria nere ogocha ko- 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 kobe supply korwa are America ng'a nyagete are iga, torore ebinto biaito biono biasumwa Kenya biagwa asare, bia supply gocha ase ase abanto baria bagochandoka abwo America. Kwanyora omonto akona korwara omogongo omochandete nini, korwa nyagete ache iga atindochi gose mbiyande ebinto gete biang'egwa igo nkoigwa naigwete abanto buna bacha barera. Igo nko tobasa goteba ng'a kore America tokorogwa, egento torakong'e gochia magega ngobatebie naki morakore, naki morakore mpaka emeika eye toyerusie oo. Nainwe mombwate okoboko ntange gusii engima, tosarie emeika eye abarogi abanto bamanye ekeene, moto abanto ki more America mobe nomorembe. Yes. Aya, beka Nenamba onye enamba yago agwo na amarieta ago togotomera keri. Aki mbuya mono. Eyio, eyio. Mama Nelly ndio hiyo, ndio hiyo kwa comments. Yeah. 07 0711 Mhm. 43 Mhm. 43 again 03 03. yeah Bas, ndio hiyo kwa comments. Eh, nonde wese tete namba ya pastor. Yeah. Ndio tumeweka kwa comment. Namba ya Yeah. pastor 07 11 43 43 03. 03 Tumeweka kwa comments. Mungu akubariki sana. Onye gotete Aye, kumusupport, asante. mutumire Nabwate egari isiko aa, motomere chilifu isano abeke amafuta. Mbuya mono aye Mary, Nyasaye tiagoseni. Aye. Eh, nabo onye nonye Mary mbuya mono aye, Nyasaye bwati Aye. akobwaterera amabaetera are. Aye, asante. Amen. Thank you. Haya. Eh, Destiny baby, Destiny baby, Destiny baby. Eh, agoteba wacha nione kama nitabae chai mutoe baridi. Oh, barikiwe Asante barikiwe sana, sana, asante haki sana. barikiwe. Hiyo ndio tunangojea. Barikiwe sana. Haya. Mm. Eh, maswali imekuwa mengi. Alafu pastor tuambie mengi. Mu- Mm. Pastor atawaambia. Ngoko na tule Nitawaambia hiyo. tunamalizia. Mm. Eh, segment nera very important tunamalizia. Mm. Okay. Eh, Samuel, maswali mawili. Meanwhile, Mkenya kamili tengeneza kamera. Mkenya kamili tengeneza kamera yako tafadhali. Mm. Karibu Haya. sana. Wangu wangu Samuel naye to Samuel yondo. Awa. Iswali ritang'ani neri. Eh. Ne- Nebe ng'a notomerwe chimbeba chigokoria ama- amagoro mo- nonya mogaso igoro tari ase Chimbeba chigotomwa chianya kobaria amagoro ekero twarenge abake tiga mbe kegento eke buya. Natomete chimbeba chigatoria amagoro. Naende tokanyora ching'iti chigocha nonya nyomba bosa igo. Nitigwete Esaba- ntebe. Muri chimbeba chiaria abanto amagoro. Eh, ngotoma tore. Naki tware gotumeka chiaria omonto amagoro. Buna akanyama karia chiaire gochia aria bono aye kwabere connected gochia ase aka ekeombe kia abarogi. Ne ching'iti echi chigo- chigotoka nyomba rende. Chi- Ching'iti chiri bono chinamache bono are nyomba aria. Bono eh, omonto okonyora eng'iti ere nyomba, enyim- enyomba eria bono toyesibete. Gose eng'iti eria bono egoika botuko onye saa saba chia botuko, yenarire yaba engata. Bono gento kende gionsi efamiri ekobanga gokora, tegokora. Maana wamefungwa na ile nyoka. Nabo omonto agoteba ng'a nanyorete eng'iti kere ekerongo By the- gete ime. tari nonye ekerongo Mm. inche okonyora chire borere Yeah. Okorusia omonto korwa. Otamanyete lakini Eri nogosiba. Eh. Abana benke basibire abanywomu gochia ande. Igo chimbeba Aya. ngotoma twarenge chiarusia omonto chiaruma omonto. Riswali ria kabere Samuel. Narometi chimbeba sana buna ngokwana ekero narenge omoke, nonya mogaso igoro chigogoutera. Mpore. Aya riswali rinde ri'omoiso kaka, Yes. eh, ndiri ng'a tinabwate ebiasara biane nabegete ebiasara, nachete nkanyora chimbeba chiachaka goichora ime nonya mbusa igo, chiaerarera chibesa chiaria chibesa. Chimbebe echi chiabeire chigondarera mpaka chigandarera ikabidi ng'a ebiasara ebi bigakwa bosa igo bigasiegeka. Bikarara chibesa nkanyora hamsini erire, mia mbili erire chirarerete chirosetie obokwenda oborarera. Inki kerabe ng'a pastor nki ekio nki eki kerabe ng'a nkiorogeti koba ng'a nki nki kiagete mpaka chigachaka koria chimbe chibesa echio naende chikorarera. Okay. Tinyigweti. Akoboria chimbebe echi chiare gotumwa kwanyora chi ase ebiasara aigorete, akonyora chiriete chibesa chiaye siringi hamsini, chiriete aye mia, Yeah. kwanyora ng'a mpaka ebiasara biria aigorete, igo biasiegetwe ase Bigasira. eng'encho ng'a chimbeba chiria Yeah. inki gekogera into ebi biakorekana. Samuel mbuya mono ase eng'encho naende narobori ng'a naki bono mogokora mwarusia egento nyomba. Ah, embeba eria bono buna egotomwa, embeba embeba nabo enga richini, naende nkoigora omonto agoteba ng'a chimbeba nchire mwane nachire kobeka eriogo, nchikare gokwa. Igo bono buna chiabwatete chibesa chiao ase korigereria ng'a egento nkeri giakorekanire ebiasara ebi bia biachiete bigasiekwa. Bono ebe embeba eria yachete ekaroma enoti eria, ekaira ekeombe keria, aite ekaroma enoti engima ekaira. Bono noti ende yonsi onye embeba eria yaromete, ekaira ase ekomiti egotomwa korwa aria ng'a kenda baka eduka eria, obwate enoti ekorwa ase ebiasara bia Samweli, tonyare go target Samweli roche aa. Bono buna bachiete enoti eria agasakara karia babwate ka enoti eria, ebachiete bagakireka. Buna bakireka risaka riria iga buna barisiba roche aria, bono Samweli okonyora ebiasara buna gwakwana ng'a biachiete bikaera. Iga embeba eria naende nabo ekogenda roche aria ase naende bakogenda barosia egetono, chimbeba chiria chiararire egetono keria ime ne chibesa chiao chire ime. Igo chibesa echi abanto okonyora omonto agoteba ng'a chibesa chiane chikona gosira bosa okonyora chibesa chiairuruka gochia koagacha enyomba ya kwamera nchera. Chibesa nchire chiirire gochia ekeombe kia oborogi goetera embeba eria goetera eng'iti, bakaenda bono bakabeka egetono gete kiabo kiabo private. Bono chibesa chiria nabo chibekire eng'iti eraire igoro, embeba eraire igoro. Bono buna eraire igoro, iga aria gento nkeiyo orakore kegenderere, gose ebiasara biao biararigwe, egasi yao yararigwe, ogochia kobanga kende nkeri gofaulu gose kerareire. Yeah. Okay. Ah, Gaki ekiagera ntoche gosapoti eministry eye iga, naende lasima tonyesapoti ne chinguru chia Asante. Nyasaye, Asante. goetera pastor goika tomosapotie enamba eyio Yeah. nkonye nere nkonye tomande kende. Asante. Riswali Mbuya mono. riokomocha ng'a Mbuya ndigereria mono. abande na komanya ebinto binde. Mbuya Mbuya mono. mono. Nyasaye Samuel ubarikiwe. Thank you so much. Asante. Eriogi riariasira. Esukuru akorora amanyinga ebitabu igoro, naende obimba amagoro aye ekero akogenda esukuru. Okay. Ekero akogenda bursary Nkoigwete ekio. Inki gekogera okonyora omwana onyore gakoenda esukuru, gagochia korigereria ebitabu orore amanyinga ebitabu igoro, naboigo amagoro aye anya kobimba. Amanyinga amanyinga Goikera ase amanyinga aba abarogi ngotumeka bare chikwende chinguru, manyinga ase eng'encho naro obori iga arenge egetono nkebwati manyinga, ng'ai mware korusia amanyinga. Mbare bagocha banyora chinyomba chiabo amanyinga asiareire. Abarogi nkoenda bare ba bakora ekwerende, nkoenda bare ba chisese buna echi gokwera para, ebinto bi ebinto achallengire gokorekana esese yakwera para, kwanyora gose egari yagwa para amanyinga aiteka. Ngochia bare barigia amanyinga, Yes. amanyinga aria bakorigia aitegete ase egete naro bagochia basiarera emechie. Ekero bagosiara amanyinga aria, gose basiara egetabu kia omwana, nabo okonyora amanyinga atonyete ase egete, ebagochia babeka chiconnection gento gete giakwerete para, aite esese yatuometwe amanyinga agaiteka para, ngochia bare babucha amanyinga aria, bacha basiarera gose na egetabu kia omwana oria, kwanyora egetabu kia omwana kere amanyinga, gose kwanyora isiko ogochia gosoka isiko kwanyora amanyinga are keorori kiago. Bono ere ne etarget, espirit eria na ebatete koramera oyo bono kwanyora amanyinga gose na omwana oria, Onye moramere accident emoite, gose kende kemobere gekoroka namanyinga, yaani mpaka amanyinga aite korwa ase omobere oye. Gokorora amanyinga asiarire ecompound yao, omonto nare ase efamiri eye otagetiri, ega achi achi gokwera para amanyinga aiteke. Eyio nere esign ya amanyinga. Thank you. Yeah. Samuel, I hope umetosheka. Thank you. Nyasaye agosenie Thank you. Samuel. Asante. Mbuya mono. Onyonka, I see Naende you Nyasaye online. akorende. Eh, nakuleta honest man nakuona na JK. eh, JK. JK. Hey. Wa, anyway, tutakuleta hapa. Mm. Eh, naro okobori iga Mm. eh, aya nakaruo twakoranire Seseni gu Samuel aya nao tore amo Samuel. Naende ngosabera ninde. Aya. Eh, ntarareta Onyonka ndete Honest Man nabwate riswali alafu nilete na JKL meanwhile abande bakona kujoin Tum- tumakoenda gukura bono we are finishing inaelekea saa saba usiku tumako torigereria tore gose ntokore Thank you Nyasaye. uliza pastor hivi wakati wameamua kumtembeza mtu zile alama za wanapasua zinamaanisha nini je Ikiwa mmeamua hivyo, mumemwekea madawa, akiombewa atakuwa sawa. Mbona mnaamua kuandika barua wakati mnataka kuwini mtu? Mm. Okay, akobori iga, tiga tiga mbori bono pole pole. Eh. Riswali ritang'ani. Eh, chintaro chiri mogwaka abanto ekero mwabatarire nechiaki. Chintaro chitogwaka omonto ekero twamotarire, aria ne emark yaito tokobeka ase are. Mm. Omwana oyo twatarire tokomobekera emark. Mm. Igo ng'a emark eria twamobekera chintaro chiria, bado ntoramotiga. Mhm. Igo ntoramotiga emark entang'ani ntoramotiga buna twamoaka entaro, bado nkomorigi tore, naende nkomorigi tore ria kabere. Igo ntorakora nere. Arasaberwe nabe buya. Ekero asabeirwe, naki natang'anire ring'ana nki, egobidi masabo ki asaberwe. Okay, abwo ngocha tore. Yeah, ngocha tore. Lastly, inki gekogera mokorika rirube kogosa omonto? Rirube kogosa omonto bono, ekere ekere ekomiti aria bono mba- mbaroche batotageti efamiri gete, nabo bakorika barika ng'a inwe twabaire amatuko gete, nkoigwa more ebinto buna ebio, twabaire amatuko tari kori tari okogosa, keri na egento gesetiri kegochi koba. Igo na egi'ekeene tari Keri na threat. egie igo na ogoset kabisa tose ng'aki, omochie oyo ngoeta tore abanto babere. Mhm. Naende nabo tokoriga tore ng'aki, omochie oyo nkorora more twabaire amatuko gete, Mhm. twabaire ewiki, Mhm. buna nyagete twakoire ewiki, kwanyora riri barigete. Iyo ba- ba- basetiri bakorire, naende babekingeire amariogo aria abo, bono gento nkekeremo babasiekire. Okay. Tari kogosa noko ogwata kabisa. Haya. Yeah. Thank you. Evans Maina, ninakuona. Eh, uh, Ah, wachawi tuko kwa ay, atarigete ege ege digital. Wachawi tuko kwa Narobori ng'aki enyama y'omonto nkorosia ere motura. Ai yaya. Yaya. Hiyo usifikirie hiyo hakuna. Okay. Hiyo haiwezi. Haya. Eh. Igo korokana nanchete motura. Igo mutura Naki ebere atete isiko nyama ya kwemikwaya. motura ikorosia motura. Karia motura ya mbari korosia. Chikona kintu chiane chinga. Haya. Yeah. Onyonka, karibu. Eh, halo. Yes. Umemute, umejimute, umejimute. Ah. Sauti sauti hakuna. Unajimute. Umejimute. Simu yako inajimute. Ah, eh. Haya, Mwaigure imekuwa buya sawa. bono? Yeah, Eh. mbuya mono. Oh, ah, nkwakera mbuya mono ase omopastor Nyakundi ase obosemi bwao. Mm. Ande nkora tore gochenji. Yaani togwakera mbuya mono koreta ase pastor Nyakundi ase studio. Asante. Mbwate amaswali at- mbwate amaswali atatoka. Yeah. Naye nkobori pastor Nyakundi, naye nkoborire nde ebinto ebikoigwa buna abarogi mbabwate mbabwate ayio naki babwate nyakoumi eh, ayio na buna nkotara bare nero na ekeene ebinto ebio mbireo gose na oborimo. Yeah, ngotara to nto ntwabwate ntobwate ntwabwate chinyang'au, igo Mm. abarogi ekero bagotara botuko mbari gotara without enyang'au, enyakweumia enyakweumia nakwana ng'a omonyamosira na omorogi na egento ekemo na omo na omoragori. Bono chinyakweumia echi abanto bagochitwara na abaragori baria bagotoa amariogo na abanyamesira baria. Igo ase kori mono oko ng'a omonyamosira na na enyakweumia yachete ekarera omote. Gokora enyakweumu yachire korera omote, iga econnection ya abarogi amo na omonyamosira oria na omoragori chiabeire ang'e gochi goita omonto efamiri eye. Ogocha kwanyora ng'a egento nkere giatindekirwe omochie oria. Enyakweumia ego deal na omosira, kera omonto abekere omosira omochie gete atagete goitwa, gose ekero konyekumia egocha yanye korera omochie, egento nkere giategirwe nse abwo naki kiabekirwe live. Eriogo Oh. riria riatindekirwe omochie oyio around abwo, rikorigia omonto gete efamiri eye. Aite omomura bwenka eye, mosubati bwenka eye, omong'ina bwe omogaka bwenka eye. Igo enyakwomia etenenerete ng'a kuna mtu anatafutwa kwa hii familia, na eriogo nditindekire. Chinyang'au ngotara twang'e nachirochio. Esababu ya ogotara ne chinyang'au, chinyang'au nachi chiare gotobogoria, nachi chigari chiaito. Chinyang'au ne chigari chiaito. Igo bono chinyakweumia ebinto na ebinge, kosi kaka ngochi are kombori chinsana ko ntorakwanere egepindi ndoche ng'a naende ntogocha gokora bionsi. Okay. Ngotumeka tore chisara ebinto ebinge sana nkwa Obwa- nkwa- riswali naende rinde? chimonyo. Ehe. Ah, naende naende mbwate iswali rinde bono mwayata igoro eh, igo moba okerende abanto abakori eh, eh, ama- amauga aro naro nari mokoira gose gose na Okay. Mbuya mono tata naende kwaborire riswali rigiya sana. Ah, ekero abarogi barire omonto oria, amauga aria ya omonto oria atigara, naro bagocha naende gotindeka enka yao. Naro agocha goataki naende enka. Naki ekero okonyora omonto onde agoteba ng'a ngocha botuko narote abanto bakwete. Nkorota momura ominto okwete kare ga Kinkomokwani. Bono amauga aria bariete naro bachete gokira ekero nkeye. Erieta riabo mbaribwate roche na amauga aria buna babeka aria bono okona korota abanto bakwete, gose amauga y'omonto oria bariete enyama yaye, mbatindegete ecompound aa. Bono okona korota ebinto bi okominyokigwa amache ime nini, riria okominyokigwa amache gose kwagwete amache ime ndoche barenge, nabo bare koriera omonto oria. Bono buna bacha bagatindeka amauga aye iga iga, bono okona korota omonto oria agona gochera ebicha, igere bagoite buna bamoitete. Oo. Naende riswali ri'omoiso narenge koboria, ng'a naki okomanya omonto nakengire nkoigwa abanto bagoteba oyonde buna ama- ama- amaiso akoba ayiera ekero akure nobomaene gose naki bagoteba? Ekero omo- ekero omonto akengire gose ne program ya omo omonyamosira, ekere emosira oria babekire nse amariogo aria atindekirwe ya emesira eria, omonto oria agochaka korwa amanyinga. korwa chimioro. Okonyora omonto aba amanyinga bono goiteka chimioro amange kwara gose no onye na omwana orenge, amanyinga gose na esukuru are korwa kwanyora amanyinga ang'e ere goiteka bamobeka iga bamokorera first aid, amanyinga aria arakende ake naende. Bono etarget bono ng'a korigia ere omwana oke teri ekerasi ekomoita. Iga ekero ekero omonto abwate esign gete amanyinga bono goiteka ovyo ovyo, kwanyora omonto oria goika ase toteba chinguru chikong'era esiorori ekong'ira. Iga egento keria kiang'eire komorigia. Yeah. Oh. Yes. Lakini naro ayio nabwate, naakire mbuya mono. Yeah. Twarenge Right. kiengire. No ndamona. Haya. Sese niko. Okay, good. Eh, JK njua ase camera. honest man gachochi korara. JK. Yes. Ndeti ndikocha ase ekamera eng'oboete. Kawaida, Bono kawaida yao bono beko- ogosiomeria. Jokoni okara. Beka omong'ao ogocha ekamera. Hapana. Aye tiga ndaborie oyo naki. Urikora Bono gwanchwa abe kamera. Monto ore omwoba abanto motageti, Nyasae natotore tokorwa obose obwoba. Gose ndani bwobwate ndasuka kando. Na mwoba tari gosoa igoro, Onye kore omwoba igoro togosoa. JK ndani bwobwate Bas. arasuka. Karibu. nachire bono. Naende Aye atokorogeka. bono. Yesu, tori korogeka. Aye tiga Aurogeki. ndakobori. Chimbeba echi bono na abanto bare koba bonchoka babe chimbeba bono eke omanyete ekero tokorigereria obomaene embeba nchiko. Okay. Na abanto Eh, bakoba chimbeba. Omorogi, tiga mono ngotebie eyio point number one yaborete. Omorogi ngonchoka arobe ekemoni, Omorogi ngonchoka arobe esese, omorogi ngonchoka arobe embeba. Nabo nkoba embeba mbe espiriti y'embeba ng'iche mpaka nyomba nkoeregana nyomba, nombekere eriogo tindi kori tindi gokuna eriogo riria. Naende arise embeba eria egoetera gachia obeke eriogo ororo nobeke omena egwansa. Embeba eria tegokuna egotamboka egende because eri ne espiriti y'omorogi ere aria omorogi ngochoka arobe embeba. Igo omorogi ngonchoka are oba kende gionsi, nabo agonchoka oba omote. Igo botuko ndagwaka because nomoro, ngwake igo ngwake igo like nagwakire embeba eye narorire nagwakire naende ogocha moyo. Bono aye embeba eria buna kwayeita aria toraita morogi. Gochia ne spirit y'omorogi yarenge ime aria bono embeba eria onye kwayeita, chinguru chiaye bono aa chingusa gochia aria chiairana. Bono oise gotigara bieka goita embeba eria onye gwaita egento ki'omorogi, abanto am abanto mbare baitire ebinto bi'abarogi. Kwaigwa omonto agote ng'a korwa naitete eng'iti gete amagoko ane akobimba. Korwa naitete embeba gete nyigwete ng'a tindi buya. Ebinto bire abanto baitire okonyora omonto agochia korabia nonya ase gete iga, onyore gose neng'iti oyeita. Abarogi ngoseti bare egento gete, gose ngoigwere omonto ogoteba ng'a nkanyora embeba kere gesieri ebutoire ebigoti, gose ekwete. Ngoseti bare ebinto buna ebi, gose kwanyora omonto aitete egento kia omorogi. Kere gwaitire egento keria, omorogi oria bakogenda baikaranse emeeting, barigia enchera bagogoita buna embeba eria yakwete, naye bakoramera okwo buna embeba eria yakwete. Naende nimbwate riswali, bono inwe ekero moikaransete emeeting eria y'abarogi, morogi teiyo ore omong'aini oraikaranse aborie abande lakini ebenefit yaito nere ninki tochandete tochanderete abanto. Like Gaki monto ba- teiyo orarume abwo akwane ng'a inki gekogera togokora aya. Bono Morogi tabwati mabera. maoroki tabwati mabera Ah, noche babe ase emeeting eri nabo erabe emeeting ere chionsi mokobanga gose ne chi'ebiombe monto taiyo aria orabe moriri ache gosokia esiri isiko omanyete ekiombe giaito tokobanga ebinto biaito buna bire iga gachia ore mbiombe ki nonye nonye eserekari nebwate esiri yaye etasoki motamanya esiri nabarabwo babwate esiri yabo enkong'u etasoka isiko bono aria chiprogram chiabo na espirit yabo bakobwatia monto taiyo ogosoka achie naende ekiombe keria kia oboronge kebwate amasariti. Monto oyo ogosoa korwa ime aria onye kore ekeombe keria ime, goakera Nyasae mbuya mono antooreti bono iga ngokwana naende mbwate osucha ng'a morogi taiyo orandoge inche. Nabe buna arabe. Naende egento kende, inwe bono nabarogi, mwerokire abarogi. Inki okonyora chinka chinyinge chi'abarogi aba bachandegete, ki moroche mo- bagweonchoka baba gose ma, naki batarionchoka basoe nonya ne chibenki babune basoke chibesa Mara- korwa ororo. Eki buna Inki twaborigwe ba- kebachandete? abarogi abarogi mbari nacha na besa, naende abarogi abande mbachandegeti. Aria ekeombe kia abarogi, abarogi mbabwa- abarogi timu eria ntebwate baka abarogi abande batenengete. Monto atenengete lakini are meeting eria ime, agocha botuko oseti twakora egasi nere, lakini enyomba eria eteneine. Bono abande tware gosuguma tu ng'a nyagete kaba igo kana gochandeka igo, yaani tosirerie amabaratero. Iga aba aba bachandegete tosi yaani tosibeti ng'a tosirerie amabaratero, lakini aba abarogi mbaro baka abande batenengete lakini are ekeombe keria ime. Osoe ekeombe kia obonene borakumie ng'a mpaka omogaka oyo obwate mpaka amaria ng'a naiga kumbe naro etimu eye, igo orakumie ase eng'encho ere etimu ya botuko. Igo tari bonsi bachandegete Um, baba. lakini rende inche personally, of course gwakwanire ayio onsi but I believe the pow- eh, chinguru chia Yeso ngokora chire egasi. Nachio echi Ekiagera nachi ekiagera nari I have a friend nkaga Tena- otaretigwe. okwana ebi naende karo. Naki erete nkarua Nyasae. Ah, mhm, omonto nare otaretigwe nkari lakini Eh. enchera bagoteba ng'a abarogi bache batwere abanto amate lakini bagateba ng'a tiga tosabe Yeso If you believe in Jesus things can work out bagasabera omonto oyio agakwana so for me personally oborogi mboro but if you believe onye kwamineti ng'a Yeso naro nothing can happen to you that's what I believe for me na banya gokwana. Ngotebi ng'a nki kiagotumeka baka omorogi otantane. So Kwabera. amasabo amasabo Mm. negento kieng'encho no natebeti ndi gosoa amaiga ya amang'ana mwakwanire ang'o boira lakini natebeti tiga ng'iche. Naki nateba kwareche koba omoobwa nare nare goteba na omorogi ore kwacha koba. No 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 ebinto mbiromete gwakwanire ebinde yaani bikomeki Yesu nonya abanto bararire bono mbakarairi gose bakanyete oboki baikaransete. Ngosaba tore ngo- ngoi- ngoika tore abwo kaka ngong'ara ribaga. Aya. Bye. Mm, barikiwe. Ira na jokoni. Aya. Motare kong'anchera amaswali tokorera agosa honest man no ara. Aye baba baba. Kara honest man. Mm. Aya. O, amaswali aberoka. Karibu. Gaki eh, gaki ndire gokwana iga ntebi na pastor mbuya mono gaki eh, ngotoma nde sadaka yane namba yane Okay. mokobeka ne studio nero kobasupport inde so kondetera omo Mbuya omo mono. omupastor igo oatoire amagena amara amage Mbuya ani mono. oatoire ma kwende ebinto naki bagakora ebinto. Basi nare koboria iga gwatebire riswali ndire omo omoiseke ominto abori korwa nare ndikobori kumbe nere nabwate ekogani buna oko. Riswali ngwate naki Yeah. abas abas abanto mbaro bare aba bare abarogi lakini tibabwati emechie yabo etenengete. Igo bono abarogi ebare mobwate chikategori mbaro babwati chibabwa aba amanto lakini are omorogi. Igo mwataire Yeah. barogi moria ne chibesa gotanga ngoikora more ekebusi mwende ebe Naki bono rende, okay, ekerenga kiaino ki'oborogi nkereki? Rende konya mori gotenenka, ekerenga kiaino ogochanda abanto gose anyway, naki naende komanyete ekerenga kiaino buna abarogi nkereki. Riambe buna naende ong'iranerie Bas. onsi. Riswali rinde ria Mm. kabere, gwa Obwate ayio ande. Aya, gakona Network. korosia network Ro iraneria ritang'ani. Bas. enya- en- mobwate Network. enyang'agu eye mokwana mwarina pa obotuko buna egari yaino. Mobwate epaundi riria mogoteba, Ntori koroka goetania bosongo, gose nabo mokogenda Nyamira moroge. Naende konya kere enyang'agu ekobaika Nyamira rende. Inche nokonyora abarogi abange bakogenda bansumbua egari ime aria, rende goakana chibesa, ere ataganye botuko, asoke beke rende ase akare Nairobi iga aria. Gose mori gotaka mwarina kere mokogenda Nairobi enyang'agu eye yaino. Okay, naende tiaboria onsi. Aya, Alafu- obori riabere naro ayio ritang'ani. Kana okay, ritang'ani Abanga ritang'ani nairane honest man, riswa ritang'ani igateba nairaneria. ng'a It's biblical birecha agagocha gosaria, eh, koiba na kogosa. yeah. Aya, egento gia kabere, oteba iga, abanto mbare amatachiri lakini bare abarogi. Yeah. Mbabwati chibese lakini bare abarogi. Yeah. You see? Mm. Egento kende, abarogi nkorosia bare chibesa lakini nchiri kobakonya. Nchiri kobakonya. Goetera ase Nakwana. oboganga. Nabo Nakwana. bagokoroga, bagotoma ase omoganga goakana chibesa. Nabo Yeah. bagochinyora lakini nchiri kobakonya. Yeah. Igo bono ere oteba ng'a barogi mbari after money because otherwise nchiri kobakonya, Nchiri kobakonya. echigosirera ebinto ebiao. Igo Na bono baria bare ekerenga aba- kiabo koba abarogi nkerekire. Ekerenga kiabo Ekerenga nogotantania kiabo. Kai- Kai- Kaini na Abeli. Kaini inki aiterete Abeli? Endamwamu. Iga ekerengo kia abarogi na endamwamu. Mbateti korora monto ogendererete. Espiriti ya abarogi ni kuona ng'a family tegenderera monto tagenderera agende are. Igo na endamwamu. Eria kabere, ngomoirane kwange eria kabere. Eria kabere ndiri riakwana. Gose buna Eria abarogi, kabere. okay, egwateba aye gose nkorwa bonchari. Yeah. Okay, riswali riro ria kabere pastor Okay, enetwork. Network yao Ase egento kere kwa iga Network yaye gaki riswali riswali abori, ndire kobori rigoria kwerenda ching'au. Motari korenda ching'au mogaso, ogende Okay. Nairobi, Okonya kobachanda okore Barogi. Abarogi abarogi egasi yabo e- engaki yabo yokorina ching'ao nchiro. Bono onye basoire etimu ya abarogi bono abwo gose atebete ng'a ng'a akobogoria abande bache komochanda egari ime. Abwo bono mbarenge abwo tari barogi kwabogoreti bagochanda egari ime. Abarogi ekero baikire saa tatu kamiri emeremo yabo yachakire. Tokobanyora gochinchera abwo ng'a nabwo bagochanda egari ime. Lakini bono Bono network abwo abwo egosumbwera iga lakini. chisukuru chiabo bare kogenda timu eria. Iga etimu eria yabo naki nakwana ng'a abarogi mbabwati rituko bagotimoka. Igo mapepo aria tari gokora gasi mogaso. Tari gokora gasi mogaso mbotuko. Bono aba bakomochanda egari ime baria bako baria tari barogi. Okay. Iga abarogi mbari korina amang'ana abo bagare botuko. Abarogi botuko bakorina chiprogram chiabo buna Okay. chibangire. Pastor, mobwate epound aria ase mokoroga, oria okoro oria omorogi obonchari nache bogirango seito maate, ache Aba korogo. abarogi naki ekora babwate chinyang'au, abarogi botuko bagopareti naende bakoumera amo. Nabo tokoimoka korwa onye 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 mosongo twaru, nabo tokogenda toumerane kebirgo twensi. Naende What? obotuko kebirgo twensi goika chi tobwate time ya 2 hours 2 hours tokorenga chinsa tochi gokora egasi. Naende twarora tibirwe chinyang'au nchire naende twaminyoka ase egete buna tobangete eprogram yaito. Twaminyoka onye ensune eka tware goaka tokore naende twaminyoka ase egete. Goika saa tisa, goika saa nane twachire roche twang'ea gosibia ebitondo biria twagusia ebitondo biria, saa tisa na na nusu abwo, saa tisa twakorire egasi twachire. Igo rende motebe, Okay, naende bagoteba ng'uko teri koenda yarisia ase ekorara. Aye oyio ore bonchari, nkoroga ore bonchari, gose okorwa bonchari gwatebetigwe gochia koroga bogirango, mwachenchana baria ba girango mwabatebi, Joseph nare seito igaa inchuo rende momoroge naintwe tiga toroge binsari seino maate. Mokogenda mwachenchani gose Gochenchani namokoroga nkoi seino igaa ase morwete. gochenchani nkoyo bono tiga mobeke buya. Ngoikerere mokogwa chikanisa rero tobwate muungano. Chikanisa rero tobwate muungano ase gete twensi. Chikanisa chiaito tobwate gose nka- tindibwatera kanisa. Kanisa gete yaito tobwate muungano twensi togochimerana ase gete. Bono, abarogi nabarabwo babwate muungano yabo. Abarogi bakirate bakuneka bakira ase muungano yaito tokomerana ase gete. Ekero twachakire ase gete aria twachaka gosukura kogenda gokora emeremo, nigo tobegete etarget. Igo ntobwati boundary. Naki nare koboria mbuya mono, ee tie bono nabo ngotumeka enamba eye estudio, ee nabo kaka akong'era ekwerinde esadaka ya 1000, kere Mbuya gaki mono. okogenda gosaba, otosaberani rende because naigwe gogoteba naki mpaka riria toibisete America iga nabo mogotoroga, Eh. gose abarogi nabo bagotorogire. Bogosaberani inde. Kwa Gaki jina la ngotobeka Yesu. ase amasabo ngomoto ngomotebia Yeah. nakoe esadaka ya 1000, na inche Mbuya mono. ngotomande esadaka yane sikaka ase eng'encho yogokoreta Yeah. because goetera ere Yeah. nakore ki nanyore amafunso 1 Yeah. 2 3 Tindamanya Mbuya mono. na moiseke nare ore ensemo aa nere ngoteba nateba atome okay nkomoboria inde mbekerani kaka iga ase obwamo by the way lakini personally ngoratomane 2000 oraegwe esadaka ya 1000 kero okwana gosaba otosabere gaki aba abarogi mbatoikere igaa. Sesenigu Mbuya sana kwa jina la Yesu. Panda mbegu na utabarikiwa. Barikiwe sana. Asante, barikiwa Rora tunaona. kaka kaka. Kaka. Mtu ndari kupanda mbegu ya Nyasaye. Aki, Buna last buna ng'anchere aki nikubalie nimalize maswali. yeah. Evans, swali moja tafadhali. Nimalize maswali. Evans mtu namba. Sauti yako Evans. Sauti yako haiko. Evans karibu. Sauti yao bado teracha Evans. Evans hatukupati kwa sauti. Bado bado bado. Evans, hauna sauti tafadhali. Teyo. Okay. Haya, Pastor. Yeah. Amaswali twaratigeire abwo. Okay. Bono Mm. abanto mbare bakona koboria amaswali amange iga iga Mm. baborire baborire baborire. Yeah. Bono kwarogire kwasibirie ebitondo Mm. kwa mwaitire abanto mwakorire ki eh, ng'aki iga togatiga oborogi Okay, thank you. Bono montegerere buya abana baminto ase eng'encho eke na egento kiabete egekong'u sana. Ki tore ase ekiombe eke kia oborogi, engaki eye yaigete egatobera eria gote gotebekana ng'a siku ya mwisho ni arobaini. Naende nonye intwe ntwakagerete ng'a neikere igo lakini rende egaika bigatosamba gose naende ekaba buya ase ogotooreka kwane. Bono eyaigete engaki eyemo tokaenda togasokia omwana bwa esukuru, oyio twataretie obotuko obwo, gose nakwana aria kaka ominto na gire gire girika ominto ng'a barogi mbatageti monto recha recha batagete omonto ore omong'aini. Na nonye abategeri baito bategereire gosika aria naende batwakeire chisimi gocha batorigereirie, monto taiyo oragotebi kaka ng'a rinde onya koigwa ng'a omorogi ota omo omorogi otaririe omorebi. Barogi mbari gotari morebi pi, time etoke nabo nkwanera lakini time yarire. Barogi mbari gotari morebi because omorebi nigo arogeire amaru. Monto onde bwensi okonywa amaru iga aruteire ekerecha keria ng'a aye kana konywa amaru okwere. Bono etarget yane ekere twaikera ntwachiete mpaka enkagete. Oyo omwaka ki oyo bono togokwanera? Oyo bono omwaka 2000 ngokwanera. Cause inchete gotoreka 2002. Bono mwaka 2000 nari togenderete na oborogi boria tokaenda mpaka enka. Enka eye twachiete omwana oyio iga aetete amatemo akaba enamba gete yarenge engiya sana. Mwana oria gitwaika aria ekeene tokamorangeria na amariogo aito buna twasete roche ebitabu biaye konya twaraire roche twanywa twamosibire. Bono echiamani egatebia ng'a eraundi eye omwana o nyagete oria moroche buna amufire naende eraundi eye mwache amatemo asogete iga abete enamba engiya. Tokaenda tokarangeria omwana oria na amariogo korwa isiko. Amariogo aya, kere nagote ng'a bwagoika geita ngosiara bare embeo, yacha nyomba yanyegeria abanto. Mwana oria twamorangeretie ekero twachete togakuna egesieri, na ogokuna ogesieri nabo mokuna kabere, nabo mogokuna egesieri keria nkeigoka, kegere oria bieka ache igoro aba asoke. Keri togokuna keigoke egesense keigoke nkeri togosoa nyomba. Lakini nkero tware gokuna amariogo iga, oria bono twakuna esensa yaito ase ere, iga akoboka bieka oruborere atobwatie. Bono buna twakunete egesieri eke, Omwana oria nabo asogete korwa getanda orenge omoiseke, agasoka agatobwatia gocha isiko. Lakini ekero omwana oria atobwateti, tachieti gotorora. Kera omwana asokire ase gotegerera abagusia abange bagotebi, ekero abarogi basokire omwana mbari komorora ere omonyene, mbari korora abarogi baria, iga bako iga akorora ebimoni bire motwe. Tokaira omwana oria mpaka roche, tokamotari, tokamora tokamoa amache egetondo, nkoigwa ore omonto ogoteba ng'a omonto okorire rimansu. Kera omonto agokorwa rimansu, iga akogenda, bamoa amache egetondo, Yes. amanyinga aria koigwa bakwana ng'a ng'ai amanyinga mogocha mwarusia, amanyinga naria bagocha babucha korwa paara aria, ase ebinto biria biatuma twomirwe, amache aria mokoburukania bare amanyinga aria, basetie ebinto buna amariogo aria, omonto oria bare gotaria omwana oria tokamotaria tokamoa amanyinga aria na amache aria egetondo. Mwana oria naigete amariogo bamobekerete akaba rimansu. Mwana oria kera aba rimansu, nkoigwa ore ng'a abarogi naende bairaneti omonto oria bakamobeka sobo, gose agatoka gesieri tagokwana. Ekero twabegete omwana oria tokanyora ng'a twamoiraniri, tokamotiga gesieri kiabo. Egaika mambia ikaka, nari yabete ng'a siku arobaini mbaya ambayo ilifikia wachawi. Mwana oria gaika akanyoru na ekenyoro abanto bagakurerana ng'a omwana gete otokire gesieri omwana onya gete asogetwe na barogi, barogi abwo mbamanyiri, omwana oyo nasogetigwe oyio ore gesieri. Abanto bagaichora. Yes. Kera abanto bagaichora, ekero abanto baichora, omogambi orenge engaki eyio, nachete aga- nachete agakwa echief. Agateba ng'a bono iga ekenyoro onde tagenda ande, manya igo twaerire. Ebarasa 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 ebarasa, monto onde bwensi tokonyora ochire ande, igo ogocherwa mpaka ase ore gose ong'anye korwa ekenyoro eke. In fact, etwanyorete abarogi bonsi pi, etimu eria yaito yonsi pi, twachire iga aria ebarasa. Etimu abanto bagacha bachete abanto embura, abanto abange. Togoika aria, aba eche omokwerende oria omochifu agateba ng'a, rora buna omwana oyo akorire, in fact nabo torabwo abarogi, rora buna iga abanto bakorete iga, bono totaete kogochaka igaa, abarogi aba tomanye ng'a mbaria bakorerete omwana oyo iga, in fact, Egaika bono omonto oyo okorokwa echifu eye agateba ng'a bono kera omonto abange eraini. Abwo nao inche togotobera more omanye ng'a naki inche togotoreka. Kera omonto abange eraini, mama noo are, bono mogaso omanyete ntobegeti ntori gesogono, chianga tobegete ase eng'encho bwakire, bono ebarasa tore. Kera omonto bono tiga abwati atwere omwana oyo amate, gento nkere oyomo abori ng'a moratwere omwana oria amate gose kiang'o nebe buya. Kera omwana oyo atwererwe amate ngochia are okwana. Lakini tari gochiirana nomo, nomo. Gotatiga amasabo achaete gati buna ngochia gokwana gochia magega, amasabo naro aramokonye ache nomo. Ki twachaka omororongo oria gotwera omwana oria amate, echiamani ekaenda ekamotwera. Mwana onde bwensi abarogi bataririe amochani atwe omorogi oria amotwere amate, omwana oria okwanire. Kera omwana oria eke echemani yachia gotwera iga, abanto mbarachiete are bakamotwera ang'e abanto 30 iga. Yes. Egaikera bono echiama nere ere eraini, ekaenda egatwera omwana oria amang'ana ng'a po! Omwana oria agateba ng'a oyo, Yes. oyo, omwana oria agakwana. Bono kera omwana oria akwana, Gose omanyete ekero gwatarire omonto botuko nabo akora ng'a nyagete oria namoroche, buna bare gotara botuko namoroche. Omwana oria aga agatora ng'a oyo ontareti nyagete, nyagete noo arenge. Riria agoteba nyagete noo arenge omanyete ogosomorwa korwa gati aria, kucha hapa teba abamino. Naye riria ogoteba tindi gokuncha bieka, gaki nyagete Naende ominto noo goika arenge. ntebe nyarebe. Tokabwatwa abarogi ten, abarogi bande kianda mbabwatetwe, bakabekwa chitairi, bakabekwa emenyororo kabisa bagasibuka aria chingori. Bono inche nyakundi oyo, Kosi narenge oroche emiaka ine omokende. Bono riria bagosamba abarogi baria bande, abarogi bande omanyete mbatamete. Riria abamoro iga abande babwatwe batebanire ng'a nyagete nyagete akabwatwa, abande bagatama. Gose etimu ere nene yaenge. Bono riria baria babwatwa bakona gosambwa gochia aria bagateba iga, Karasuguri kere abe abanene karatiga nyakundi aka na akamwana nakwo togokorera. Nkamanya kobwata omosacha ngakwa etege. Kumbe Nyasae okogambera ekiina. Ngakwa etege Giriga, ngatugutu Kandari ng'aebera gochia Kandari. Yes. Tonyegera! Ngakira iga. Bono ginkirete igaa, oyomo nachete iga aria akora gento ki eke? Agansiba, agansiba chingori. Ekero ansiba chingori, chingori echi ndoche ng'a Nyasaye nomuya, tachieti gotinga mono. Ase nare konya gotingire bono gochia kona iga, gochia ng'a ngosiboka chire. Bono gindutire aria bamanyire ng'a bono oria twamosibire twamokorire, karakore aba. In fact abarogi baria baminto bayiete. Oroche omorogi akoiba ko otoroka, onde akoigwa chiaria mpaka otoroka. Bono iga aria omanyete ntarai, na inche bono ndoche korwa aria ng'a mboro nainche nabo ngosoa aria ngotoroka Buna ogokora naye bakoruta next. Inche nkorutwa. In fact kaka ominto timaeti buna nabete. Yaani nkenyora iga iga bono buna nkona gokora iga, nkanyora ng'a naororobire. Nkenyora bono ki batebererete gochia aria nkenyora ng'a ebongori bwang'eire gosansoka. Igo nenyorete kaka naimokire korwa aria, ting'emanyeti buna ndwete inse aria, igo nyorete nkominyokiwu na emioro. Goi mobwate ochiire abande buna koibara aria. Riria nkominyokiwu kaka nari nyigwete amagena korwa magega omonto arore magega ane chiarama nchiroo. Nari nyigwete amagena korwa magega amange ka ka. Oyomo akamanya gocha na ekeiririanda naki ngoteba ng'a oborogi nobobe kaka. Oyomo agacha na ekeera riria ng'ikeera iga bono ngotama ande ninche natemete gwetetea, nari ang'agete omoro kaka omotwe. Arameya. Arameiyio. Ngakwa omoro omotwe lakini bono ndoche ng'a Nyasaye. Riria nakwa omoro oria omotwe tinchieti gotenena kaka, nkanyora ng'a bado Nyasaye nang'ete chinguru nkominyoka ande. In fact nachiete nkenyora nasoire egetutu gete ime. Egetutu eki nasoete ime, nagwete ororo baka ng'a namboke egetutu keria naende moino, lakini nonye nakwete nagwete nkananta aria. Ekero nananta aria kaka omwana ominto, nkamanya konyora ng'a iga aria bono naye ting'emanyeti, abanto baria bakara ng'a sabera atama, igwete isiko aa egetutu buna orasoe egetutu gete iga kere ekenene, bakara ng'a na naguga aria naende gochia mono rioka, oria otamire. Bono nyigwete ng'a sabera atama, lakini kaka ekero amang'ana aria araturia nao nkirete aria ngateba Nyasaye bono onye ngokwa tiga nkwere aa, amanyinga ago nagoiteka ara. Nari ndwete inse aria bono ekero amang'ana aria aturire, yabeire marogoba yarenge gento buna saa tisa iga. Nkarora bwairire ng'ora ng'ora, amanyinga aria ng'ina goiteka are korwa aa, bono ntema kobwata bwata iga, chianga chiria nabwate ntema gotuba tuba iga. Igo ng'eruete aria nkanyora nachire mpaka enyomba gete chinsa chiange saa mbiri chia botuko. Ngate nkanyora abanyene enyomba nkoragera bare. Bakamanya gotama korwa nyomba bagateba ng'a monto ki ogocha iga agagoitika amanyinga? Nkabatebia gaki nkonye gaki, naumeire abanto isiko abang'itire. Gose nare goteba nabarogi bang'ita, ba- ne- Yani, twabwat- twabwat- ng'a twabwat- aye ore omorogi. twabwatwe nka abarogi in fact ingekwa mbaye Igo In mama fact, omino mama omino ere aria oire igo gayiete. mong'ina ominto taiyo bono aria gose basambirwe babwatwe aria Aha. inche bono nduete aria mong'ina taiyo Mhm. bono inche ninche natagetigwe aroche egetu giankonyire Mhm. bono omwana ominto kaka kinde aria nari inche togosoa omochie bwa omonto gote gaki nkonye in fact abanto aba nasoete nyasaye ngochia are gokwana mosamaria mwema Mhm. ebaminyogeti nyagitari Ngakorerwa egento gekorokwa first aid, ngaki amanyinga aba bakaba buna bakorakorete iga, ngacha nkairwa ngasonwa, yaani bono nkabera aria amatuko abere atato, nkanyora ng'a naende, nkona kobera aa nkomanyekana ande. Igo ng'enyorete kaka buna ndwete aria ting'emanyeti naki ndwete aria, nkaenda mpaka Kericho. Nimberete Kericho five years, ang'e seven years, ang'e eight years, inde Kericho ntemanyeti, ngacha konyora Kericho abwo, nachakire ko nanyorire egasi nanyorete ororo ngachaka koriseria abasigisi chiombe. Buna ang'e koriseria koriseria abasigisi chiombe, iga iga kaka ase nabekeretwe remote control, tinchieti kwemanya bono ng'a ko control ekume nko nko nkong'usa ere naende ekiombe keria ime. Bono ng'enyore ase ndaire, nyigwete nchikoroga, nyigwete nchikoroga kaka. Nyigwe egento keria bono nabekeretwe iga akoboko iga. Ng'ai Nyigwete. ngwateba ngotorokia kwarenge Okay. ase remote eyio ekobekwa naende ng'aki ekororokana. Bono iga ekero abarogi baria kwa basoa egento nkere ogochi kwa kwabarwa estyle gete, okora ng'a ogosamba samba roche aria, bamanya gokobekera egento gete ime. Bono iga torochi ng'a alama nere aa, alama nere akora ng'a kuna kitu kirefu sana kiliwekwa hapa. Bono iga aka ekero bakorire iga, Igo iga eh, bono eh, eh, karatiga ango. Eke negete kiabegetwe maa gose ninki? Eki negete kiabegetwe abwo. Eki negete kiabegetwe abwo omwana ominto. Nataka nataka korora ng'a gose ne- eh igo. Eki negete kiabegetwe aa. Bono oche egete eke egete eke, okay. Okay. Aha. Eke negete kiabegetwe aa. Bono ase kore korwa igaa, egento eke kere sensitive, egento gete gekorire korwa aa, Mpaka nse abwo. gechiete gekabwata. Aha. Chinguru chiria chia omorogi chikobera aa. Aha. Bono omorogi igaa nabo kwaboria ng'a ki naki bono agocha okora, kere bakunire egesieri iga, Yes. egegochi giakora ki? Kiaigoka. Chinguru chiaye chikobera aa. Omorogi nabo agoika botuko bono aria ase agonchoka obe ekemoni obe kende gionsi, ile nguvu inamgeusia hapa ndani, oba kende gionsi. Bono kere inche tokobera kere inche aria bono egento keganchanda sana, aria inche togosiboka korwa enkoro, nkanyora ase omopastor gete are korandi, nkamochiera nkamotebia ng'a kuna kitu niliwekewa, ilikuwa ya uchawi, lakini nataka niokoke niachane na hii kazi. Naria inche agansabera akarusia emeika eria, nkaenda nkabarwa nkarusigwa egete eke. Ekero narusigwe egete eke tata, naria inche tokoirana back to normal, nkaigwa eriogi ria Nyasaye rigontebia ng'a nyakundi, go back to home, okwane ekeene, na ekeene gegosibore. Mpaka bono iga naikire iga ngotara gusii. Eh. Kwana koregereti ng'a ngwatigete oborogi? Yaya, yaani, yaani bono ngoeiti ng'a ngento ki keria nare gokora. Naende bono nkorigereria ng'a ebinto biria tware gokora kaka, ekeene bikagera abarogi bakayia. Naki ngoteberia omonto ontegerete isiko aria kaka naki oborogi obo, omocheni obwatwe buya buya nabo okomanya ng'a oborogi nobobe. Naki bono ogotooreka kwane Nyasae achete gontooria ngacha korwa ase ekeombe eke ki'oborogi, ndoche ng'a nimbwate efaida enene komokorera Nyasae emeremo, na gokwana ekeene, gose tari monto onde bwensi isiko aa omonto aratebe naki, ekeene omonto nasiboke akwane oborogi. Ekeene inche nasibogete nkarua ekeombe keria ime, na buna Nyasae achiete agankonya ngatooreka, egento kiagerete ngacha gokwana amang'ana aya, eriogi rianchandete. Ekeene Yeso nare okaka. Ndaire botuko nkaigwa eriogi rigontebia ng'a nyakundi, eriogi rinyerere. Rigonte nyakundi go back to home. Okwane ekeene, na ekeene gosibore. Bono nkana kwerengereria omonto oyo kona gontebia ng'a irana nka go back to home monto ki oyo. In fact ekere ngocha ko realize ngacha konyora abapastor gete bagosaba, nkabatebia nasikianga hivi mtu akiniongeleza hivi. Nilikuwa nafanya kazi ya uchawi nasikia ati rudi nyumbani useme ukweli ukuweke huru. Nari inche togotebwa erevelation ng'a oyio Nyasae otagete gokorangeria naende atagete omokorere emeremo yaye, na ekiagera tagagotoria korwa ase ekeombe keria ase abande bakwete. Okay, In fact thank Nyasae you. agakonya agacha koirana. Ah, Before kaka eh, ntora eh, eh, natagete ko ko okay, confirm okay. Eric Mwama oria orwa iga oria oteba ng'a ngotoma are sadaka ametuma 2000 buna promise Mhm. so Eric Amwama ametuma 2000 shillings buna promise aria esembeo so eh, I've received the message ametuma 2000 shillings yeah onye gotagete go support pastor enamba yaye ntwayebeka abwo onye gotagete komobekera amafuta agende Yes. because chinsa echi iga iga studio ntobwati boraro gaki egobidi nsoke isiko abwo Ekeene. mo- mo treat buna especial nini because it's curfew time Mbeke egari amaguta. agende so if you want to support mchungaji akienda eh, enamba yaye ntwayebeka abwo 07 11 11 43 43 43 again 43 03 03 Eyio nabo omonto ago nabo omonto akore estudio onye gotagete gotogorera ekerogo because next week ntobwate embarambamba eh, tonyore emesa eye omanyete eya Eh. embarambamba eye arache abune emesa eye totagete Aha. komobekera mesa eye Aha. omonto nare oteba ng'a totete embarambamba next week friday embarambamba is confirmed atarudi Mhm. atakuwa hapa studioni igo onye gotagete gotogorera gose na ekerogo you can send us your donation goetera Yeah. enamba eye goeta nse abwo 0700 16 94 44 0700 16 94 44 and we will appreciate At the Yes. same time yes onyore gotete gosoa ase group yetu ya whatsapp ntobwate group ya whatsapp eh, nabo ogotumeka enamba eywo osoa aria nabo togosemani mang'ana abere atato nabo oranyore naro torakwane maga ye tent Yes. aratokonye to improve nabo igo tonyore ng'a twaretire chistandard chiria motagete ase Kisii Ot TV. Intwe ntwariganeti kera omonto obwate ebirengererio ebiya, ki torasange ase oboamo nabo erabe boronge kegima. Namba ya esimi ya WhatsApp nero nere eywo 0700 16. 94 44 aye ogotext otebe ng'a menta ase egroup enchera moragambe na management Yes. akobeka egari erinde ebinto bibe boronge kegima. Ah, egento kende naende Mm. abanto baria motorigereti mwensi pi omonto nabo arabore ng'a Kisii Hot TV nafanya kazi gani Mhm. egasi yaito is to inform buna bono togokora iga Yeah. and entertain Mhm. Ah, ekero gwachire ase egroup yaito ya WhatsApp Mhm. kama kawaida eh, nto- ntotete gochaka ewelfare Mm. welfare means ekero rishabiki riria toribwate eproblem gose na amatanga gose egasi ri tata omwabo gose tata omwabo ore nyagitari mama omwabo omwana oye mokaye nabo togosapotani buna amashabiki Mhm. support each other Mhm. aya nabo eratoke iga ore America for example gwasiririe omoiri iga Kenya Mhm. tobwati transport yogochera amatanga Mhm. kaka gokora tore live streams chikamera echi togostream eria yatano tochibeke seino Mhm. tokoretera amatanga aria mpaka asore onye Canada onye US Mhm. twayarenta mpaka asore Mhm. so that kwa watch ekero otagete video coverage nabo togokora buna bono ntobwate omonasiasa oruete US ogocha Mhm. gocha estudio iga Honorable Barosi Honorable Walter Balozi. Omwenga Omwenga korwa chinsemo chiria chia bogetutu mwasaba okoboria ekerogo yes Mm. abarachache iga togambe mang'ana Yeah. abere Alitoka torore ng'aki US bikoba. nerisabiki riaito agacha gotorigia igo bono naye engaki kaora arwa US abwo nabo oraganie koboria kerogo kende Mhm. kaka intwe togokoa eplatform iga iga bwehonie one chisera chiao Buna, amagenderero buna, aria buna agokora bono Evans Maina yes korokana natagete ekerogo gari bogetutu bwaino moya taa atokwanere buya agonte ng'a 20 eh, t- eh, eh, 2030 sijui 30 what eh, Yes. ata ng'a natenene lakini bono tiga tochake komoagacha tiga araikaransa ake Mhm. yes iga akobate ng'a batigerete ta- eh, 27 yoka Mhm. alafu korwa arwo bache baumerane geti anyway kaka buna ogenderete igo yes igo ntaete kobamanyia ng'a Kisii Hot TV ebinto nebinge togokora Mm. abasae mbare bare isiko aria bagoetera amakong'u bagochia korigia chigasi chiaborire kwanyora ng'a na abana mbare barobwo banyorete chigrade chia inse ase esukuru yabo ya form four naboigo bachire koaka chisabu ng'aki baragenderere na amasomo gochia motwe yasinyire. Bono Kisii Hot TV ase okobwaterana na management ntobangete naboigo ntobwate emeroberi ne chiprogram chigokorekana iga ase emetienyi etato. Egasi eye togokora amaiga, nabo omonto agocha ayeigeri ase emetienyi etato. Egasi tokwegeria nere eria eye, enchera aranyare gotumeka ecamera, enchera aranyare koedit egasi abwatire na ecamera, naboigo at the same time ntomwegerie enchera ki aranyare gostream ebinto ebi online. Ekero okorigereria Kisii Hot TV ase ensemo ya ogostream online amang'ana a siasa igo toriete namba eyemo na eyio ntori kobisa. So ebinto ebi bionsi bikomoegeria enchera aranyare goshutia amatera, aedit na amatera ayio anene erinde anyare konyora ebesa yaye, egento oranyare gokora nokomotoma gocha igaa. Nobwate omoiri, nobwate omosani, nobwate momura omino gose moiseke omino otagete koigera igoro y'amang'ana aya a media nonsi buna twaeresire igoro y'ecamera, igoro y'ogoedit chivideo na gokora binto binde, igo okomoreta igaa baada ya miezi tatu nabo okonyora onyorire amegerio, na ekero anyorire amegerio, nabo akogenda eriko ere bweka bene atari godepend gochia ase monto onde bwensi. Bono egento ogokora, gokwana naintwe nabo ogotokwanera goetera ase enamba eyio bado ya 0700 16 94 44 erinde ache na kwerika kegima. Intwe ntobwati intake ng'a egokorekana ngaki gete. Ngaki ende yonsi agocha, abanto b'okwegeria nabo bare igaa dakika ende yonsi buna bakoigwana na bagotogosechiwa ase rigori ria nse kegima. Ase igo, onyore kobwata omomura ogosumbwete isiko aria otebe ng'a bono inche tindochi ng'aki ngokora, morete igaa tomwegerie enchera aranyare koru korobia chinswe ribaga koganya aegwe enswe koboko. Yeah, ntobwate abanafunzi aiga currently we have some students actually abanto abange barimo okorora bagotangasa facebook some of them are students togotrain eh, facebook erimo okorora live during the day bari students abande babo part of them tokobatrain buna bagotangasa igo nabo oratware momura omino ore nkari maybe akorete ecollege omanyete college nyinga nchiri goba binto bia practical akorete ecollege tamanyeti binto ebi nomoa emixer omotebie beka amariogi takonyara bono utamuleta hapa onye kore risabiki riaito nabo togokwana at a subsidized rate toturenie omoisia omino nere achake gotangasa akwamorora korwa abwo ng'a ke moisia onde oche nere nonde oche omanyire gokwana aya mchungaji togokorera chinsa yes bono ng'aki torakore twerusie. korwa ase amang'ana eh, add me Yo. to WhatsApp. WhatsApp tori gotoma emessage, ogotoma e WhatsApp message. Onye ogotaka gosoa egroup yetu ya WhatsApp, unaingia kwa message WhatsApp. Mhm. Yeah, WhatsApp. Um, Okay, okay. okay, Evans Evans amang'ana Maina aito tumepata, yaigure. Evans Maina tumepata ujumbe wako. Mhm. Tumepata ujumbe wako. Thank you. God bless you. Naende togenda ngwabwate riswali okobori. Mhm. E, Nara ku hold on pastor arakora. Mhm. Kwa hivyo usitoroke. Yeah, pastor. Thank you. Eh, Noche mnatebire? mhm. Okay, sawa. Good. Haya. Be- before kakobori riswali erio Yes. eh, pastor Mm. Enchera nero mogotumeka chinsuri, mogotumeka chi chinsobono, Mm. mogotumeka chinda, goterorisia abanto amagima abo. Yeah. Alafu ne riswali rinde, Mm. nyuma kaka tarabori riria, abarogi aba nkogenda more ritaya? Bas. Goikera omorogi ore taya? Morogi tari kogenda ritaya, number one abwo tiga naro agoteba aria ng'a pengine nekeene. Yes. Morogi tari kogenda ritaya, Mhm. oria ekero akogenda ritaya nekero akure okwo gwoka. Mhm. Naende ekero akure nario tokomanya morogi oito okure, tware bless omong'ao. Bono ngotomere twarenge omonto chinsuri, igo omonto orarore chinsuri, Mhm. tiga nkwanere ebinto ang'e bitano. Yes. Korarore chinsanako Mhm. chigocha enka yao like chikorosia omotaro, Mhm. chirosetie omotaro gocha enka yao, Mhm. around chigokrosia oboremo bwao, Mhm. gose chikona goonchoka na iga aria nka. Mhm. Eyio na embera, oise Mhm. gopima buya chinsanako chiria chinga buna chiria chigotara ase omo- omotaro, Mhm. eyio na embera abarogi basetire gocha enka yao. Mhm. Point number two, gokonyora chinsuri, Mhm. chinsogono, aria na amachini totomete gocha nyomba, ebinto binde bia abarogi bagotumeka ki bare roche aaria bakorigereria, Mhm. barora ng'a egasi yaito negendererete nyomba aria. Mhm. Na chinsuri chiria omonto ngoteba are ng'a chianyure amanyinga mono, Mhm. nkonchire amanyinga aria naende abarogi batakia omonto oria mpaka kwanyora omonto ong'ere goteba ng'a esiorori ekong'ira. Mhm. Igo chinsuri, chinsogono, aya, omonto karanyore chimonyo, Mhm. chibusetie age ase egete riumbagero, Mhm. riroseti ase riumbagero, eri na embera egana rigokunywa ase omochie oria, Mhm. gose kora chimonyo chiria chikoba buna chiria chi chigokunya, Mhm. chigosokia amaraba gocha, Mhm. eyio na embera etakeire gocha omochie oyio. Bono embera eye yasetigwe, Mhm. nere eyio egocha abwo. Mhm. Nakwana aria naende ng'a, gokonyora omonto ogoteba ng'a abasubati mbare okonyora agoteba ng'a, inche nkonywa buna aserigwa, Mhm. aria tware kobwata eyanga eria yaye enke. Mhm. Igo mosubati onde bwensi onyigwete isiko aria, gokonyora omosubati onde bwensi enywomo yao yasinyire, kwanywometwe ogaserigwa, gose nkwana konywomwa, gose okogamba na omonto mwaigwana buya naende mwatigana. Aria neyanga yao twairete eria enke, togakirekerani enyama y'omosacha okwete egetondo, tokayorasa nengata roche aria. Yanga ere nero baramerete. Bono omosacha onde bwensi okoenda okonywoma, lasima motigane. Gose baramerete goetera eyanga eria ng'a buna babwate eyanga eria, ebarete enyama y'omosacha okwete egetondoro roche aria, barete eyanga y'omosubati oria. Abwo nekero totaete omosubati onde bwensi, gakonyora enywomo taguma oo, gose tanywomu pi. Ebakoira eyanga eria enke bakerekera na enyama y'omosacha okwete egetondo, baramera koroche ng'a aye mosubati onyagete okorokwa iga, tonywomwa. Bono nabo okona kogenda ase egete kwanywomwa naende gwaserigwa, enywomo eria bayesibire. Aya, gokonyora omwana pengine agocha ote ote omwana ochagete esukuru buya, agaika standard gose ekerasi gete iga agakwamera oo, agateba natigire esukuru, aye na egetabu kiaye bairete, naki bachete gokireka roche aria bakabeka egetono ime, bakabeka eng'iti ekarara igoro, bono bamotingete roche aria. Alafu naende egento kende, naki nakwana ng'a ki, ekero omonto akoigwa amara amaraba amabaratero korwa inse, akoigwa akoyia, omonto akoyia, aria namaraba toirete aria aye, tokaborwa nobosare bw'eng'iti, amaraba y'embera. Bono omonto agwata akiguru amagoro akong'u amagoro abimbire, ebinto bigotara omobere, ile ni nguvu tuliweka kwa kwa hiyo miguu yake, goetera amaraba aria twatumegete aye, ase atachete. Alafu naende egento kere kware koboria. Ah, eh, am- amaswali abere Igo chinsuri, nabori, chinsuri, kwe- ehe. chinsuri ekero ora chinsuri chire nyomba, ebitabara mato, chinsagara nchire nogoetanana nyomba. Ne chinsogono. Chinsogono, Mhm. chire ne chinguru chi'abaroki. Mhm. Bono buna chire nyomba aria korwa roche, eri netorobino eye torigereretie ng'a egasi yaito negendererete. Mhm. Egasi yaito negendererete aria. Bono chiria nabo chigwata kwanyora omonto otebire ng'a chimbeba, buna chimbeba ko chimbeba, chinsuri ebinto buna ebi bionsi, biri ne eministry eyemo bire nyomba aria, bigasete kong'usa ebinto. Naki mogokora mwakwana na ebinto buna biria? Biri bono torochi tu- tunaongea nao. Abenge buna abasongo baria okong'a baturenetie esese. Esese etureinirie emanyete kogamba emanyete koira egento gochia aria ebinto biria tureinirie. Nabari roche ngotureini bare mpaka ebikwenda ebi nagotebi ebigankwa. Abarango tibakora ebigankwa. Okonyora egetabo kiago giachire ekiang'e ekoremia etae bosa igo. Igo bagogeseti gocha aria. Bono ngotureini bare mpaka egetabora mato. Kegotomwa korwa roche ng'a genda mpaka oke akasungura, kiaminyoka mpaka aria giasoa mpaka nyomba. Etarget nere getagete gokora nyomba aa, naende gwakora ake giasirire, kiaire eripoti roche ng'a nakorire egasi eye. Yeah. Igo Bono ngotumeka bare chimi. ekero mokorika abanto ebitabu, kwarikire omonto Dani narikirwe egetabu kiarogi. Abanto abange igo tomanyete ng'a ekero egetabu eke giatokire, omonto otari gochia okwa. Nekemaene, ekero atari gochia okwa, na barogi aba mba yaani egetabu giatokire, barogi aba mbasambiri, omonto oyo nachie akwe. Bono ekere egetabu giatokire, Daniel norikire ime. Timanyeti gose nagwakwana ng'a monto tari gochia okwa. Igo nkobori, timanyeti Bono egetabu abarogi aba bono ba mwacha konyora egetabu kiabo, aba nabarogi baria okonyora ng'a nagotebi ng'a ase narekire tore etimu eri, aite oyomo atererie eriogo ndisoa buya, nario egetabu keratonye gose monyoru mwatigire omobere isiko ebinto buna biria. Abwo nekere eriogo ritaopareti buya. Lakini moise konyora egetabu eke mochie gotubora monyore ng'a Dani noo arikire, Nyakundi noo ndikire, Nyagete noo arikire, egetabu eke bono abarogi baria noo bare. Igo bono ekero mwarikwa abanto gochaka barenge Nyagete ng'o origete aa ng'o origete aa, Echiama nerikire aria, abanto baria mbarikire. Lakini finally ekere abanto aba bagunduire, nkoratiga bare kwa muda, baraiberia. Lakini finally abanto aba morikire oo, gose etimu eria nenene, finally nko ngojoinia ere ng'ora, bagoita enchera eng'ao. Lakini nkoraebereria bare ase tarigete amang'ana aria ng'a, mwarikire nyagete, egento eke gese gese nyagete aise gokwa, nkorora more, mong'ina gete nkorora ore, bono nkoreberia bare. Lakini finally ngocha gosoiba ngosoi bare espirit eria ng'ora, mpaka gwacha gwakwa enchera gete. Okay. Igo ngoita bare tote ng'aki ng'a rigotoka ng'a mbakong'ita. Buna riatoka bono ribakorigia enchera bagokore toche kobatambua naende gochia motwe. Yeah. Naki omonto aranyare koritaya korwa ase oborogi? Naki omonto aranyare koritaya nkoyio? Yaani ng'aki ore ng'aki akweritayeti korwa ase oborogi because Inche nkweruseti inche oo. ting'eritaeti, inche amang'ana asaregete buna kwaigwa ng'a abarogi twabwatetwe. Igo bono amatuko atoigete arubaine, igo na Nyasae nabwate elengo ng'a oyo tiga ntumeke enchera eye abanto babwatu, narinde atorie oyo ache gosokia obobisi. Igo Igo bono inche nonyare ting'e- gotoconvince naki omonto ore morogi tari koritaya, which means nonya naye toraritaya. Yaya, inche bono tegerera buya sana, kore inki toe oyo kaka tarambwata. Ninkobwate taye. Inche ndwete ororo because of ebinto biasaregete. Yaani tinchieti kwerusia oro buna ng'a bono nagotire ng'a mbekwe separate. Inche enga buna bono egari yagu nchera, kera egari eye yagu, abanto Esoda mbare yaturungana eh, gose tari yaturungana. Mm. Abanto mbare banusurka abande bakwa, abande batigara. Bono abatigara bagotega gaki, nabo nacha gokuga gaki. Korwa ero Ka- natorekire. korwa ero natorekire. Gaki onye gaki onye nko gaki ng'ai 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 nacha gotiga abana. Bono onye Nyasae antoretie goetera enchera eyio, goetera ogosamba koria kwa abanto baria nabarete naki kuna kitu Mungu alitumia. Enchera eria nere Nyasae atumegete ng'a nintagete omwana oyo ase eng'encho asoetigwe kimakusudi, torochi nasoetigwe enchera naresa, enchera nasoetigwe tari gwancha kwa Nyasae, niliingizwa. Naende bono ogosoigwa kwane na nkoigwete ng'a natagete gochia koba ekeriero, lakini ase eng'encho nakanete nkabajoin, nkabakorisia egasi eria, bagacha gontiga. Lakini Nyasae ase eng'encho abwate elengo na obogima bwane, Nyasae nabo narate ng'a Nyasae oyio ase enchera eria, abarogi bande bakwe, igere Nyasae atorie oyomo korwa oo. Gose ase korigia egetabu kia gia Isaya, Isaya, osome Isaya 4:6, timanyeti onye kinde bobe, Isaya 4:6, eh, 6:1, Isaya 6:1 egoteba iga, Ekero omorwoti Osia akwete, Yes. ekero omorwoti Osia akwete, nario Isaya ang'ete korora Nyasae. Iga ebinto mbire bigokoreka, igere nyakundi ntoreke ntorie abande. Igo bono ebinto ebi nabo ntogoteba ng'a ni ni ajali ilikuwa. Igo nabo Nyasae, nabo iga nabo egento gete kerakorekane iga, igere omanyeranie egento gete. Koreri. Igo ebinto binde bigokoreka tari ng'a bigokoreka ng'a Nyasae tamaeti. Nyasae namanyete. Igo ogotooreka kwane gochete goetera ebinto biakoregete, Nyasae akaminchora. Igo onye tari Nyasae aminchoreti korwa oo, kanga bono iga aria natamete gochia Kericho, kanga riogi eri ndicheti ng'a go back to home. Yes. Igo ngakanga bono iga, bado nsarende gose nomochie ome ngare korisi, nkwere igo nsareke igo gose mbe ntantane igo, noborebi ebinto bia ense eye. Lakini kosi Nyasae arenge na elengo nainche, aganconnect ngacha konyora nkorisia chiombe sigisi, nkanyora naumerana amo na abarandi, ngacha kobatega gaki ndusie egento eke, ebinto ebi bikaenda igo, ngacha gotooreka nkabwatia Nyasae, mpaka bono iga nteneine nkomorandia Yeso. Iga ebinto biri bigokoreka, tari ng'a bono tindarua oo, nilitoka huko kabisa, maana monto otararua oo tagocha iga akwane ng'a nilitoka huko, na narandire gusii engima bono korandi inde. In fact nilitoka huko Eki kwa nabore ching'encho. rigo, Yeah. omonto naro orabore naki, ngwateba ng'a monto takwerusia ase oborogi, but you managed korwa Yeah. ororo. To. twataete torakilia Mm. torusie doubts Yeah. chiri Mm. so egento kende ntaete nkobori Mm. naki gwachete ogakiria erieta riao Mm. mpaka sai omenyete nka seino Yeah. batari gokobara buna omorogi bakoroche buna Ekiagera omopastor bo- bonchari ntoyomanyete buna bonchari Iga bono ogokiria kwane erieta riane, Mhm. ah, buna nduete aria rogoro, Mhm. ning'iranete nka. Omogaka ominto naruete aria matore na omogaka ominto nere achiete agasanga ng'a inee, Mhm. nekeene ng'a aye omwana oyo one, gose Mhm. buna nsirete nere tu asiraneti ekero omogaka ominto ache korangeria ng'a inchuo amang'ana asarekire nka, Mhm. omwana oo okure, Mhm. na ng'ina nasambetwe bono enchera eria natamete ngasira igo, Mhm. nilikaa for long hawa hawakuchua mahali nilienda. Mhm. Bono ekero omogaka ominto ekero bono amang'ana aya ngocha ko Nyasaye agocha gonkonya korwa aria ngocha gocha, nario omwana tata agocha komboria inee, naye narorire gose ne esinema narora? Nkamotebia ninche. Nabo yarenge iga, nkamotebia tata nabo yarenge igo, naki bono yakorete nkamoeresa buna yarenge. Mhm. Omogaka oyo ominto agakumia sana agateba onye gaki yarenge igo Nyasaye agokonyereria ori mbu Mbuya. mbuya. Mhm. Omogaka ominto nkorasiba are mpaka amarongo onyore mpaka bono. Mhm. Agantebia ori mbuya, agantebia omwana one, buna riria omwana oria omosiri oareganetwe na tata omwabo, Mhm. agantebia omwana one, gaki onye gwatigire amang'ana ayio, Mhm. egento kere kiatagete konconfuse, agantebia iga, gose konya nang'ee gotangasa ngotebia abanto gaki natore nkwaresa abanto rinde ntari gosoka. Mhm. Agantebia ira ng'ora, kogokwana bono bagoitire, ira ng'ora, lakini bono tata amanya ng'a nki mbwate ime yane, Mhm. nime niko na usucha wa Yeso. Mhm. Lakini agateba ng'a ira ng'ora tonya gokwana amang'ana aya bono omanyete gokobatora ngogoita bare, bono ira ng'ora, ira ng'ora aye, nkamotebia yaya tata, goika nkwane naende goika ndandie. Bono, nkagenderera igo, Mhm. in fact na nimeendelea hivyo ngakilia, aria chikanisa chianga nkaigora togachaka emekutano ya nka, nkagenderera gotarera abapastor bakandangeria, pastor inchuo orare ushuhuda, bono nkagenderera. Lakini rende gati abwo naende naetete challenges nyinge gose abarogi mbaimogete, bagachaka gontebia ng'a amang'ana ayio kwang'ea gokwana, ngogoita tore, abarogi baria batigarete mbaroni mbamaete mpaka abande barengeo mbakwete, lakini abande mbaro bake bake lakini baerire chinguru kosi niko na Yesu. Bono in fact ngachaka korwa ushuhuda igo, naye challenge chinyinge naki onye ekere buna buna nkorandia iga, nabo omonto agotoka ng'a obwo noborimo, ngotong'aina are, baria na abanto bare etimu eria ya oborogi. Ekero onye omonto agoteba ng'a obwo nobo ngotong'aina are, baria ekero bare etimu eria bagotaka goconfuse ng'a, omonto oyo ngotong'aina are bono, ebinto biria mbikore ki? Mbimanyekana. But nonye bono buna togotegera chiredio, moigwete ebinto bigendererete. Abarogi mbagenderete gokora egasi, naigwete korwa moiso onde, mbatareti omomura gete gochia, ebinto mbigendererete, ngwakerwa ase ng'a pastor, omwana one nasoke bono, niigwete ebinto ebi. But bono naki nkona gosaba Nyasaye ankonye, at least buna nato inche natorekire, naende natoregete ngatebia Yeso, tinkoirana magega mpaka rituko orairane, oirairane abieka, goika nani naende tinkoboa. Naende egento Nyasaye antigete agantebi omosomba one, tobasa koboa, kwana naende Rema, naende omanye ninche nkobwatererete. Igo bono nimbwate osucha agoteba ng'a narenge omorogi, ngatoreka ngatiga oborogi. Tingonyara gotegerera amang'ana abanto ng'a bang'ite omoyo, ki eki agototebi, nakwaneirwe. Chichiro ase nkoenda ngotsanya abanto baichora iga, riria ng'ende gokwana kwanyora omogaka atenene ang'e obochinga abwo nagotong'aina oborogi iga gotong'aina. In fact nigo ntegerere amang'ana ayio tinkogenderera. Inche ngenderere korandia abande bante pastor nekeene, eki gwakwana epere inche inche omwana one nataretigwe, buna kwaerasire egento eki nekeene. Kwanyora abande bachoine bamba ba bampokeire. Nimbwate ekanisa abande ngocha bare bake ekanisa, nasabera abanto, Nyasaye nang'ete naende okeigwa gosaba. Nabo ngosabera omonto namanye eshida abwate, naye understand, buna ngosaba iga Nyasaye ang'orokirie ng'a egento egekorire iga. Naende ngoakera Nyasaye mbuya mono ogontoria ogantoreti, ekwagerete nkamanya ebinto ebinge. Bono inche kakontebia ng'a nyigwete ende kondoma, nimanyete buna tware korenda eria akoroma. Bono aria ekere ngosaba nimanyete buna ngotageti, ntagore emeika eria buna twaye tware goseti. Ekero omonto agontebia ng'a omotwe okong'a, bono omotwe okwo kaka nomanyete naki tware korora omonto omotwe omwate, eki mbaboreti. Omonto nare ogoteba ng'a omotwe okong'ateria ensemo eyemo omororote, nkoigure egento eke. Etware gotumeka enyoni ekorokwa enkong'onta mote. Korora enyoni gete egokong'onta omote, tulikuwa natumia ile ndege. Iga ebinto na ebinge kaka yaani ndoche ng'a ebinto ebinge ng'a ntobikereti. Maana enkong'onta mote ekero abarobwo bakoroga omonto, koigwa omonto ng'a omotwe okong'ateria, gokoruga agocha moina, tulikuwa natumia hiyo ndege. Twagenda twayerosia obosaro, twa make sure twasiarire omonto oyo obosaro boria, twamoatakia omotwe, kwanyora omotwe agwatire ensemo omotwe naende nabo oramoite okwe. Aya, ende nabo tware korogera omonto, abagoseti korwa roche aria remote control bateba ng'a nyagete Gladys twakorameire ende ekorome, kwanyora ong'eire koromwa enda. Aya, buna amache aria bono egetondo aria bagosibia korwa motwe igoro, nkoramera bare inse aria bateba ng'a amache buna baria bagochi konywa, ende eng'e ekobaroma. Kwanyora omonto agoteba ende ekondoma, na onde oteba ng'a gaki ninche nyigwete ekondoma, emekosi eria abwate omonto. Iga abanto barire chinyama chia abanto, twanywire amache y'ebitondo, lakini buna tore iga gusii engima, Nyasaye otokonye tore moyo. Omonto nabo arabore iga, finally, omanyete ntete nkorire ase ogende because inaelekea saa nane. Mware gotara bosa, abasacha na abakungu. Moiboreti bana? Ase abwo ekeombe keria, ekeombe keria mbaribwati minds echi chia ebinto ebi bono. Gose are ogotuko kasi. Mhm. Igo Ogotuko mwagete kasi. muri gwakonyura. Nyu- Onyuro tari gwakwari Muri gose gochaji uko simi uko pi. ari bono ari ntobwati onyure ende. Omorimeti amasasi. Noba buna ore iga amasasi arimiri Mm. eh, chirimoti chisetiri chirimeti kera egento. Mhm. Bono ne egasi more. Mhm. Mani chiao ominyoke otirie otuome enyomba y'abanto nini, osetie ebinto biao okore kera egento ari bono eyio nekasi tu. Mhm. Lakini gochakera mogaso bono onyuro yaino onye mokaroo. Mhm. Evans akoboriga. Eh. Eh, abanto baria bagosaba abasabi baria b'ekeene. Yeah. Bagende basabe roche aria ase mokogenda mwakorera emeeting ororo, ekero bakorire gosaba naende marogoba mogende oo. Eh, abasabi baria b'ekeene, naki nata natorera iga aria ng'aki, tari basabi bonsi. Rero abasabi kaka babeire etabauti. Rero bakomoragori boria okoenda okoigwa omonto ng'a naende naende omo- am- omosabi. Omonto achiete ase omoragori obwate ebuku kaka ambegete ebuku emesa, lakini inde omoragori. Nache naragora nagotebia naki, igo torochi nainche nintoregete, nainche nimanyete Nyasaye, eye. Lakini ogoteba ng'a otongie emesuma, ogotebia iga ogotebia iga ogotebia ng'a tiga na eriogo ndire aa. Inche ngogotibu lakini Nyasaye orako oigwete buna Bono agotuika. toratiga abwo Yeah. buna aye pastor Inche omonyene. ogende roche aria ase mwakarogeire Yeah. osabe Mm. oserie ebirecha biria bire iga aria biaigekeire aria ase mo babegete ebinto Botuko mbairano. Botuko mbairano. Botuko mbairano. Mhm. Embinu egotumeka bono neye. Mhm. Ekere twa kwagunduire ng'a abarogi aba etimu yabo nase gete egokorerwa. Mhm. Moise kogundua na naende gose ene nkobera esiri enkong'u, Mhm. abanto mbare ase eng'encho mbare kobera amo. Mhm. Mbare kobera egetuo ekemo bono buna oratenge egetuo ekemo kero rioka. Mhm. Ngochengi bare ebituo. Mhm. Onye twakorera egetuo rero inche bire twakorera, mambia togochengi nsuneka. Mhm. Mambia ende ase getokogenda kogenda. Mhm. Lakini bono ase aria twakorera, omosomo Nyasaye aise kogenda ase aria, Mhm. achake amasabo kabisa asake, Mhm. egento kiare gotoita, nkoigwa more amaguta gete akorokwa anointing. Mm, Abanto anointing nkoyatumeka bare sana. Mm. Anointing eria ngoita ere. Ira kiroka bono ase tiga abanto aba bagoteba ng'a gose ng'a omobere tokorusia gose nki torakore nkoigwa ng'a ng'a beka egepini iga, Mhm. naria batanyare komorusia inse. Mhm. Omonto totare konyara korusia inse kaka abwo ntoigeti oo, Mm. bamochani basabe aria ase embera basiare anointing, Mhm. monto oria ntokonyara komorusia. Neba Ori riria ba- mwamoitete. ori batokorire because anointing eria yare gotoika. Mhm. Anointing ya omochani bweyake kaka, omonto omobe akorore, iga agochaka korora okoteba ng'a kaka oito nigo namorora, Mhm. maana onamuchoma. Mhm. Anointing nere erikire egetabu kia Yakobo isano ikomi na isato. Omonto oino karanyore emechando arangerie abasomba, abamosabere, Mhm. na bamoake amaguta ase erieta riabo, ile mafuta inafunja ile. Bono oyo gwateba ng'a amasabo aria akorora ocha aria, Mhm. aise kogenda asabe, Mhm. na gatenene strong na Nyasaye, ile maombi ya ukweli na kusimama na Mungu. Alafu agokora gosaba, Mhm. amanye gosiara anointing eria. Mhm. Kera asiarire anointing eria, ile mipango yote wanafanyia ile kikao Mhm. inaharibika. Nonye mwao nka omonto oria ontegererete isiko aria okonyora ng'a omonto nare okonyobua agachete nyomba. Mhm. Ere okaba bono ntoigeti kaka, timanye gosika naro ogocha kong'irania. Yes. Ntoigeti ase ndagotebi ng'a naki omonto akoagacha enyomba oyeikerie ase gete yakwama pi, mpaka koigwa omonto gete okure yamanya gocha goko gokorwa. Mhm. Ng'a enyomba yakwama pi, nyagete akwete yamanya gocha gokorwa obekwe esanduku ime. Mhm. Enyomba ekero omosingi ochakire iga kaka, abarogi bare sensitive bakogenda bakari batindeka omotwe bwa omonto. Mhm. Igo buna ogo- okoagacha enyomba kaka, ntori gokwana intwe ase Nyasaye natokonyete, Mhm. mbagokora kwa jina la Yesu. Ekero omonto achakire omosingi, Mhm. abarogi batang'anire aria buna Bwa chi- enyomba. bwa enyomba, batindekire omotwe bwa omonto. Omotwe bwa omonto inki? Batenene chinguru chiabo aria. Omotwe oria buna okogenda bayotindeka aria riroba ime iga, ebasieka kera egento. Mhm. Bono buna okoagacha enyomba nabo ekoera obeke mpaka chi chikwende chipira igoro kera egento, Mhm. buna okora kera egento, nabo egokwama igo. Etarget yabo agokore, aitere ekero ogochi gotindekwa. Mhm. Igo eki nkero. Igo bono amasabo nakwana ng'a ukienda kule mtoni, uombe, umwagie anointing, uombe kabisa kwa imani na ukemee ile mapepo ukiwa na imani kabisa, Mhm. ile pepo ebikaranso biria biabo okobisari, mbigotwara nguru. Unless bang'anye bagenda ng'ao pi. Okay. Okay. Omonto Eh. naro okobori iga but I think eri nkweraneri Mm. eh, Je- anaitwa Jacent Bebar, did you pull out the tools you were using in the witchcraft industry? I think kwerende kwarenge omwana omonto ori kogacha ebinto mono mono mama ominto. Mama ominto. Konye toraika kegori keria Yeah. kiogo- kiokwegachera ebinto. Left tingeti. Okay, good. Um, igo buna okwete iga tomaeti mama omino agachete ebinto. Yani tinche bono ebinto biria biaburukanetigwe yani buna bire noche ebinto buna biabete kila Kiba kitu achiete iriende. kericho Okay. Egento Kaende gi- egento gekakamanya gioka otukore. nachete gosensi ngacha korusiwa na ekari gochia. Lastly, Mm. totarakora osabe. Mhm. Naki mogotumeka omwana ore barimo omochie? Omwana ore barimo. Mm. Omwana ore barimo omochie tari ng'a gose agotumekwa. Mm. Abanto mbarakonyora kere oruete omwana egieseri, Yes. nkonyora ore omochie gete buna mwateba ng'a abanto bateba ng'a ati aba nki ekero abarogi bare abataka. Aha. Nkorora omochie gete abanto bare abanda, Mm. Kwanyora omwana naro okonga kabarimo iga, gose mwana ore morebarebi iga, efamiri nabo ere buya lakini, oyomo naro ore estyle gete ore barimo nini, oria na egieseri arure. Bono oria nere abarogi bagotumeka. Aite nabo okonyora omochigete omonto are omonda, lakini omwana oyomo narore omorebi sana obachandete, oria nere eh, nere abarogi bakorete ki? Batageteti ng'a oyo noyoito. Yaani egento kiabo e- embusuro yabo nere aa. Aya, ebe na omwana ore ebarimo, oyio nere bako use gotumeka, ko use gotumeka ase ebirecha biria biabo. Igo bono mbamaete ng'a embego yaito nere aria, bono ki baraaria, chitorobinchi mbaronye omochie oria ntoyobwatete. Igo nabe ng'a nkaka, nabe ng'a oragende ase egete, otebiwe ng'aki esimi gose na esimi kware gochia kogora, otebiwe ng'a tobwati besa chiisire karatige edeposit, ogocha gokora egento keria bono kegotigwa buna eh, ekemanyereri kere aria. Omwana are barimo nini, keri na egento geteneine aria kiabarokia. Okay, naro oboreti ng'a motumeke obosayansi obwo mokora mwarusia omobere ase embera, motumeke ko- korusia egold korwa ase amaraba. Yaya. Nakana ng'a Nakana ng'a barogi mbari nacha nebio. barogi Onye amang'ana ndi bare torome gotumeka mbayo. ebi ang'a nkoenda bare ne chibenki, kanga bono buna gose mbenki gete esiekire, kanga basoire bamanyire kera egento. Bono mbari nacha. Okay. Yeah. Igo morogi takoba Morogi moibi, na takoba moibi moibi. takoba morogi. Yeah, keri ne tabauti. Morogi ere nabo arabune ebenki aibe, lakini morogi tari nacha nebio. Don't forget to show us the remote. Ataorogeti kare, timanyeti sikuwa Nimewaonyesha, Onyesha kitambo. nimewaonyesha. Alituonyesha kitambo mahali. Sijui kama ulikuwa mbali lakini niliwaonyesha. Ni kwa nini wakati mtu amepata ajali anapotelewa akifika pale alikufia gari inakuwa ah, hii alieleza kitambo sana. Nilieleza kitambo Lastly, aki. nakitoka tokoroboro. Oborogi bono timegose kwang'era ribaga eri ng'enderere. Yes, yes. Ah, bono iga abagusii baminto ande onsi ase more nabate ng'a bono iga korwa natoregete bono iga ngokwana ng'a na nimbwate ang'e emiaka 15 ndase obokoreri obo, nonye ngoetera challenges chinyinge, lasima onyore abanto bagokwana bobe, lasima ore amo, lasima kebe buna oborimo. Inche naende ekero natoregete ekero nachagete koeresa amang'ana aya, in fact nangetu naende nkaangu mpaka nonye naba nonye na abairi bane, abairi bakang'anga pi because bagoteba ng'a omoisia oyio nonye yarenge igo achia gotwanekera. nonye yarenge igo yachia gotwanekera, in fact inangetwe, lakini bono ngacha konyora ng'a natigaire ngoteba ng'a mbuya mwanyabanto ang'ange, abairi bane bang'ange, mama ominto yaani baiseke baminto bang'ange, lakini ntigare koba oyo Yeso. In fact kaka, efamiri yane bono aseee nonye nsobo mama, Yes. abairi bane nabo bagoika ba bang'ange pi, naende mbaigete bakang'anga bagantebia life, bagantebia ng'a yaani nonye yarenge igo ebitari binto ogochi kwanekera, ekware gotiga igo omoisia oyo, bakang'anga pi. Naende bakang'anga naende atebe ng'a iko nonye chinkoro chiabo ime ekero bakorora nkorania enchiri iga, mbang'angete. But rende mbuya bwango na mwanyabanto, lakini obe omosani o Yeso, buna Lazaro arenge omosani o Yeso. Bono egento nare gotebia abagusii iga, ime yane ninyeigwete, naende obware Nyasae andusie nonye ngoetera struggle nke nke, igo nganeti ng'a nyore abanto barambwate okoboko at least buna abanto aba bagoteba ng'aki, buna bono nanyorete omong'usu atigete korwa America akang'akera esimi. Agantebia bwoye nka, abana baye bonsi pi baonchoranigwe bare chibarimo, abande bakonywa amarwa. Bono, omonto ambori ng'a pastor naki ngokora oike bwone nka, Naki bono ngokora ng'iko, timbwati be? Nabo atagete ng'a nensabere efamiri yaye. Omonto bono nigo nabo nabo arandigererie korwa aria anyigwete ng'a pastor, enka yaito nebwate omochando buna bono chisimi buna chikoigoreru, kera omonto nagani ng'a pastor, ninganetie enka yaito okore iga onsabere onsabere iga. Tinkonyara ntabwati enchera yokonyora chibesa. Igo goika nyore abanto bagontebia ng'a pastor, nerure buna bono twateba estudio igaa, kaka mbuya mono ase okondeta estudio. Tari kende nakoete nase eng'encho request yao ng'a kwaigwete abanto ekeene bagoteba ng'a yaya ntotagete omosomba oyio twamoigure. Naye ogateba tiga ng'imokie echukumu ase estudio yao okandeta oo. Na inche ninyigwete nsabe korwa igaa naki Tata Nyasaye, estudio eye abana baminto kaka amo na oyominto Kerika babwateranete iga, estudio eye epenye, epenye kabisa ende katika ulimwengu ulimwengu mzima abanto barore amang'ana agendererete. Na inche eng'ina ngosaba naende kita kitafanyika kwa jina la Yesu. Na inche tinkonyara. Abanto abaminto korwa buna oyo ominto oteba ng'a natomire eribu gocha iga abwo. Inyore omonto ogotenena korwa America gose ande gose Kenya ande, atebe ng'a natenenire espeaker eyemo ne chibesa erenge ekogorwa, ng'ende mpaka aria nonye ase omohindi, atebe chomora espeaker eyemo, onde atebe ng'a chomora emixer, onde atebe ng'a chomora emic, onde atebe ng'a chomora gento gete. Inyore ng'a ebinto ebi biachire, Minyoke nkoenana emekutano mbegete nonya bosongo na amatuko atato, mbune emeika eye ndagererie abarogi na goteba ng'a emeika eye tiga eshindwe, abanto totooreke. Ndwe abwo ng'ende keroka mbeke omokutano. Ndwe abwo ng'ende Chebirate, ndwe abwo ng'ende kenyoro gete, kosi oyore America bono iga bagotorigereria, chinka chiabo nchire abarogi bare bono iga babachandete. Yes. Lakini okonyora ng'a bambwatire okoboko naikire enka eria ang'e, nabunire narure oshuhuda nabunire emeika eria, omonto oria nabo akobwate naki, buna inche ngachandete abana banyegete America, gochia naende buna amang'ana aya ase arere igaa, oyo omogochi oyo buna atoregete korwa oo, in fact tiga ntige oborogi obo. Natoririe oyo America rigacha goitwa na abarogi, namotorire goetera ecrusade eye nabeka gose omokutano nabeka. Bono eki naki etarget yoka ngotebi naki nare konyora Nyasae aku akune onde, atebe nakogorera espeaker eyemo, natang'a besa, atebe ng'a inche genda abwo ng'akane espeaker eyemo, genda abwo nkore iga, ndandie enchiri. Na estudio yaito buna eye buna tokona korera ng'a ntotagete epenye. Nintagete epenye kebe tokorigereria kera ase ng'a ebinto bire korwa Nairobi kera chikona Mombasa kera ase buna bono korwa America batorigerereti. Epenye kera ase kaka nabo mbagatiga china la Yeso epenye. Eyio nere enchera eyemo toraimoke na buna kwambekire nimanyete ng'a naro origereiri korwa isiko aria orerire amariga ng'a kweri omwana oria natesegete. Inche oyomo nang'akire chinguru ame agarera ama akong'akera okorera amariga, ogontebia nyakundi nabo kwachiandegete igo, nabo gwakorete, akarera amariga. In fact buna arerete amariga arenge omotebi nabo Nyasaye ankonyete igo, bono tiga ndandie Yeso. Ekerero keria kia abanto babwate gusii ng'a naki togokora tokonye omosomba oyo Nyasaye ororekanire, atokonyere gusii, toigwe ng'a noare emekutano inche bang'e omwaka ng'a tara gusii. Chaka amasabo gusii engima, rigia abapastor mobwaterane, motare gusii engima morandie enchiri. Ne chisubi chiaito chigenderere korandia kera ase. Tore igaa, togopenya kera chitibi gochia, togopenya chiredio gochia, toikere abanto batoreke. In fact nario torakonye abana baminto bare isiko. Natagete okorere ng'aki, kwateba amasabo naro oo, tari masabo a kawaida, Yeah. tari masabo a kawaida. Amasabo naro obwenerete gosaba yogokora oborogi. Yeah. Naki tokora tomanye amasabo aya Amasabo ng'aki? aya. Eh. Eh, onde bwensi ontegererete isiko aria onye monyigwete mwensi mondigerereti, amasabo amasabo, gokora mpasi buna inche bono tiga ng'ikwanere inche omonyene, ninaweza kuwa ninaombea watu maana, buna nkorwa estudio igaa mambia nabo oranyore kaka nachire egetunwa. Yes. Yeso omonyene nabo motakore nki kiare kogera, Yeso otoka kare na abanafunsi baye kidogo, naende akega obora, kong'u ochire egetunu, naende oche kagotara amache igo, maana miracle ilikuwa inatendeka. Bono amasabo amasabo moso mosomba onde bwensi ore Kenya ande onsi onyigwete, Yes. amasabo agokonya kobuna emeika eye na omosomba otari na strong, na amasabo ya okweng'ata. Ukienda maombi ya kufunga kabisa, alafu unakuja mahali unasimama na kuomba, ile mapepo inaporomoka. Maana ebirecha biria bigo sense ng'a twasambirwe twaerire. Amasabo y'okweng'ata na amasabo ye chinguru sana. Inche naya confirmiri, naende goetera buna ngokwana iga, nasabeire omonto kabisa, omos omwana gete orenge Illuminati. Naruete egetunu iga, omonyene agantebia pastor omwana one nare Illuminati agoika botuko onche koba eng'iti oba kende. Lakini nilitoka mlimani pale nkeng'atera omosubati oyio, nkaenda mpaka ase enka yaye ngasabera omwana oria, nilimuombea, omwana oria abwenete because of amasabo y'okweng'ata. Amasabo y'okweng'ata, nabo ogosaba kabisa ekero gwasabire onye nemokutano twagenda amasabo y'okweng'ata, monto onde bwensi ore omorogi, ebite bionsi abwate, oborogi bwensi botindekire omochie, nabo bogosareka. Na onde bwensi ontegererete iga nabo agontebia ng'a pastor ninyigwete one enka yane, inche nkoe naende chinka omonto ngontoma are. Omonto ngontoma are onde ng'a pastor nagotomere chibesa chia amaguta egari beka, genda mpaka enka yane abwo. Nabo nkominyoka, ngoika enka yaye ngosabera ande enka. Inche naende by the way ngotumeka namaguta anointing, gose ngotumeka egento keria gekwanire ase ebuku. Omonto karanyore emechando arangerie abasomba, bamosabere na bamoake amaguta kwa jina la, nabo nkoenda enka ng'anointie enka eria namaguta. Buna nkwanointie enka eria, kende gionsi abarogi batindegete ase omochie oria, kinarudia wenyewe. Na abarogi mbateme gotindeka amariogo aria naende, tagokora emeremo. Iga amasabo agokora A oborogi, fasting. fasting. Yeah, maombi ya kufunga na kuomba. Mheshimiwa Elijah Kombo, I will be in touch to assist that man need to continue with the mission. Asante, nansabe enamba yao nimempatia. Okay, thank you. So we hope after Mm. this, Mm. either tomorrow gose rituko rinde, Mm. he will get in touch naye. Thank you. Nkagerete ng'a gento nkeyo twatigaire. Mm. Aye twatigaire ntogocha gokwana baadaye. Okay, Nyasaye na- nabange igo ngokora togochi. Endoche ng'a tokore Mm. because eh, Inche ntagete onsabere omonto obwate chibesa chiane ang'iranere. Okay. Oyi nkoirani are kwa jina la Yesu. Airani kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo verse ya anointing but eh, eh, So, what eh, James James 5:13 ni nyingi sana lakini 5:13 utaisoma hiyo kwanza. James 5:13 Yakobo 5:13 tigamorikera yeah. Mm. 13 13 uendelee kabisa. Hiyo ndio maombi ya imani ile nimesema. Okay. Yeah. By the way, Evans my Evans Maina ore ngoria promise ng'a ngotuma are getoro kia tomorrow. Yeah. It's good toki announce Mm. Evans Maina amesema eh, ase engencho maete abanto abare diaspora Mm. ndiro goiketura e transaction limit Mm. ye rituko. So Yeah. oteba ng'a kesho atatuma 3000 shillings. Ngwarora message. Mm. So amesema kesho atatuma shilingi elfu tatu go support hiyo studio na go support hiyo mchungaji. So Mhm. we believe kwamba kesho ikifika Yeah. atatuma hiyo pesa. Na kama uko willing kutuma pesa Yeah. kutusupport. In fact tukaransirite ebirogo bia plastic. Mm. Ebio ebinto ocha. Ebia ebirogo bia Tata akore plastic. ebikone. Ye studio we need good seats. Ebitokaransa buya kabisa. Studio ero ntwagachete nturi kobori besa chiokogacha studio. Yeah. Mhm. Studio mazee studio nao tumejenga. Mm. Studio nao sikudanganyi Iko sawa. tumejenga. Iko sawa nimeona. Tumejenga studio bana. Mm. Taise kozumwe kamera ri out studio nao tumejenga na Iko turingi sawa nimeiona. iko sawa. Mm. So studio ntori gosaba besa chia studio tosaba chibesa chia ekerogo Mm. yeah, tupe kiti Yeah. tutashukuru sana watoe Mm. mesa engiya Mhm. tutashukuru sana Yeah. uh, i hope ekera ntarochire swali as comment Mm. we have exhausted ogotosabera Okay. keriga tobwate Ntarasaba. swali ngagere. Okay. Nyakabwate riswa. Timbwati swali. Ntarasaba Mhm. nkoteba ng'a abana baminto bari mwensi. mwaboria mbarambamba Mm. at- Next embarambamba, week Friday. next week friday Yeah. next week friday ngojeni embarawasina Mm. atakuwa hapa Mhm. naende nkoriginda omonto orwete illuminati Yeah. Mhm. ato experience Yeah. Yeah, mtu mwenye alitoka ng'aki ogojoin illuminati ng'aki Kwa- okorwa ng'aki illuminati okorwa. Yeah. ng'aki omosani agosoa illuminati gwetera Mm. endagera Mm. gwetera chibesa na vitu zingine Yeah. pastor please Bas igo tigang'ire chidakika ibere isato iga chioka. Ngosoma ririko, mariko namange nare gosoma ah, ababisa mbaro nonde bwensi ore isiko nabwate ababisa lakini I believe ase erieta ria Yeso ng'a mobisa oo rero iga buna ategerere amang'ana aya otorekire ngokobwatoka kare. Nimbwate amariko amange sana, moise gosoma egetabu kia Saburi 55:15 iga egokwana ng'a ng'anchere ababisa bane bakwere atambe. Oyio Daudi okwanete, maana maadui walikuwa wanamsumbua. Lakini ase bono iga ntete abanto bamanye ng'a tari nyakundi bieka orenge omorogi, korwa kare abarogi mbarenge oo. Egetabu kia Matendo ya Mitume, egesongo naki bagokwana? Acts. Acts. Matendo ya Mitume nane tisa, nane tisa, egoteba ng'a na mtu mmoja jina lake Simioni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule akiwasangaza watu wa mataifa wa Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Igo naigwete ririke rioka nasoma Gokora gochi Acts irenga? eh, Acts 8 9 8 Acts 9 8, 9 eh, eh, utaiweka hapo angalia Acts 8, 9. eh, 8 Eh, 9 omonto oyomo eh, ore korokwa Simeon eh, agwo ritang'ani mm, nigo arenge gokora oborogi yeah, ase omochie oria mm, abanto ba Samari bakamokumia mm, ekero are goteba ng'a ere omonyene nomonto omonene mm, bonsi abake na abanene mm, bakamotegerera mm, bagateba mm, omonto oyo nigo are okobua mm, eh, iga are okobua koria kwa Nyasaye yeah, eh, gokorokwa okobua kobua okonene okonene yeah, bakamotegerera Mm. ekiagera ase amatuko amange mm. nigo barenge gokumia ase oborogi bwaye Yeah. nikeire tigera abwaye bono igo ntete abanto bamanye ng'aki nonya okorwa kwane ase oborogi obo nabo na- naruete okoringana buna omongwana oyo aruete oo, gose omongwana oigwete ng'a Philipo nigo achete korandia enchiri aria, karandia omongwana oo chinguru chiaye chikaera. Narabe okoboria nki otari chicomment, chicomment obete ne chinyinge no togochisoma. ecomment yabori neye Yeah. i felt ng'a Yeah. ichibu ndiri gotoka Eh, ndiro- because ndirieri. mtoto mdogo kuambiwa sahi na daktari kuwa ameanza kuugua ugonjwa wa mifupa Mm. ni nini hiyo itakuwa Hiyo ni anaumwa uchawi. miguu Hiyo ni uchawi direct. so Hiyo ni uchawi na wa- wachawi wananorogea mtu hiyo ni uchawi. mm. Bas omonto oyo okorokwa Simeon iga arenge omorogi. Igo nanyora abanto aba ng'a ng'a naondokire naondokire. Takondoka because borogi tari bono bwachaka. Mhm. Tari nyakundi ochagete oborogi. Oborogi mboro na abande mbaro abarogi lakini bebisete. Nabo aba togotageti ng'a ase erieta ria Yeso barwe ase ekeombe eke. Babe buna omosomba o Nyasaye Pastor Nyakundi. Amasabo ane nare iga buna ngoteba ase estudio, goetera abana baminto banyarire kombeka na abanto banyarire kondora ulimwengu engima, Kenya engima, bandigereirie. Amasabo ane nare ng'a tobwatane okoboko, to- totige amang'ana aria ya upinganisi, cause upinganisi etire abanto abange. Mm. Monto ege Nyasaye ocheng'enanirie omosomba oyo otagete gokonya Kenya, otagete gokonya Gusii, mwamanya komoita amagena korwa maega, goita abande emioyo, onde okwana buna ago. comment ebinto binde, goita abanto bande omoyo. Bono iga tobwenerete koteba ng'a Nyasae mbuya mono ase ogotoria omosomba nyakundi. Na omosomba o nyakundi, abande bateba ng'a obwo noborimo kiang'o. Kera omonto agoteba ng'a obwo noborimo, oyo okoteba obwo noborimo tarenge oo ekero nare koroga. Ninche narenge ne etimu eria namaete yaye ngoo. Igo bono inche natoregete, motere narotete ng'a ekoroto mbegete, ninche maete ase kembetete. Takona go insaberani. Japhet Uhuru. Insaberani. Bono egento nagoteba abagusii baminto ng'a tosaberani, inche mbwate okoboko, enamba yane ya esimi nkoegwa more ngochinde kobasabera mwensi. Na baria pengine mwaikire ase gete mwaondoka naondokire, tutaomba, Nyasae akorusia obwoba boria obe oyo Yeso. Igo nintete nsabe, Kere ngosaba enamba yane y'esimi yebwate buya, chinamba nimbwate ibere, gose nabo ndagoteba ng'a nachire goaka eyabere mte abanto nabange bakong'akera. Enamba entang'ani ere 0711 43 naende 43 03. Eyio nenamba okondigia onyore eh, 0711 eh, 43 43 again 03. Eyio nenamba kosi eye bono ere WhatsApp naende ere Facebook kera egento noo ere. Alafu na eyende eye ere 0759 41 36 08 eyio nero Safaricom tiga abanto bakoye confuse ng'a 59 naki ere. Enamba eyio chionsi pi Safaricom nabo ndaratebe ng'a pastor buna okore studio buna bono iga kaka kombwatoka. Nabo ndaike inse agwo egari eyio mbwate nke igo eere amaguta. Naki bono nkoruga? Rora keria orakore ng'a omosomba o Nyasae buna gwatobererie abwo ase tore mpaka chinsa echi, gwatigire chitoro chiao, kaka batigire chitoro, toganeti kaka mambia ngocha atebe ng'a pastor, korwa aria abaminto mbagorete ekerogo eke. Next round ningocha nkaransere ekerogo ekeng'ao. Next round ningocha estudio eye, nyore estudio yachenchiri, emesa yachire eng'ao. Oyio noro omogoko oito. Na inche nintagete kaka oyo buna nko togotigana, aigwe ng'a pastor oria oruete aa onyorire omonto omosapotiri, oyio okogenda gochia kera okobwata espeaker engiya, ogochia koranderia, oyio obwate emic. Kaka nere nagokarera ng'aki, ekeene onye omosomba otoregete, abanto bamoire omoyo. Ekero mogotiga omosomba oyo motari komoa omoyo, igo bono mwamoitire, mwamokorire, gose takonyara goikera abanto aba, takonyara koranda inchiri. Iga ayio naro amasabo ane. Enamba eyio y'esimi, any support omonto arabeke ime, nabo ekong'ikera, naende nabo nkomosaberani, na onde nabo arantebie ng'a pastor ntagete toende enka yane, ochie gosabera ninde ready. Onde nabo aratebe ng'a nimbwate ekanisa, ntagete oche ekanisa yane, oche orue ushuhuda, nomoremu onde. Naende onde nabo atebe ng'a bono pastor oyio peng'ine agokwana isiko abwo, sobo ngokwana are, inka bwone nabo nkobeka omokutano. Naende ase nachakerete koeresa abanto ng'a nomorogi narenge, nka, nka ekenyoro kiane borise ng'iboire ase tata are bono iga, mbamaete ng'a nomorogi narenge ngatoreka. Nonya ekero amatanga abeire nka ngokwana ande, gotari gento kia bobisi ng'a peng'ine, ikare gokwana isiko nka nka ebisete. No, niko nyumbani mpaka saii nikitoka Mungu akinisaidia, ni nyumbani naingia. Gose ngoetande bono botuko Nyasae ankonye ng'ete buya. Nyasae nomuya. Bono abagusii baminto, amasabo togosaba naya, Simama na sisi, na sisi hapa Kenya tusimame nanyi kwa maombi, na kila mahali uliko, mkaribishe. Na tobasa kondangeria gocha koboete ng'a nomorogi kwarangeria. Ndangeri komaete nomosomo wa Nyasae narangeri aite ekanisa aita bwone enka, tutakaa, nogani gocha enka yane, utakaa kwa nyumba yangu, toikaranse tokwane amange. Koragani gocha ekanisa yane, Igo nde ase eministry ekorokwa Nehemia Pentecost Church. Igo nde ase eministry ya Gichana Maraburi oria ore Kabere Egesari Imore. Igo nonde eministry yaye. Igo nimbwate ekanisa Kerina, eyende nimbwate ase akorokwa Mochengo, eyende nimbwate Etago ase tobwate eministry yaito, na eministry nebwate chikanisa chinyinge. Igo tojoini Na abaminto base baye b'estation yaito iga abajoini, egurubu eyio bateba WhatsApp iga buna mogosoa, egurubu eyio bateba mojoini na mogojoini, tobwaterane. In case ase konyora obokong'u kore America, nabo oratangatange otebe ng'a bono ngochia, onyore ng'a kaka nkwajoineti ekeombe keria, ogajoini eprogram eria agotebeti, onyore ochire Kenya mwakonyanire. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe. Kwa jina la Yesu nimekuja mbele zako dakika hii ambayo tuko na Bwana. Baba, asante kwa sababu ya mwenzetu kaka, namleta mikononi mwako. Asante kwa sababu ya mwenzetu Jirika, namleta mikononi mwako. Nami nakileta mikononi mwako Yesu, naomba katika jina la Yesu Kristo, kila pepo inayotesa watu Kenya na Gusii nzima, hizo pepo kwa jina la Yesu. Ba- lako la baraka. Nakemea roho za wachawi, nakemea roho za waganga, nakemea roho za mapepo kipa, nakemea kila roho zote zinainukia watu wa Bwana, nakemea kwa damu ya Yesu. Ajabu na miujiza, wewe unayetulinda, wewe unayetupigania katika hii studio, Bwana Yesu Kristo, natabiri neema, natabiri baraka hii studio Bwana, naiombea panuliwa njia zote, wewe ni njia from any corner. Hii studio iweze kuenea kila kona. ili watu waje kutoka sehemu inye wakuja kuhubiri injili Bwana. Baba, ni asante wale wamepiga simu Bwana, wameandika mame kutoka sehemu zote, kutoka Marekani na jina la Yesu na baragere gusi na Yesu ekira ase erieta ria Yesu kuna abanto bao Nyasaye tobwate okoboko chiri barie okoboko mwengu erieta ria Yesu Kristo bire amaya togotigana tokogenda amatuko chiri yao natore obuya bwao Nyasaye one bono ogusie engima Kenya engima ulimwengu nasabire omorembe tore ekero togosoa na tigakorekane na erieta riaye nasabire na kwegena amen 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 Amen. barikiwe sana barikiwe sana Amen. Haya. Eh, majina okay marieta ana totogare Rogers Mosoti Gichana. Okay. Rogers Mosoti Gichana. Yeah. Stella Mind Okemwa. Mm. Naitwa Rogers Mosoti Gichana. Gichana. Yeah. Yeah. Asante. Uh, ah, that's my name. Asante. Gaki tigatobokanirie obotuko obuya. Good Barikiwe. night. Barikiwe. Evideo yonye mosani otarenga iga Yeah. nabo ogoshare nere link baadaye Yeah. awatch. From today Mm. Friday itakuwa ni siku ya interviews ntoteme korigia abanto baria babwate testimony Yeah. tobarete gase studio Mm. naende onye kore anywhere koigwete ng'a monto naro obwate testimony Yeah. erakonye abanto link with us goetera enamba ya 0700169444 na intwe nabo tokomareta estudio iga iga erinde erio nainwe ekero mwarure America mwatotara estudio iga Yeah. tata twacha twabaochi eh, abanto barora ng'a moika Mm. omonto buna bono entuga ekero kwarure America tari estudio iga gwacha twakobeka live nario okorora ase tomenyete naintwe. Eh, onye kore Saudi Arabia ekero gwachire Kenya, onye kore Qatar, onye kore Canada, inchu rigia kaka etore hema second floor. Noo twagache ofisi iga iga, by the way amashabiki natusupported sana Ase enchera engiya ase enchera gekera engiya kwagacha gwatasa estudio omoyo buna ori. tobegete mpaka CCTV Aha. lights togorete anchiri chinene kabisa chitomoregete chinse Sound, bakatororekaine sound, sound huo ingia minute. Sauti itaiba ikirudi sound ama iko sound? sawa kila Okay, kitu sawa sawa. yaani amesema amen sauti iko sawa eh? Okay, thank Ah, you. sauti iko Barikiwe. sawa Mhm. sound woi umeomba mpaka umemaliza kila kitu Mungu so awabariki. mungu abariki sana Mhm. usiku mwema.